very unique opportunity where someone like Midfeed gets to play alongside one of their closest friends that we have, like YBY1, and now contend with them for a spot at the Tactician's Crown. Sorry, I was giggling a little bit because there was a tweet in the lower third there that was talking about a $20 donation kiss between the two of them, and it just shows how close to friends they really are. But I think it is partially the mentorship that's come through from YBY1 มาแล้ว สวัสดีครับ has helped to find some success in this tournament. But YBY1, one of the biggest threats we have in the field. Midfeed might have dominated Vietnamese ladder, but YBY1 came home with the results, and that's why he's the GOAT in that region. Third place at Monsters Attack overall. In APAC, if you look at the stats, he is only behind title overall career. ไม่มีสาวดิ And we call him the closer. ใครได้ก็ยินดีด้วย โอ้โห ไม่มีสาว And he has top ถือว่าพูดได้ดี 8 น้อง So half of the times he แล้ว makes ก่อน it พู to ดได้ the ดี final tournament. If you เจ๊ไปทำอะไรในรายการอะไม่ he ช้า was the best player on day one, highest points on day two, and it wasn't ไม่ even ช้า really close. He was 12 points above the cutoff line. So I think when you're looking at this tournament performance so far, he has to be considered the heavy favorite. Well, you know, APAC might have the GOAT, YBY1, but EMEA has the boar, Volta. So let's roll the tape. อันนี้คืออะไร Playing TFT on set one, but at this time as it was not really good. And today I ended up มันไม่น่าเป็นไรเนอะ on the last ใช่ปะ day of the Tactician Crown for the third time. Volta just barely sneaks in off that two tanky Honeyman C. 66 points is the cutoff in the end after these 13 games. หวังว่าจะไม่เป็นไร chance to win tomorrow. มุ่งเกินเหรอเจ้าก่อนเรามุ่งเกินมารอดูเซตสาวหลาได้ อีกไม่เกิน5 ชั่วโมงวะคิดว่าวันนี้ไม่น่าจบช้า Tactician Crown will be mine. Tactician Crown will be mine. I love seeing it, right? I mean, I think he's such a fun character. We talked to him yesterday in the interview. He always is quick on his wits and also not so quick on his rolls sometimes, but we don't need to get into that. Well, I mean, even a self-proclaimed high roller, as he said himself. But it was so cool to watch that final game where Volta ended up going for the Kog'Maw reroll, ended up finding some really great items, just being able to sort of maybe weave in and out of all ส่วนใหญ่แข่งเกมก็แทบจะไม่มีผู้หญิงปะคิดว่าใช่นะ and find himself in the final ก็ lobby จริงก็จริ today ง 5 times at the Tactician's Crown another สวัสดีเจ้าซี final โร่นะสวัส lobby ดีค for รับ Volta มา and ก่อนเวลา another แบบนี้ crown เพื่อนมา this ที time. หลังโดน I เช็ค mean, ม you're สอนะครับ seeing it ไม่ดี behind ไม่ดี us, kind of the อะไรวะเนี่ย achievements thus ไม่น่า far, เกี่ยว the นะ closest he's คนนางใครเข้าบ้างเหรอ 7th in Rune มันขึ้นเดี๋ยวว่าเรารู้จักหรือเปล่าดิ 4th in Galaxies, where kind of the ถ้าเกิดชื่อที่ถ้าเกิดเราดูแข่งมาบ่อยๆชื่อที่คุ้นๆก็น่าจะพวกแบบว่า YBY1 About YBY1, Volta, these are kind of Yeah. the category Yeah. players that are the kings without a crown, Yeah. right? Both ถ้าเกิดเราดูแข่งบ่อยๆผมว่าคนที่เราน่าจะคุ้นได้มี YBY มี Title มีหลีเย่ผมคิด What ว่า about the final raid boss ประมาณนี้ though? ปะ Ooh, the king with the crown. Yeah, the king with the crown. It's Title. Title has already won a tactician's crown. And มีตอนเย็นครับพี่ได้ทำพี่ดีสุดหล่อสวัสดีครับ repeat that. But this is not อย่าใช้คำว่าตอนเย็นเลยดีกว่าใช้ว่าตอนค่ำเดี๋ยว take ไม่ on ได้ตอน tournament ค่ำ like this and be in a position to see a final lobby and get another crown. I cannot overemphasize how important Title is to the storyline of TFT esports here. In a world of variance in RNG, Title could show up as our Faker-esque figure and the constant, the true north of TFT in terms of playstyle. He's the only of the 4 horsemen left, and even though he hasn't shown up always on the competitive stage, stat-wise, he is still the best player out of the entirety of APAC. I also want to tell everyone how much he's ramped up in day 2. 43 points, eclipsing everyone, even YBY in his run. We call him the protagonist. He always scales up, and if he closes it, this would be the biggest story in our esports ever. I mean, you mentioned it โคตร already. เท่ว่ะไทเทิลมันเท่จังวะ I was รู้จักทุกคนแต่เขาไม่รู้จักผม And let me just tell you how dominant that run อันนั้นไม่น่าใช่แค่เรา was. Clement, you've been saying Title is a หลี player เย่หรอ that ได้เล็บ plays มาจากเมืองใน the เกมชิน format. วะเนี่ย And this ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่า could เขา not ชื่อ be ว่าเขา more ใช่ true. เขาอ่านนี้ In ปะ that final game, when Title took the crown, he left มีห้องมาติด himself ที่หนึ่งด้วย all แน่นอน options มาติ open. มันแข็งๆอยู่ And แล้ then ว once every other player decided their line, he said, okay, this one is open, I'm taking it, and I'm running with it. And he left no one else a chance. What Title represents to me, he is the true mantra of it only takes one. It only takes one player to put a region on a map. We've talked all weekend long of how players like Orion Mauld,
represent so much for their region, how 8LJ walking then led to Bamyang being here on this stage. This is what Title is. He comes from a small region. Even among APAC, there are not many other Japanese players that can rise up against the incredible talent that is APAC, and yet Title is, and he represents that region. And I think in doing so, he represents every small region who can send 1 or 2 representatives to the Tactician's Crown stage and truly believe, yes, we may be small, but it only takes one of us to make a statement. I mean, even when we still had the region split, we were maybe wondering, okay, well, Title's winning all of the Japan finals, but what happens when we actually do merge these regions? Can Title keep up with the pace? And that is a resounding yes. Can find himself in the final lobbies of the APAC Golden Spatula, and now finds himself once again on the precipice of reaching yet another height in TFT. We are getting ready to go into the final lobby, but before we do that, TFT เกมดวงครับคนได้มัลติที่1ใช้ดวงล้วนๆโอ้โหแรงมากเมื่อปล่อยทีเซอร์ได้3ตอนแข่งจบหรือเบรกปล่อยทีเซอร์เหรอทีเซอร์น่าจะเบรกนะผมว่าถ้าจะไม่ผิดปกติทีเซอร์มาตอนเบรกYBY has shown consistency. This is his 4th consecutive final lobby in his last 4 tournaments. YBY absolute monster performance. A expected ส่วนใหญ่ปล่อยหลังจะได้แชมเปี้ยนใช่แต่คือส่วนใหญ่มาหลังแชมเปี้ยนไอ้ตอนหลังแชมเปี้ยนนะคือปล่อยดีเทลตอนช่วงเบรกคือปล่อยทีเซอร์แบบเป็นเหมือนกับสปอยเล็กๆน้อยๆว่าจะมีอะไรบ้างในเซต13ประมาณนั้นละ I think he is much more calm when it comes to those final decision moments. We've seen this guy in tournament and he shows absolutely no emotion. He's one of the fastest clickers in terms of augments, deciding his lines and items. He is very well versed and does not crack under pressure. I think Title has the experience to triumph over YB1's 2 days performance. I'm actually so surprised, guys. I thought you were the stat guys, the analysts, the numbers people. Did you not listen when we were talking about it? Nearly 40% top 1 rate. Darkest is taking it, and it's not even close. I believe we said nearly 50%. Yes. Now we said nearly 100%. Yeah, so actually you're really ignoring the numbers now. หลังได้แชมป์เราดูพรุ่งนี้เช้าเลยละกันเนาะอยู่ไม่ทันหรอมันผมว่าแชมป์ไม่น่านานนะผมว่าครั้งนี้มันไม่น่าแข่งกับ6 เกมมั้งหรือเปล่าไม่มันน่าจะแข่งมัน6 เกมมั้งผมว่ามัน5-6 เกมได้จบแล้วไม่ค่อยมีเห็นถึงเกมที่7เกมที่8ป่ะสติลมินมันติมาติโดนมินอย่างเดียวอยู่ด้วยกันก่อนอย่าบูลลี่น้องนะ 7 or 8 games, this is almost certainly the one to do. I think everybody is going to be scouting that player in check extremely closely, and there are many opportunities to be able to grief that player in the lead. I hope you are all excited to get the action for the final day of the Magic and Mayhem Tactician's Crown underway. We are getting that final lobby ready for you, and I cannot wait to see what is in store. You can also check us out on TikTok. We've got a live TikTok feed that is happening and has been for the past 2 days, so that's a very new way that you can tune into the TFT action. And also make sure to check out the Twitch extension. I know that has been a very cool tool for everyone to play around with, and so วันนี้8 คนสุดท้ายเล่น8 เกมโอ้โหผมนอนแล้วกันถ้าเจอ8 เกมไปเมื่อวาน7 เกมก็อ้วกกันนะเว้ย8 เกมนี่คือแม็กเลยนะแม็กซิมัมเลยนะไม่ไหวนะ8 เกมอะ So much to look forward to, everybody. Are you ready? No. Ready. สวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับเดี๋ยวจะมาฉะนะ I don't know. See, this is the thing with 4 เกมไปไม่ได้ใช่ป่ะถ้า23 เกมแล้วที่1เลยมีเป็นไปได้เห็นไหมคนบอกว่าไทเทิลควรได้ที่1 4 เกมติดกันแล้วจบเลยมาแล้ว APAC 5 คนแค่นั้นแหละรีเจียนที่ดีที่สุด5 คนนะครับเมตารีโลหรือว่าเมตารีโลคือเมตาของ APAC วะThere is no tilt. Low roll does not matter. I'll try again next time. You can see him locked in right now. On the other side, we do have players that do show a lot of emotion, like YBY1. His signature move is clapping and getting up from his chair where Mortdog has blessed him with some high rolls. I like midfeed jamming out right now, really getting into the zone. I love the pink headphones. It's a nice touch. Do you know what I'm missing? I'm missing Darkest Cat. I don't know where the cat went, but I need it back. The cat is gonna come back in the มีไทยไหมไม่มีครับไม่มี perfect moment. Exactly. It's gonna come in for the check blessing. Did we get a name? We did get a name. I'm going to make a fool out of my APAC นี่ลีกไหนนะ
APAC คือลีกบ้านเราอะ มันคือลีกที่บ้านเราแข่งด้วยก็คือโซนเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดอ่ะมันก็จะมีพวกแบบไทยสิงคโปร์มาเลญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามเกาหลีอะไรพวกเนี้ยรวมๆกันหมดเลย I mean, it's Volta. He's always open เยอะหลายประเทศ to send us down a path of chaos. I believe the other player that's standing on เกาหลีหมดเลยปะเนี่ยไม่เกาหลีน่าจะมีแค่เกียร์ปะไม่รู้อะเกียร์นี่เกาหลีปะวะแต่บาน่าจะเกาหลีปะผมไม่รู้อะไทเทอร์ญี่ปุ่น YBY1 ก็เวียดนามมิดฟีก็เวียดนามผมไม่รู้ว่าเกียร์กับบานี่มาจากไหน We're opening up on ZUA, so keep in mind we talked about it. แข่งจบจะมีพอยสปอย73ไหมเชฟมีครับมีเวียดไป4คนแล้วเหรอใช่หรอผมไม่รู้อะบ้ากับเกียร์นี่ก็เวียดหรอหน้าเขาดูไม่เหมือนเวียดเลยโอ้โหแล้วห้องแรกเป็นเทรนเนอร์เซนติเนลเลยเหรอวะโหเสาเกียร์โคตรเวอร์อะสกอร่าพรีเซิร์ฟเวอร์ดาร์เกสก็สกอร่าพรีเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันไอคนที่ชื่อว่าบามายองก็ดีเป็นบราเซอร์แวนการ์ดนี่ก็ของดีจัดเอ็นเรียว5บัตเตอร์มิดฟีดก็ดีโอ้โหตอนนี้เสาหน้ากดจัดนี่มันล็อบบี้ห้องระเบิดดีว่ามีแต่เสาดีๆมีแต่โกเลมเวอร์เริ่มมาก็หนุกละเริ่มมาก็ตึงแล้ว It's just so volatile, right? We've seen it win, we've seen it go ace. I actually feel like most of these verticals are going to play similarly. I feel like in the beginning of the day when you're trying to just get points, I wouldn't be surprised if, I don't think title really has an option, but some of the other players might lean more into those not super high verticals, but more consistent emblems. The one that comes to mind, for instance, is something like Bamyong's multi-strikers. Yeah, I think for title, like you're correctly identifying here, that witchcraft needs to be the option. We'll be seeing what augments are being มีคนหยิบแล้วครับดาร์เคสหยิบเป็นตัวของ Over Encumber ฝั่งขวาไทเทอร์หยิบเป็นตัวของเสา Stationary Support ล่างขวาหยิบเป็น Becca Candy Chooser ตรงกลางล่างครับดีเย่หยิบมาเป็นตัวของPandora Ben Midfeed's thinking about it. I believe that's Gear, PYM at the top. It still has branching out and ดีเย่จะเป็น Patient is Virtue ครับรีโลฟรี2ครั้งถ้าไม่ซื้อตัวYBY1 หยิบเป็น Whiskey Move มามายองก็เป็นตัวของเสาเช่นกันมาแล้วเปิดส่งมาแล้วเอ็นเรียวบลัสเซอร์มาแล้วครับเปิดส่งแล้ว1คน Midfeed might not even go onto the witchcraft. Both of these players having มีขอบเชฟสวยจับนะน้องครับมีขายได้กัน2บ้านต้องมาดูว่าเขาจะไปวิดหรือเปล่าปะวิชคราฟที่ไม่ใช่ตามันไม่ค่อยเก่งปะหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาขึ้น8วิดได้ก็เก่งMidfeed already cracking a smile here. He has a very good start to go into some of those. วัยรุ่นแพนเบนจะมี5บาท3ดาวไหมไม่มีหรอกยากในสเตจ5บาท3ดาวยากไป I just want to point out that midfeed we didn't go into this เขาไม่หยิบ Benching Out หรอท่องเสาผมไม่รู้อะเขาน่าจะมีแพลนอยู่แล้วหรอมั้ง So I'm very surprised to see what midfeed has in store for us here was heavily leaning เขาอาจจะเอาเซฟมากกว่าแบบเอาท็อปโฟแบบไม่ได้อยากได้ที่1ขนาดนั้นเพราะแค่ท็อปโฟมันก็โอเคแล้วอะเอาที่1ไปมัน1กับ8แก่กับ1มันห่างกันเยอะเกินอะสกอร์ที่ได้รับเพราะเขาต้องเล่น20แต้มถูกป่ะเขาสู้ท็อปโฟไปเรื่อยๆน่าจะเวิร์กกว่าเอาที่1แล้วหรือว่าเอาได้ที่8ไปเกมนึงมันเนี่ยไปเล่นไม่ท็อปโฟเลยเหรอเฮ้ยบัฟคนกลับมาดิAnd this is something we saw that was pretty unique from Seattle. The way they play the shapeshifters is they actually reroll a lot for the 1 cost. They're not going directly to 9. They like to play through the Jace 3 and the Elise 3 sometimes for a stable start and then outcap on 9. I was going to say, I think this game actually does allow you to have that pace, too. Just looking at a lot of the emblems that are spread across the lobby, a lot of these players are going to try to go for 3 costs. ก็หลีเย่มาแพนเบนนี่น่าจะดีนะ
also เอาแพนเมนต์ไปหมุนหามิโล we didn't talk about that, but the fact that it's only ไปหมุนหามิโลเวล 8 an additional influx of gold น่าจะ coming เดื to อด every one of these boards in the early game. We saw ZUA หมอนนี้เปิดเป็น4เชฟชิปเตอร์ไม่แสดงไอเทม Once you hit those interest thresholds, it makes the entire game go significantly faster. So I expect to see more. มีเห็นแบบบอร์ดเวอร์ไหมตานี้แบบพอเท่า10นี้ I was thinking เหมือนจะไม่มีนะ ห้องนี้มีอย่างมากก็8วิคาแบบไม่มีแฟรี่ไม่มีพอร์ทัล 4 at total and มีแต่มัลติมีมิคาบอะแต่ก็ไม่น่ามีคนเล่นมัลติป่ะ something like the karma preservers for the players that don't have the items to necessarily lean into that เชฟเชียร์ใครครับวันนี้เหรอวันนี้ผมน่าจะเชียร์ไม่ไทเทิลก็บาร์บีไว because I love that comp. But The Karma also, one? Yeah, I love it, but I'm also thinking it's not so great right now unless you end up getting like what ในดีเชฟไม่ใช่ไม่บอสโฟ what the forge ไม่ท็อปโฟไม่ท็อปโฟอ้าวไม่ท็อปโฟเลยเหรอโทษดีsorry As we have seen from Kubi here Sorry, asน้องชาย well. He has one on the golem and has beggars can be choosers, so you can't miss, right? Surely. Surely not. Incoming silver. Well, good or bad news depending on how you scale it. No เนี่ย extra เห็นปะ spatula, no มันไม่มี extra สุดสายเลยเว้ย tab ข้างขวาเป็นแต่แบบว่าอาร์เมนไม่แต่แบบ Things go a bit crazy. ตราแบบ Probably ตา well สีเทา done, อะ Bo Wukong. ซึ่งก็ดีนะ Open for เนี่ย quite ตา some สีเทา time, จะได้ไม่เห็น so อะไร you're เวอ going ร์ to be the one that picks that up. I wanna ไมบีวายวันนี่ซินด้าเชฟจัดจะเล่นไหมอยู่แค่ว่าเสาเขาคืออะไรอ่ะว่ะเขาน่าจะเล่นซินด้าเชฟนะว่าเสาเขาเป็นเชฟชิปอินแคนเทอร์รู้สึก YBY1 แชมป์แต่ผมเชียร์ไทเทิลเฮ้ยไทเทิลก็ตึง YBY ก็ตึงแต่ผมว่ามีโอกาสทั้งคู่อะไทเทิลก็ทำมาตรฐานไว้ดีไทเทิลมันเสถียรนะผมว่าไทเทิลเล่นเสถียรผลงานแต่ YBY ก็เสถียรเหมือนกันAnd I do want to point out that that was a very tier deprived carousel there. Usually you can have a chance for 2 double components, only 1 tier. And if we looked at, we were talking about there was 4 scholars, double witchcraft that โมต้าว่ะมัลติสไตรเกอร์ tiers are going to be very important. And I do think some players might เกมนี้สุดสายคนโนไทเทิลมิดฟีดมีลุ้น8บิตอ่ะ I'm really curious for some of these boards, what they're actually opting to go for. Like we said, for Volta, the story is pretty clear-cut, but specifically for those that maybe have that extra blaster like Siwa and Balmyong, I'm finding myself on the worrying end of things because that comp, especially when contested, doesn't do too well. Especially when midfeed is 100 HP here and he might keep his streak all through stage 2. That would be the ทำไม APAC เยอะจังเขาเรียกว่าเบสรีเจียนหรือเปล่า I agree with you, mate. You should not contest him if he's APAC 5 คนอ่ะครั้งเนี้ยยังดีนะถ้าเกิดว่าไอเกมเมื่อวานอ่ะเขาไอเกมเมื่อวาน APAC ทำผลงานได้ดีอีก2 คนนะผมว่า APAC ประมาณ6 คนเราเข้ามากอง 6-7 คนโมท่านี่อย่าเมนมากกะไป9มัลติยากอะดิผมว่า9มัลติยากแต่ว่าเขาต้องขึ้นเรื่อง8แล้วไฮโลคามิวอ่ะผมว่า You want the full tempo. This is how Balmyong has found success. This is how YBY1 has found success on the line. Do you think there's a world where we're actually playing Vanguard Syndra from here? I think it's definitely possible, but that means that you're only using one of your emblems, and that does mean you cap roller. I just quickly want to say that we haven't seen midfeed play this comp or any adjacent comps on that line yet. So it is a comp that has kind of cropped up and like you said by many people is kind of misjudged on ก็คือซิกปาระเบิดสวยจัดไปสอยแบ็คไลน์เข้าไปแล้วสอยซินด้าตายไปแล้ว I'm not sure if we're going where we think we're going. There definitely could be some changes right here. And taking a look at YBY's เรียบร้อยเสียวิน4ก่อนเข้าคีฟ higher caps. He has a lot of econ coming in with the high risk, high reward, and we know he loves to play level 9 boards. สู้ๆเชียร์รับแชมป์ให้ได้ไม่ช้าไม่ใช่ผมแข่งกี่เกมครับเหลือเอาแต้มเท่าไหร่ได้แชมป์เขาเอาแต้ม20ครับใครได้20ก่อนแล้วก็พอได้20เสร็จปุ๊บต้องได้ที่1ถึงจะชนะเกมคือต้องเลยเทรโช20ไปก่อนพอเกิน20ปุ๊บก็คือทำไม่ได้ที่1เพื่อจบเกมเฮ้ยวันดียังเป็นมาดีถ้าได้ก็ท็อป2แน่ๆขึ้นเดี๋ยวว่าเจอคามิลหรือเปล่าดิเพราะว่า broke his 5 win streak there from midfeed, and that's absolutely huge because the tempo advantage would have gone to midfeed that on a comp that really needs it.
ไม่เกี่ยวเอฟเฟกต์อะไร Clement, they might have come in as friends, as ไม่เกี่ยว brothers เอฟเฟกต์ in อะไร arms, but it is the top 8. You cannot show any more mercy. You need to go for everything. Every single point matters to bring you closer to the check threshold. So no graciousness anymore. ไทเทอร์จะ4โคโนไทเทอร์จะ6โคโนเหรอ YBY taking risky moves. หรือยังไงเปิดวิดคราฟมาเปิดโคโนมา So มาแล้วว่ะ sacrifice HP, you lose, I believe it's 20 HP, so that you can get additional gold. That comes in, is it 3-2? ไทเทอร์จะ6โคโนหรือจะ8วิดคราฟกันแน่ I think it's 3-3 Somewhere like around after there. 3-2. Yeah. Oh. So we can kind of see the shape that ที่8ได้เงินเท่าไหร่ YBY is playing, right? You sacrifice ไม่ได้นะ that เช็ค gold, แบบ you build a strong enough board to snap the streak of the 5 streaker, the ไปดูให้ potential แป๊บ 5 streaker on stage 2. Once that gold comes in, all of a sudden YBY has a huge influx of gold and more resources than the rest of the board, the field. So we're going to see him try to stabilize on the back half of stage 3 and extend that streak as much as he can. Here, take Stim Pack. Yep. Yeah. Stim back. Yeah, I feel like that's such a good choice because as you guys were calling out, there's only a couple. ที่8ได้12,000 but it is a silver ประมาณ lock. 300,000 3,700,000 ป่ะประมาณนี้ Volta Why has did you has do to be that? so disappointed. I was like, beggars can be ทีเฮด choosers. หน่อยเซตหน้าจริงพี่ต้องมาละต้องมีทีเฮด Well, แล้วล่ะ now you could take. โคโนเล่นไงลืมไปละ Revenge, that's his favorite. 6โคโนมอร์กาน่าไง So 6โคโน surprised ฟี he เซิร์ฟเวอร์ didn't ป่ะ actually go for it. แต่ถ้าเอฟเฟกต์ได้แหละอะไรแบบ Late อะไร game มาก็เล่นไป specialist might also be a great choice for Yeah, people. I called it. We have Pandora's พลา Box เซ on โบ Volta. อ่ะ Color ปลาย is บามายอง correct. เหมือนจะไปเป็นบลัสเตอร์แวนการ์ด Does like to go for the high cap. One thing I do want to look for is restart mission if any of them actually took it, because someone like YBY would actually just snowball so Oh my far goodness. ahead, even if he had a board built up. He doesn't, but what he does actually get in เกียร์น่าจะเล่นบลัสเตอร์ is เว้ย the late game specialist. And what I Ooh. love about Midfield YBY's เล่น spot now is having Sinda the late game Vanguard เหรอ specialist in this super econ heavy game means that it's going to be a lot easier to get to level 9. มิดฟีดเล่นซินด้า He's แว gonna be น an เหรอ incredibly flashy player here. Looking across the โห board. คอนเทกันยับเลยดิเกมนี้ถ้างั้น Blaster Jam has to be sorted ตรงนี้นี่ out ส่งคอนเทกันยับ some เลย way, and I think midfeed might be leaving that door open. He is still ahead. 400,000 กว่าที่ total, 8 but ประ as มาณ we นั้น talked about, ใช่ there's ใช่ two other blaster players, and it does look like Gear is angling heavily into that line. So I'm wondering if for midfeed you just abandon the idea of going into blasters and instead play around the Singa Cassiopeia. Syndra, I think เข้าไปแตกแปะก็คุ้มแล้วโอ้โห since you're already stacking that Syndra แต่กว่าเราจะเข้าไปถึงตรงนั้นได้ไม่งโคตรยากเลยนะพี่ I would not be playing into กว่าจะเข้าไปถึงตรงนั้นได้มันลำบากเลย emblems, ปัญหา but better than playing นี่ into เชียร์ก็ได้ something ต่ำๆ300,000แล้วดิไม่ใช่ that lasts with your three-way contestant. YBY 1 all 8เหรอ He ใช่เหรอ needs the mana generation of some sort though, like Clement ไปแล้วบามายองขึ้น what do you ขึ้น call it? The tier, not the tier, the opposite Lack of of tier heavy. tiers? The lack of tiers. You had a word for it. It was very poetic. But Oh. the Deprived. deprived, the Yeah. tier deprived Oh. carousel. Yeah, coming in yeah. for mid feed here, who really does need that tier. Well, we'll see if one is in the next one. There's a good chance. Bamyang here now solidifying himself on the blaster, so it looks pretty certain that midfeed's probably going to move away from it. Gear's already very cemented in that line as well, so it's going to be a 2 blaster sort of cap out. I do want to point เพราะ out เกมนี้ YBY น่าจะเหนื่อยวะ blasters, you don't actually have เพราะถ้าเกิดว่ามิดฟีดโยกมาซินด้าเหมือนกันก็ทับกันเอง but you also have that high cap ก็เล่นเหนื่อย with the Smolder and the Varus if you choose to go for that. This game's definitely going to go really long. Yeah. I think ซิลเวอร์2ซึ่งจากนี้แล้วเล่นเป็น100 เกมอ่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้เล่นแล้วเหนื่อย And then the question there is like if มาแล้วสรุปบอร์ดครับลีเย่เหมือนจะเป็นบอร์ดไปทางแนว someone just level 9 to แนวอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมจำเสาไม่ได้บลัสเตอร์วะ Double tier carousel หรือเปล่าวะ on the start. ไม่ชัวร์ว่ะไม่ดูบอร์ดยากอะเวลามีเสาอะ Players. Does midfeed get one? is ไทเทิล my นี่น่าจะไป question, เป็นบอร์ด because, ของ midfeed is วิชคราฟ the ไม่ก็ last โคโน pick. How โวต้าเป็นมัลติสไตรเกอร์ YBY 1 here, actually, and Darkest says nope. แสดงเป็นโชจินกุนซูมาหยิบเลดเกมสเปเชียลิสต์มาด้วยว่ะ Unfortunate. YBY 1จะฟาสไนหรอ does get the belt there. มิดฟีดหยิบเป็นเล่นน่าจะเล่นเป็นซินด้าแวนการ์ดดาร์เกส ดาร์เกสนี่ยังไม่รู้อ่ะดาร์เกสเสาอะไรน่าจะสกอร่ามั้ง Kind of like mana generation because it makes the Yeah, fight it's like longer. the worst version of Right. what you'd like to be. YBY 1 2 อีคอนฟาสไน1 all 8ละ Liked it to be here. Stationary support? Yeah, on the stationary support, if you're playing a blaster line, you would. Sorry, this is Bami. I'm sorry. Okay. Yes, I was you're right. confused. The if it's overlay scouting or is not. pranking you. It's แต่ YBY มันรวยนี่แต่มันหยิบริสกี้มูฟมาปะแต่เขาเหลือ58ละไม่รู้จะไหวปะ Melee carries, I think you แต่ผมว่าเขาน่าจะขึ้น9ได้แหละ like the ตรงตามเกมแพลนแต่แพ้มา2 ตาติดแล้วเริ่มน่าห่วงละ เริ่มจะน่าห่วงแล้วล่ะแก
and I'm curious on what we're getting. เกียร์น่าจะรอสตรีมแฮกไว้รูเด้งแล้วก็ค่อยทำบอร์ด hoping to gracefully lose this เผื่อ round. ไปทำบอร์ด 4-1 ได้ On มั้ง the เนี่ย other side, though, Banyang has a lot of this คงไม่ทำบอร์ด frontline, 3-6 so the nice thing about having the Soraka too is that she's actually pretty good at killing a handful of units. You only do get 2, not the exact fight you wanted to see, but overall, My you know, Bikama it could fake be not worse. bad. 43 HP is pretty good for Gear to still slingshot his way back in. ก็ถ้าเกิดว่าบายขึ้นไปแล้วเจอ5 บาทเราฮิต5 บาท 2 ดาวก็ not bad แหละ So let's find out. แต่ถ้าไม่ฮิตก็น่าจะเหงาอยู่อะบอร์ดมัน Okay, อะ just full. คามาเฟกไม่อ่อนจะตาย I am so looking ถ้ามี forward ฮิต to 5 บาท that change, by the way. In case you didn't know about it yet, we're going to be able to store up to มันต้องวงเล็บอะมันต้องวงเล็บว่า5 บาท 2 ดาวอะเพราะ5 บาทดาวเดียวมันไม่ไหว nice little quality บอก of มัน life change. iPad but เนี่ย This time around here will get some components and some units out of it. แล้วเกียร์ก็รับอีก1 ตาแล้วก็ไปโรดาว 4-1 ดูสติโขกเข้าคีปตึง instead of going into the blasters, not going for the blue buff, doesn't want to contest on Hui, going for the higher HP. The problem is, Scholar Line has to be played from high tempo. This is a bit risky from his spot. Other option there's the Preserver as well. You could play something like the Warrior Preserver line, which does benefit from having additional items. You have so many different 4 costs on your board that being able to upgrade all of them, give them all items can be valuable. I kind of agree though. Same thing, you kind of want to play กดคูณ 2 ยังไงครับไม่ได้กดไม่ได้ sacrifice HP and then eventually go กดคูณ 9. 2 ยังไงไม่ได้นะ We'll see what it brings for now. Our economy at least is working out, right? That econ และเกียร์เลือด loss is 33 right จะได้เหรอวะ before, so จะไหวเหรอวะจะได้คัมแบ็กไหมวะเนี่ย richer. Econ loss. 33 นี่เน่าอยู่นะเลือดอะ I'll take it. ต่ำแบบต่ำเลย I'll allow it. I get a lot of econ losses in my games. Yeah, I can imagine you do. So just taking a look across เหมือนเกียร์จะอยากไปไรซ์ซะเนี่ย almost all of our players ใช่ไหม actually landed on good เกียร์จะไป spots. Ryzen They อะ were able to avoid everyone else's lines. We thought there was going to be a big Scholar collision. They sorted that out. There was 4 blasters. They still sorted that out into only 1 blaster player. So a lot of good line decision making. Volta has a Callista. Not just that, 7 multi-striker too. Yeah, Volta โอ้ has โห a Callista. โวต้ามี 7 มัลติแล้ว I don't know why you sound so surprised. I shouldn't be Ooh. surprised. I just want to. No, Yeah. Wait, we just dropped- He has bows. What? He โอ้ has โหนูมหาศาล press the button. Okay. That was crazy. นูมหาศาล what the fuck In my notes for Volta, I just jogged down the son of Mortdog. No, he's คุณ not ซู calling him ลา that. วิทเหรอ The line's too เดี๋ยว big. ดับเบิลคุณซูเลยมาแล้วดับเบิลคุณซู Wow. มาแล้ว Get triple item on this Ashe. Eventually, this will move over to the Callista. ถ้ามาร์คแองมาก็น่าจะไปแหละ It's จริง kind of น่าจะ underrated ไรซ์ how much น้อง damage ไร he's ซ์ able to put out, especially in early สรุปก็คือ stages. มัลติสไตรเกอร์แอดมากกว่าคาริต้าทุกกรณีปะ Very large carry in these fights. แอด3ก็มากกว่าคาริต้า2แอด2ก็มากกว่าคาริต้า Away from getting a Cassidy 1ผลสรุป 3. แล้ว YBY1 Yeah, มี yes. ไบรอาร์มาแบกก่อนแล้วที่แน่ๆตอนนี้ But I'm seeing something terribly scary on the other side. from มาบีวายบอกผมมีไบอาร์มาทักทายคุณแล้วครับ สวัสดีครับคุณ7มัลติสไตรเกอร์ นี่ไง He's going for เรีย the บร้อย level 9 max cap board, and we've seen this from YB1 a lot. He loves to flex into 3 Frost. You get the Swain, you get the Briar, and then it goes really, really well with the Preservers, which he also has. He has a pair of Recons. He just needs 1 more. Oh, it's a gold. This could be huge for โรดิเย่หยิบไอเทมไวมากครับ เริ่มโลแล้ว Yeah, Volta's in the เริ่มโลดาวแล้วที่เลเวล8เหมือนจะได้เป็นบลัสเตอร์ quite a bit บลัสเตอร์ already. เชฟชิฟเตอร์ A few more out there to No. see what is in store, but doesn't really seem to find something. กลางซ้ายก็โลแล้วครับ ไข่บาราดาร์เคียส Volta got Presty attack. อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นน่าจะเลเวล8นะ Players really getting those upgrades on their comms. I want to talk นา about เกียสกำลังร่างหาไรซ์อยู่ Witchcraft Emblem. This is something we talked about at the top of the บอลอื่นได้ไหมอะ show. บอลนี้เขายังไม่ทำอะไรเลย Verticals. ขออยู่บอลอื่นได้บ่ Oftentimes, if you don't hit that second emblem, เพราะว่า YB ไปสโมเดอร์เชฟแทนทำคุณซูมาละ all of a sudden you can open up the door to play 8 เหลือแค่ขึ้นเวล9อะ have seen win multiple games. อันนี้หาคาซาดิน So I do want to point out for Volta, this is โรท่าบอกไม่รอแล้ว and he actually rolled a lot because he could have gotten 9 multi-striker on 8, and that would have just cemented himself. โรท่าบอกว่าผมไม่รอแล้วครับ ผมหาไม่เจอครับ ผมจะเอาเฮคาริม3 โรท่าเอาเฮคาริมไม่ใช่เฮคาริมผมจะเอาคาซาดิน Well, I want to highlight that because we saw so many times over the last few days how when you don't play multi-strikers with the additional +1 right off the bat, which we are seeing here from the trainer golems, one of the problems with capping out the comp is that you still need to high roll. You still have to find the Camille. Even with the +1, you actually still need to find that Camille because everybody else is going to be stronger than the average lobby. Being able to find the 5 Ooh! 7 โอ้ไม่คามิวออก Volta, the That most is a Volta Volta thing diff. we've seen
all weekend finds the Camille immediately. That's how it's done. This is why the Americas isn't here today. Now it all Yeah, makes it all sense. makes 10 บาท I ปะ love Volta. I just don't ไป feel ละ like I 10 บาท learned a lot from ตัว Volta. นี้ถึง10 บาทแล้วหยุด It's like, that's ตรง not นี้ replicable. This It is is the Volta. just be fifth diff. ไม่หยุด I was gonna ไม่มีคำว่าหยุด say he นอน just สต็อป consistent. เรียบร้อยไม่ฮิตเกมหมาอีกแล้ว Selling the Calista though. มามี because วายฟอร์ม Camille's โคตรนิ่ง gonna อ่ะ be เชียร์ way เหงียน more เนาะ important. ได้ และไทเทิลมาแล้วครับคาม่าเฟกมีโอกาสทำ8วิดคราฟได้ด้วย With a Karma 2 on the other คาม่า side. วิดคราฟ6-4 โคโนแบบตึง Witchcraft people play it with อยู่เวลาไป Karma, 1 ที people play it with Rise. I've heard more people say that the Rise is a little bit stronger. I believe in the data though, the difference is relatively negligible. I think it's like 0.2, 0.3, enough where if you hit a Karma 2 on 4-3, you're playing it, you're happy, you're going straight to 9. Yeah, I think he ว้าว has to go for the บอกไท Karma. เทิลไม่ธรรมดา First เนี่ย follower ฮิตค่อนข้างเยอะอยู่ out there, he's like, ตังค์เหลือ "Hell 20 ด้วย yeah." มีเงินไปโล มีโลไปขึ้นเวล มีเงินไปขึ้น But เวล now he's in a มีเงิน very ไปโล strong คืออะไร now position. This is, I think title is probably most favored in the lobby. He does have a Tarek on his bench though. so มาแล้วครับ the มิด option ฟีดครับ เป็นบอกของแวนการ์ดซินด้าครับ is ฮิตหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นซินด้าและ We kinda need ตัว to ของ mention that YBY มันชื่ออะไรวะ has been กาลิโอนะ free ขาด fall มันไคเซอร์ by 3 ตัวเดียว transfer on 15 HP มามายองครับเล่นเป็นบอกของ Darkest is not far วารัส behind เหรอ Darkest วารัส of the บราเซอร์ Rise ว่ะ players together with เล่น Zero ฟาส that 8 we're นะ talking บอร์ดนี้ about. We'll need to check in น่าจะเล่นเป็น6บราเซอร์นะมามายอง exactly what's going on there. เกียร์เป็นตัวของบอร์ด Last time we ไร saw ส์ this สกอ Briar ร่า and แต่ then ยังไม่ the ฮิต mishmash of นาเกส whatever ก็ไรส์สกอร่าเหมือนกันลีเย่เป็นตัวของเชฟชิฟเตอร์มีตัวของชิบาน่า3 ดาวแล้ว ไทเทิลเป็นคาม่าวิชคราฟโวลต้าเป็นมัลติสไตรเกอร์แล้ว YBY1 เป็นฟาสไนยังไม่ได้เล่นอะไร So That is true. That is true. What Oh, see, there we go. YBY แต่วิดโคโนวินเอาพ็อกเหลือมอร์กาน่า This transition actually looks มอร์กา like. น่ามาก็ GG มาแล้วครับ YBY1 ขึ้นเวล 9 ไปแล้ว So many pieces. You have the กำลังเริ่มเฟกบอร์ดไปสู่บอร์ดมัลติสไตรเกอร์เชฟชิฟเตอร์ But you need to upgrade มาแล้วโอ้ไบอาร์2โอ้เรียบร้อย also being found. And he's not done yet. Still แต่ YBY เลือดเหลือน้อยมากมาดูว่าคัมแบ็กไหม I want to try and save it, and he's going to make some swaps. Make sure he gets the best possible items, those melee bruiser items, onto Briar, and the rest either onto the Smolder or maybe in the Varus too for now. That's just the confidence of YBY coming out here. We've seen him play these types of lines so many times, and he's known to be able to stabilize his board 10 gold less than the rest of the field. The YBY roll down strikes again. Well, โอ้โห YBY เละ goes up against Darkest, and we just saw ใครไหวกับ YBY เศษ4บ้าง not working out. That Rise was not upgraded. No, was not. I gotta call out Lebron. though the QSS slam. รอบชิง APSC 5 คนใช่หรอหนุ่มเครียดหนักลงทุนหมดตัวโลไม่ฮิตตัวกลางวะ ตัวกลางงานแข่ง ตัวกลางงานแข่ง It's gonna be nice versus all the และดาร์เคสกำลังจะระเบิดแล้วครับบอร์ดยังดูไม่มีอะไรเลย And now เกวนไม่ได้เปิดวอลเลเยอร์ด้วยเหงามากกว่านี้ is very, very minimal. ดาร์เคสน่าจะจบที่เลข8หรือเปล่าทรงนี้ไม่ก็โวต้า2 คนจับมือกันไป Sorry on that Game Gwen, but Yeah. I don't think it's enough at this point. It's a bit weird because you're backed into this corner, like you called out earlier, Clement. Several players on that scholar line, and of course, what you don't want to do in the first game of day 3 is take an 8th. But the story might just tell that for Darkest here. Unfortunately, does go up against Balmyong. Is it good enough to stay in there for one more round? Maybe save yourself. อันนี้วารัส6 บาสเซอร์เนอะ It's ใช่ปะ gonna be about if that Ezreal can target the Gwen. โป้ง that's the only source of โอ้โห anti-damage. ลาก่อนครับไปแล้วดาร์เคส Damage. แตก8 Dead. บอก So is ไปแล้วครับผม Darkest. 1 คน disappointing first game. ดาร์เคสมาทำอย่างเงี้ย Thank you. They know. Well, Volta also not in the best. ดาร์เคสไม่ถูกใจสิ่งนี้และโวต้าเหลือ1 HP แล้วแพ้สิมาถึง 6 ตากับมัลติสไตรเกอร์ของเขา I feel like a lot of this though is โอ้ you're โห in a lobby where people are pushing. ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโวต้ามันถึงอยู่อันดับ and 8 มันถึงอยู่อันดับ 7 ดูไอเทมดิ คาสดิน BT ไอสเตแลก isn't upgraded. I do แล้ว wanna คนถือ mention กุน this ซู though, คือ Volta แอด wants 1 ดาว to do แอด 2 ดาวอะไรไปชนะวะ go หมอ and นี้ bank on that ไม่มีภาพ Pandora's to fill in the low cost units for เนื้อ him. ที่เหลือพยายามมายาวจับ Unfortunately สวัสดี for ครับ him, ผม he did hit วันนี้ the มาราธอน stage 2 and Blood วันนี้เมดแวนที่โดนใจเหมือนเดิม Yeah, I think it's แต่เมดแวนไม่ค่อยเก่งอะนะเว้ยผมไปเช็คสแตทมาวันที่2วันสแตทแย่ลงเยอะมากเลย recalibrating. I love that David keeps ผมพลาดหัวข่าวด้วยอะได้ recalibrate your ไอเมน expectations. เชียร์ชิปออก And at this 4-2 ด้วย point, เหรอ Volta's playing for every fight in front of him right หมาย now. ถึง I was gonna say just wait. It's gonna be a commitment. Eternal to the Growth top เหรอ seven. Eternal Growth ไม่น่าออกนะ Maybe get one of them, so We could roll the other แล้วเดทัน one. มีโซมแล้ววะ go, Yeah, go, Camille go. 2 on 7. Yeah. Earthquake has been found as charmed. ถ้าแอนไม่2ก็ GG ป่ะ Everyone's not the best, but ถ้าแอนไม่2ก็ตายหรอก a little bit.
Honestly, ต้องขายอะต้องขายR2 ไม่งั้นตายแล้ว Volta is actually finding on 7. It feels like every The other roll. Camilla โอ้ยมาแล้วตัวสุดท้าย Finally wow. gets the ตัวสุดท้ายมาแล้วเขามีภาพขึ้นมาหน่อยลูก It's going to be very nice to have here with the press the attack. You're, you know, ตาดิชิบากาลิ attack scaling ค่อยดูมีภาพหน่อยค่อยดูไม่แตกแปดหน่อยแต่โดนวารัสอย่างนี้จะตายหรือเปล่า with the IE on the Ash. แล้ววารัสแคปไปดอกแรก Out of these items. ตุ้ม คาตาลินบอกไหวชิว end up on the shot. He's รับได้หลายลูกเลยล่ะ targeting the ตุ้ม cast, but โอเค there goes the cast. It's in the back line. อุ้ย โอเค Wow, that's a lot of โอเค speed, but Volta กลับมาละ not good enough. The Ash will clutch it out for Volta. And on the left-hand side, YBY1 also finding that win. So both of these players hanging in there for now. I love โหแล้ว YBY1 เก็บเงิน64โกจะไปฟ้า10ต่อ YBY recognizes that yes, I'm in danger. It's very difficult to sack, but this is where it comes down to being elite in TFT. YBY1 looking at his matchup. โอ้ YBY จะขึ้น I'm 10 strong enough that I can afford to not roll for the best charm, to not roll to upgrade my entire board. Going to be going all the way to 61. นักเกียร์พยายาม And is at this point in the game, พยายามที่จะ high low am I going to try and roll มอ down ร์กาน่า2ดาวมาไหม or potentially we might actually see the ไม่ fast มา 10. เงียบวิดีโอก็ไม่มาเหมือนกัน I was First wondering game of the day. if that was a level 10 angle for YBY1, because you're seeing it here on the left-hand side. มาแล้วครับ Has มิดฟีด already ซินด้า been แวนการ์ด to leveling, and we'll see if that keeps ที่ฮิตซินด้า3ค่อนข้างไวไปดูกันว่าอยู่รอดไหม Witchcraft forward. และข้างซ้ายบอกของไทเทิลครับเจอกับตัวของ YBY1 Question is, does it ไทเทิลกับโคโนของเขาแต่เหมือนจะไม่ไหวมันล้วงมาถึงคาม่าแล้วใบอาร์ปีศาจเรียบร้อยตายไปแล้ว จบ into that back โดนปีศาจตาแดง line QS and ต out บ of ตาย it again. I do want to point out the QSS doesn't stop 8 แล้ว QS YBY แม่งโคตรเหมาะกับเกมนี้แบบไทเทิลก็คือทำอะไรไม่ได้อะ I just want to mention หยุด that เวลาใบ they อาร์ did มันก็ allow ตี me to ต่อ get through the additional CC from the preservers coming in so that Freyr still straight beeline to the back. I definitely should have known that. I did not know that. That's Yeah, good it- information. to โอ้ know. ชามดี Very ชาม good ดี plan. And if you're Yeah. playing Jinx and you're like, 8 Witchcraft. ไทเทิลรอขึ้น9น่าจะขึ้น955นะ Either way, ทรงนี้แปลว่ารอวัน HP แล้วคัมแบ็ก Emblem does not have the Morgana yet, so not ชายคนนี้มากับความฝัน I think YBY เหลือแค่ว่าจะเจอมอร์กาน่าหรือเปล่า When you go onto that board last round, the Morgana's not there. So title is stacking. Is going to be going level 9 most likely next turn, and it's going to play in a full win out shape because he's sitting at ไทเทิลน่าจะรอเกียร์ตายอะเพราะว่าเกียร์เล่นมอร์กาน่า2ตัว On their last life gear เนี่ยถ้าเกียร์ตายเมื่อไหร่ก็เรียบร้อย and ไทเทิลกลับมา at the bottom. มอร์กาน่ากลับ And สู่ they're พูล facing each other, so somebody is going to get eliminated here. Is it going to be gear from APAC, from Volta, from EMEA? EMEA would very much like to hang เฮ้ย in there, but เฮ้ย they don't แอมไม่ตายแอมไม่ตายแอมไม่ตายยังไง ยังไง ยังไงแล้วคาตาลินถึงโอเคไปแล้วครับมูต้าแตก Actually do any หนักก่อย damage, and so Volta is going to go out here in 7. This should have been a good matchup for Volta because the แล้วเขาไม่ป้อนใบอาร์ได้ปะเขาน่าจะเก็บดาเมจสเตทแล้วมั้งผมว่า PYM just built his board เขา15มันไม่ตายไงสเตท5มันโดน He had a สเตท5มันโดน full 10 ดาเมจ line ปะ traits right there ถ้าจะไม่ผิด with Tom Kench. Perfectly สเตท5มันโดน10มันต้องโดนอย่างน้อย5ตัวถึงจะแพ้เพราะว่าเขาน่าจะเซฟตัวเองให้ตัวเองไม่ตายในวันอาทิตย์ตอนนี้ A lot of sustain on the สเตท back 6 of ก็น่าจะ that as well. ก็น่าจะไม่ป้อนไม่ก็ป้อนนิดนึง It's just gonna tank for so much. Your multi-strikers have found enemies. Just YBY, yeah, YBY1 takes a smolder, I believe, off. ตอนนี้บอร์ดที่เหลือครับนำมาด้วยที่1ครับคือบามา ยองกับบอร์ดวารัส Now, บลาสเตอร์ตามด้วย YBY, the two ใครว่าลีเย่ครับลีเย่เป็นตัวของบอร์ดของเชฟชิฟเตอร์สโมเดอร์ไบอาร์เหมือนกันไทเทิลบอกของวิชคราฟ YBY1 บอกของสโมเดอร์ไบอาร์แล้วก็มิดฟีดนี่ซินด้าเนอะแล้วก็เกียร์คือสกอร่าไรส์ YBY1 ขึ้น10แล้วครับตอนนี้ Yeah, but this 3 อีคอนโกเทน pretty strong. I You're mean, right. like, You're his right. kind of 2-star 3 อีคอนฟาสเทน by Smolder and a YBY1 2-star Briar, both 3 items. I do want to point out something very important is you นอน want นี้ the AVC three อย่างเดียว dragon โจ mates to EU จบ activate 7-8 the additional 2 damage strikes on your smolder. A lot of times when you go this fast by 5 หนักมาก you can't find มัลติตึงๆมัลติอ่อนนะเฮ้ยอย่าบูลลี่เฮ้ยใจเย็น I've น้อง been there. There's a little 1-star one. เขาโลน้องเขาโล There. Right, just needs one. Just needs one. Just เขาโล It only นุ่ม takes one. Well, for both of these players, it's going to take one win to stay in because both midfield and gear side by side are actually fighting for their survival. On the back of that scholar line on the right-hand โอ้ side. โหมังกร3 ดาวกับ seeing กับตัวแยกล่างใครจะไปไหว elimination. มิดฟิลบอกไม่ไหวแล้วมิดฟิลหลบโอ้โหหลับไปเลยครับเกียร์ก็หลับไปตามครับโดนไทเทิลตบ They're coming in for title does hit the Morgana and for Gear PYM he does ไทเทิลนี่ not 8 บิตแล้วใช่ปะ never found the Milio. I think that's an acceptable result at the end of the day going to that matchup. Do you think midfield still smiling? มาครับ Honestly, ลี I เย่ think ค่อย Midfield ๆป้อน is ขน happy ม with that fifth. When you look around, the fact that ลีเย่กับแพนเมนของเขาครับฮิตหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสโมเดอร์หรือว่าจะเป็นไบอาร์ที่เลเวล8
ซัดหมดด้วยแพนโดร่าเบนซ์เกมนี้เล่นไม่ยากเพราะว่าผมมีแพนโดร่าเบนซ์เอามาหมุนยังไงล่ะเขาท็อป8ก็มีตังกลับบ้านละใช่จริงๆเขามีตั้งแต่เขาเข้ารายการแล้วแค่เขา40เขาก็มีตังกลับบ้านละI'm curious because so I really แพ้ like คือแพ้ no excuse me โอ้โห able to actually get the 4 chrono เราตีแต่ว่าไหลแชทไหลไม่ถามคอวายบีวายคืออะไรคือ4 บาท 2 ตัวกับไอเทมซัพพอร์ต1 อันทีมิ่งอัพไงทีมิ่งอัพ There might have been the downfall of Tidal because they had to group up for the Varus to just wipe his board. Should still be alive though. Yeah, still has one more life. Yeah, great call out though. Trying to get max value. มัลติ7 ไวยังไม่รอดเขาไม่คิดตัวแทงไม่ใช่เขาไม่คิดตัวแบกไงเขามัลติ7 ไวแต่เขาไม่คิดคาซาดินกับแอดไงคาซาดินเขา3แต่เขาไม่มีไอเทมมาดิแต่ตัวที่แบกก็คือแอดแต่เขาไม่มีไอเทมเหมือนกันแล้ว YBY แพ้กับบอร์ด YR Smolder ที่ Ascension ที่เวล8I think a difference here though โดนชิวาน่า3 ตบ do have the Shyvana that's going to be 3 star it also has those สู้ชิวาน่า3ไม่ได้ so it's going to be very มังกรตัวนี้มันข้างเกินนะดิ enough for that own Smolder to pop off บอร์ดคาม่ามันเก่งขนาดนี้หรอมันไม่ได้เก่งไงดิมันแค่8 วิดคราฟนะแกมัลติ7ไงที่7ไม่ใช่ให้ตาย10 คิวในแพทชอบเติมคำให้ไม่เป็นไรนะ A win in that first game will not make you win the tournament just yet, but it brings you closer to that checkpoint. So I love seeing it. I really like how he found his spot. He was angling more towards the blaster at the start, but as long as he ends up on tempo, this is what he's known for. Always in the top 4, very high cap when he can find those tempo plays. Going onto the shapeshifters where nobody was there early really cemented this game for him. Well, also, you know, if you're going to be playing something contested, it is better to be playing in those 4 and 5 costs than it is to be playing in those 3 costs. So yeah, I think great spot recognition from ZUA, who says, yes, I have HP to give, and now I can try and cap higher. I see you're pointing at something, Clement, but I don't see at what. It's a radiant Mi item Sẻng on by the A. Briar 2 with 8 shapeshifter. โอ้ It's not this board, but it's the other Okay, one, which okay. is pretty scary. Well, we're scared for these 2 players because they're both on their last life, and somebody is going to go out. YBY1 up against Title. One of these players cannot. ไม่ถามว่าลอยแล้วคือ YBY คือลอยไอเทมด้วยอ่ะ Witchcraft, yes. คือเราดูว่าเจอบอร์ดไหนอ่ะว่าเจอบอร์ดวินคราฟโคโนหรือเปล่าหรือว่าเจอบอร์ดอีกบอร์ดนึงและ8 วินคราฟแตกไปสู้เชฟชิปเตอร์ไม่ได้ Not a board you expect to be out in fourth at 8 witchcraft, but it does go to show. เกิดไป8 วินคราฟทำไมวะเนี่ย that comes with trainer goals. So many players able to play แพ้ยับ traditional high roll, YBY, ZUA, Bomb-Young, the 3 players now, all of them actually having the blasters online in one way or another. And I'm most impressed about Bomb-Young. If you looked across the spots and the boards that are being built here, I think Bomb-Young playing this very underappreciated, non-reroll Arcana blaster line, still holding his HP at first. He's probably not going to win out, but I'm just super impressed to see him doing this well. It's going to be one of these shapeshifter boards. I have a pretty big feeling. As long as you can position around that Varus, I think you're feeling pretty good about it. So let's Blaster is real. Yeah, one of the things about the shapeshifter board versus the blasters, we saw before. Blasters คือบลัสเตอร์มันจะเอาบอร์ดบาลัสลงปะผมอยากรู้ไม่ใช่มันจะเอาบอร์ดของไบอาร์ลงปะ Only do they have enough HP to withstand the burst. Something like this Briar has both Sterex and Blood Booster that allows her to tank back. อุ้ยของจริง6 บาทโอ้โห YBY ยังไม่ไหว I'm shocked actually by the power coming in from this เชฟชิปเตอร์ของ YBY ยังสู้ไม่ได้อ่ะ That Yeah. was intense. Takes out a level 10 shapeshifter, which is generally considered the high hand. YBY almost can't believe it himself. Yeah, what is actually happening here? 6 This is บาท not แม่งแหล the กจัด standard cap we're normally seeing. I mean, 6 blaster is one of those traits that we don't มาดูกันว่าใครจะชนะ see because of the requirement of the +1. แต่ผมว่าทรงนี้คือชิวาน่าน่าจะพังอาจปะชิวาน่า2 ตัว The 3-item Ezreal 2, the 3-item Varus โอ้ 2. เห็นชิวาน่า2 ตัวแล้วสั่นกลัววะเนี่ยผมบอกเลยเชฟชิวชิงกันเหรอไม่ชิงกันดิ I do want to point out that the QSS in the backline might actually be ผมว่าซินด้าไม่ใช่ผมว่าชิวาน่าแหละที่สุดในยุคแหละ the Briar stun from coming in. สิ่งที่ต่างของบอร์ดนี้ก็บอกของ YBY คือชิวาน่า Yeah. โอ้แล้วอยู่มุมดีด้วยหรือเปล่าตรงนี้แต่มันได้กระโดดไปซ้ายนะเว้ยแล้วกระโดดไปโดนข้างหลังแล้วไปแล้วโอ้โหเละอย่างนี้เละอย่างนี้เละหรือเปล่าเผาแล้วไบอาร์ถึงตัวเรียบร้อยชิวาน่าบอกอิ่ม
ชิวาน่าไม่ของจริง I think in this one because you ended up หนีอยู่น่าชนะใช่คนเยอะมากขอเบียดหน่อยขอได้ขอ so it was much easier to actually take out แค่เกมแรกก็มันแล้วเกมแรกก็เป็นห้องเสาก็สนุกละห้องกัวเลมน่าก็สนุกสนาน completely agree with you. I think that Briar had the greatest Briar ultimate I've ever seen. และเขาเอามาเป็นไอเทมจ่อเวทนะครับชิวาน่าจะได้แรงขึ้นตรงนี้ไอเทมดีด้วยชามก็ดี In addition, you have to acknowledge ZUA gets to find the Briar while having HP, which means every turn ZUA ถ้าเขาโพซิชันหนีชิวาน่ากับไบอาร์ได้เขาน่าจะไหวนะแต่ถ้าเกิดโพซิชันหนีไม่ได้ก็ระเบิด ชิวๆเลยไม่อย่างเดียวมังกรมันโกง ข้อสรุปวันนี้คือมังกรมันโกงชิวาน่ามันโกงชิวาน่าแรงเกินโอ้โหแล้วมุมนี้อีกแล้วมุมนี้อีกแล้วโอ้ยไม่อย่างนี้น่าจะกระโดดขวากลุ่มใหญ่กว่าปะน่าจะกระโดดขวาปะปึ๊บกระโดดหนี Well, we are going to be having our first winner of the day, at least after this round. That Briar this time around is having และแอสเซชันเด้งและทำเคนตันสวยมากมาแล้วยิงโป้งไม่เข้าเลยลาก่อนครับและจบไปครับหลีเยชนะครับผู้ที่มากับแพนดาร่าเบนและสโมเดอร์ไบอาร์เวล8 surprising finish actually. We saw so many players positioning themselves in that game. We were kind of looking at Bomyong and YBY and เบื่อมังกรคนดูสนุกคนเล่นไม่สนุก PG ดิบว่ะมังกรโกงมาติอ่อนโอ้โหแรงมากอยากเห็นพี่เล่นชิวาว่าแครี่อ่ะยากเลย The additional HP made a huge difference in buying time for the Briar. It did, and it was almost so surprising to see how the rest. หลีมันเวอร์เอาตรงๆตอนนี้เวอร์จัดเลย That's a first. ไบอาร์มันเอาให้หลีเวอร์มากนะเว้ยหลีมีชิวาน่า3แล้วเขาก็หมุนแพนเบนปะแล้วเขาก็สามารถฮิตไบอาร์สโมเดอร์2ได้ทั้งที่เขาอยู่เวล8ด้วยแพนเบนครั้งที่มี YBY ที่ขึ้นเวล9ไปโลฮิตแล้วเขาเวอร์อ่ะผมบอกเลยว่าบอกเวอร์มากบอกแคปกับ YBY ตั้งแต่เวล8อ่ะเวล8บอกเขาโกงกับ YBY แล้ว I mean, I think really kind of scouting very well, looking at แพนเบนแม่งแพนเบนก็จัด okay, this one is พลังแพนเบน 3-way contested, this one is 4-way contested. How about the เราตีแตก8มันเป็นอุบัติเหตุไหมมันแตก7ด้วยแล้วอย่าบูลลี่แตก7ต่างหาก very correctly and going into those. นี่ในยี่ห้อจีที่เป็นไตเติ้ลน้องไตตันไม่ได้พูดคำนี้นานเลยจริง Maybe. Finally learning. We all learned something this weekend. I wanted to talk about the fact that Trainer Golems is unique because it allows players to cook much more than we're used to seeing, right? We've talked all weekend about how players get this last 5% to be creative. When Trainer Golems hit, this is the time when we get to see these creative 6 blaster boards like we got to see out of Bomyong. And it's that knowledge of the lines and the conditions in which they work, even when they're narrow, it's just evidence of why Bomyong is here to begin with. Dominant season. แพนเบนจากออกเว้นเงินเข้าประกวด แพนเบนเอาให้มากๆอ่ะผมพูดจริงเลยเกมเมื่อกี้ลีเย่ชนะว่าแพนเบนล้วนๆเลยและอันนี้อะไรอันนี้ย้อนผมก็ตกใจนึกว่าเกมใหม่มาแล้วแม่งแพทและแม่งเทรนเนอร์โกเลมอีกแล้วตกใจมากอะไรไม่รู้แต่แชทไปหันไปชกมัลติไม่พักว่าเราชอบบูลลี่ไงว่าเราชอบบูลลี่มัลติไงมัลติผมผิดอะไรชกอย่างเดียวเนี่ยดูโบท่าดิโบท่าไม่โคตรโลเลยนะเว้ย4-2มันยังนั่งโลอยู่เลยมันมีแพนเบนแล้วก็โลแล้วก็โลไปฮิตสักทีเนี่ยฮิตตัวกามาก่อน 4-2 ฮิตอากาลิไม่มีไอเทมเนี่ยโบท่าเหลือ2 บาทอ่ะ4-3ไม่คิดอะไรเลยคาตาดิน3ตัวแอส3ตัวรอฮิตถ้าเขาฮิตตรงเนี้ยเนี่ยผมว่าถ้าเขาฮิต3ตัวเนี้ยผมว่าเขาน่าจะได้อันดับดีกว่า7แต่เขานั่งซึมแบบซึมเลยมีแพนเบนแต่โลไม่ฮิตชอบกันจริงจังโกเลมแพนเบนมัลติทำไมแตก7ล่ะครับมันไม่คิดเลยดิ But it doesn't matter because you don't have to have มันคืออาร์เมนซิลเวอร์จริงๆมันคืออาร์เมนซิลเวอร์สมชื่อจริงๆอ่ะที่อยู่กับลีเย่มันคือคนละเรื่องมันคนละแบบกัน If there is someone that can magically get to check after going 8th place, I actually think it might be Volta.
you might be right about that. But here are the standings. เล่นผิดแพทถ้าเล่นแพทนี้ชนะละจริง We are looking to see โบท่าเล่นผิดแพทเนี่ยยูผิดแพทมัลติยังไม่เก่งยังไม่บัฟ put the lobby into check. They will then need a win, a first. โอ้โหแล้วดู After that point, in order to secure แล้วดูอันดับดิเป็นแบบเย่ CN แล้วก็ APAC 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 Though the entire community has pegged him as their tournament favorite in the biggest region of TFT, there still isn't a lot of fanfare for him. He has came into these tournaments on very small platforms, twice in a row. Doesn't really stream much. Even the พี่วายวันบอกแพนบินมาบอกเวล10 they're looking at 1 minute, they're looking at 60 seconds. This would be a game changer for him to cement that he could actually be a killer, be a winner, and return CN to their glory days. It's been very long since CN has won a set championship. I believe set 7 was actually the last one, right? And since then, we've had so many stars rise up in CN, and I think you put it perfectly. It's hard for someone like ZUA. Yes, best tournament results in CN all set long, but when you are competing with Hwan Mie and 60-second and Chun, 2-time TOC champion, it's hard to stand out. Which is wild because this is ZUA's second time that they're at a Tactician's Crown, and the last time that they were here, they got second. So like, what do you mean? How is he not standing out for everybody? I sometimes it's a subjective game. Sometimes we hold on to our heroes. We put people on platforms, and it can be arbitrary. Yeah, you can have the results, but sometimes it's not just the results. It's the show. เพื่อชาวจีนจะแพ้ไม่ได้หรือเย่ไม่ได้กล่าว When it's presented, and sometimes we don't remember the runner-up. เพื่อ APAC ต้องได้แชมป์แล้วล่ะเข้ามาตั้ง5คนต้องมี APAC ถ้าคนได้แชมป์แล้วล่ะผมว่ามันต้องมาแล้วล่ะเพื่อน A player that is very safe in their approach, usually going for like an average, of just making it. วันนี้ชุดดำเก็บดีเทลซะด้วยหนุ่มนี่ I can just keep on cruising, and so that is not. ไม่ถึงคนด้านซ้ายใช่ปะชัดเลยไม่ถึงคนด้านซ้ายใช่ไหม expected for CN to place into the top 8, make the final days. That is why the runner-up doesn't count. When you've already had 3 champions, runner-up doesn't mean that much. However, for ZUA, this is really important because this is the first time in a long time. He is the only CN representative here. He's going to get that region hyped up for him as well. And also, I think it just dispels the notion of that bad day 2 he had. He had the worst day 2 of the 8 coming in here. จีน1วินล็อบบี้เฮ้ยรอดู Now he's showing up strong. I think มี it's ภาพ ironic when you think of the shape of CN in TFT's history. For so long, they were the Goliath. Multiple set championships in a row. And now, after this drought, lacking the championship, this almost humble ZUA finds himself in the top 8, lowest win rate of the field. If there's a player in this top 8 that I think people are not expecting to make it over into that checkmate, it's now CN. And it just feels it's so different than what we saw for so long in TFT's history. I mean, it's a beautiful story. I was, thinking of like taglines for each individual ขวาดีโดน player จัด to remember their play style. ชุดดำมุมขวาครับ And for me, ZUA ประวัติศาสตร์ 4,000 ปีของ TFT จีนจะต้องดำเนินต่อไปอ่ะ coming in and people, if he were to take ครั้งนี้วิเลจจีนมันแย่ขนาดนั้นเลยวะ that's a surprise. I want to point out something that was so smart here. Because he was going up into the matchup versus Bombyung, he knew that he didn't need double Titans on the Briar. He actually needed immediate burst prevention, going for the Styrix and the Bloodthirster onto the Briar instead, and also making sure that his backline could not get sniped out by the Ezreal or just a random Varus shot. We know that ถ้าพยายามจัดแข่ง TFT พี่จะลงเปล่าผมลงทุกงานที่มีเงิน That's true. ก็น่าจะลงนะคิดว่าลงนะ Like a moth. นี่ต้อง CR จริง Right to the มาถึงลงเงินรางวัลเพิ่มนะเอ้า That's a great call out. I think that speaks to the player agency in TFT that you can control. There are many ทำไมกลายเป็นงั้น outside ลงเงินรางวัลเพิ่มเหรอ but making that optimization คืออะไรดิ it was taking the Sterix from the Nasus before. Is that what it was? It was making a swap Yeah, from the somewhere. double Titans on the Briar when he was going up against the other 8 shapeshifter player because that was a scaling matchup. มันทำงานยังไงนะ And then when it's a burst matchup, he takes one of the ถ้าจะทำงานยังไงนะน้อง puts the Sterix in to prevent the Briar from going down to the 6 blasters. I thought that was just genius. เมื่อกี้ที่8ชูนิ้วอะไรครับอารมณ์ดีเกินแต่ร้อนละอุนิ้วโป้งนิ้วโป้ง เล่นกันแต่ละโชว์ขั้นเลยรอลงที่เฟอาจัดโอ้โหยากเลยอันนี้นักแข่งมุมขวาไม่มีชื่อว่าไม่ใช่อ่ะดิ that we had actually seen ZUA show off the prowess of having that high APM to actually make those split-second decisions when it mattered most. Yeah, I think he got lucky up from a charm.
charm from a radiant It was. charm. It Yeah, was I a think radiant so. charm, but Yeah. still. Everybody gets lucky at some point in the Like game, Volta. right? Exactly. Some more than others, but I do agree with that notion generally. All right, well, we have game number 2 almost upon us. Let's see if any of these players can inch ever closer to that 20-point checkpoint. Everybody really locked in at this point. ให้เชฟเป็นสปอนเหรอ I just wanna make a quick call out because we saw it อ๋อ in ตก that ไปหนึ่ง game. แชมป์จะทำเว็บไหมครับ 1 by 1 the questionnaire that we give แชมป์จะทำเว็บไหมครับ เราก็ให้แชมป์เป็น YBY1 เนี่ยเพราะเขามีเว็บอยู่แล้วจะได้จบ แก้ปัญหาง่ายๆแล้วแค่ให้แชมป์เป็น YBY1 If you're seeing เขาจะได้ไม่ต้องทำเว็บ that legend there, just a แล้วก็จะได้เว็บของแชมป์มี1 เว็บ why that's been chosen. Can we confirm what little legend he had last game? I was not I paying saw attention an at all. Aurelia finisher, but I'm not sure if I think it it was was the Aurelia. Yeah, Okay. we're getting confirmation. So there you have it. There we go. I know which one I'm getting next. Yeah, for more points, gotta go with it. You all don't have this though. I feel like I always have like the one little legend that I feel like เว็บ brings ดิสโซม me- น่าเชื่อถือ like, ไหม when I เช have ฟ really สรุป locked น่า in, เชื่อถือ that's ดี the น้อง one that I play 'cause I know I'm gonna do the เขาเคยเป็นแชมป์ก็น่าเชื่อถือแล้วน้อง Yes, I've you been know. waiting for the น่าจะบูลลี่อย่างเดียวเลย ไอ้หนุ่ม One day, I want that cutscene. One day. All right, what do we have now? We've got Crab Rave, gold subscription, It's the same and players. support Anvil. I want to see the Crab Rave. Come on. Volta and Come DOA on, once there he is. again, sitting You're on the high trying variance to portal. be agents of chaos, but we are going to be going into ห้อง gold คนรวยล่ะ subscription, Gold which is subscription also a little bit of chaos because of all the extra plus ones you can ไม่น่า get. เชื่อเพราะไม่ใช่แชมป์เซต That's not 12 We นับ saw, มาดา what was it, a 20 gold เกมแรกใครแชมป์ครับเพิ่งมาหลีเย่ครับ yesterday. I เนี่ย mean, นะคนเนี้ย you're เนี่ยคนนี้แชม you're ป์ talking about ดูแต้มตัวนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าได้อยากตามเนี่ยเห็นล่างขวาปะ ตรงชื่อเขาอะ plus gold, getting those interest ผมต้องทำยังไงผมต้องวางผมต้องทำอย่างงี้ป่ะมันจะได้ชิวไปข้างล่าง Everybody's gonna be able to cap out higher. So yes, it is lower variance than something like Crab Rave, but it actually เว็บไหน เว็บ you know, crazy in its เว็บ own ที่ way. ทำกับขิมอะเราต้องไปหาในทวิตเตอร์แล้วลองพิมพ์ว่า KHYM อะในทวิตเตอร์ Quite heavily 'cause you have so much เขาทำเว็บกับอีกคนหนึ่ง kind of reroll on ลองพิมพ์ดู stage ลองพิมพ์ดู before. Now a lot of the tempos you only level a little bit on level 4, but in this ผมเชื่อ lobby, แชมป์เซต you can 12 ได้ actually get your เราจะ tempo เปลี่ยนทุก online เว็บ much ตามแชมป์ไม่ได้ more precisely. And I love that เซต3มาวันไหน with อีกประมาณ tier มาวันที่ 20 อะอีก 10 วันปะประมาณ 10 Yeah, วัน there were a couple of units already there that you need ในเว็บ to นี้น่า if เชื่อ you ถือ wanna ไหม go ครับ down that คอนฮับเดี๋ยว Soraka แปลกๆว่ะ line. We'll see if แปลก any ๆอันนี้ other แปลกๆ players might also pick up some Soraka Seraphines as Volta does while I'm speaking. เฮ้ยซินด้าสปอร์ตหรือเปล่าซินด้าแวนการ์ดวะนี่ And Syndra, And Cinder as well. There's a handful of different Syndra directions Vanguard Volta วะนี่ can go. And you know, I feel like we've been หรือว่าจะไปเมดโซลากะ Volta โอ้ถ้าคิดหนัก first game. I want to make sure ซินด้าหรือโซลากะดี clear. Volta เมดโซลากะก็โอเพนอยู่นะ global stage contender. เอากล้องลากไปชี้อ่ะ Veteran players ด่า in the entire field. At this point, the Darkest only หมามืด other ขนาดในกล้องยัง NBA มื player ด in history to have accolades that can even compare อุ้ย are double 61 อุ้ย who is in contention to be the GOAT of เก็บการ์ดิโอไหม Volta, เก็บเป็น yes. ป๊อปปี้ People 2 might call you a high roller, but the และ truth ทิ้ง is ครับมาครับตัดสินใจไป one of ทาง the บอร์ด most ของ prestigious ซินดรา players นะ in TFT โอ้ท่าเรา absolutely deserves to be here. Okay, we're getting augments. I agree, by the way. We're getting augments. Learning to spell sticks out for me. If you are on a mage line, that's one of the best ones. But we're also seeing a couple of hero ถ้าไม่ได้ augments ท่าน pop ทำ up. เว็บ So Witchy Wall of มัลติจะ Offers S หรือไม่ต้องใส่แนะนำว่าเล่นได้ครับ top right corner is being shown as มัลติ well ผมไม่ใช่ as S an มัลติผม option SS if you would like to go for it. And then แล้วเดี๋ยวผมค่อยรอรับแรงกระแทกทีหลัง always รอโดนบูลลี่ทีหลัง interesting. Title has picked up that Bastion crest. เป็นไง And ใช้ได้ไหม you know a little bit of Bastion vertical. That's been doing pretty อุ้ย well. I just wanna อะไร point อ่ะ out ลาดาเคียสิบดับเบิลดาวมา in our final eight และปล่อยโอเพนฟอร์ดเลยครับ It's been one of the highest และมิดฟีจะเว้นฟอร์ดตามหรือเปล่ามีสกอร์บอร์ดสแครปเปอร์เหมือนกัน Volta picks up Transfiguration. This is an augment that we've seen quite a bit. เจชิปมังกรจะมี1บ้านไหมหลังๆน่าจะมี Leverage that additional econ that you get หรอไม่รู้อ่ะขึ้นอยู่กับสปอร์ตเขา มันต้องวินสติกันดิ I think this is a ไงบอก heads-up มันไม่ play เก่ง from Volta, a tech based on the portal of this game. Bomb Young here is YBY หยิบมาเป็น Epoch ครับ และเปิดเป็นมัลติสไตรเกอร์โอเพนเนอร์แต่ไม่รู้ว่าจะไปเล่นบอร์ดอะไร vertical Honeymancer line here, one of the strongest rerolls, and like I was saying, I do like extra gold for these one cost rerolls. เหมือนจะยังไม่ตัดสินใจนะไม่ได้แสลมอะไรเลยนาชอไททันไม่มีอะไรเลย Fast 9 from Milk yesterday, too. อู้แล้วเพลงนี้ดีจัดโดย YBY1 ใส่เบลต์ในวินาทีสุดท้ายเพื่อเก็บอีก2ตัวเซฟเลือด You are going to get additional tempo earlier on in the game. เล่นดีจัด On the other side, though, those ใส่ไปแท็ก1บ้านนะครับ Darkest Double Down Open Fort แล้ว are going to be able to hit their cap a little bit อย่างวันแรกนี่โลล้วนผมทำเว็บมาเทียร์0ได้
person who wins this lobby is not guaranteed to be reroll. If someone goes to that, I'm only talking about one cause. I'm not vouching for the 2 or 3. I see. I think there is a world where someone chooses to play around something like the Fast 8, Fast 9 based on the influx of gold and is able to hit that cap a little faster. Well, I need to นีเย่เหมือนจะเป็นเมดนะตอนนี้ชัวร์ทานฟิกเกอเรชันมาด้วยเมด 100% Two players who picked up an augment that tells them จะมีเพื่อนกันแน่ๆ1บ้านใช่ One we're seeing on Darkest on the opposite side there. The other one is Midfeed who picked up Scoreboard Scrapper. So both of these players มีคนไทยไหมไม่มีครับ trying to get that loss streak going. I wouldn't be surprised if, like we're seeing from Darkest, their players are very much open to sell entire boards and just say, okay, you know, whatever, I'll take that loss. And in this position, you'd hate to be mid-feed because Scoreboard Scrapper actually doesn't work with that many compositions. He's trying to keep on to his multi-strikers, and that means he can't full open. So if he runs into him, there's a high chance that that loss streak will get broken. When I think of the multi-striker line, typically I think of not sacking, but soft sacking in a way to 3-2, keeping your econ high, playing the units on the board. But then on 3-2, generally, you want to start streaking, which means that if that happens, Midfeed is not going to get the full value of Scoreboard Scrapper compared to someone who chooses to sack all the way until 4-1. Well, we're getting a look at it right now. This is the board that we were นี่ฟีเขาเล่นแล้วดูมีความสุขว่ะ very surprised. เขาดูเล่นแล้วแบบว่ามีความสุขในการเล่นเกมนี้มากเลยดูดิดูหน้าเขาดิหน้าเขายิ้มแย้มตลอดเวลาเลยว่ะ เขาอยากทำไม่ได้แบบเขาอะ เขาอยากทำไม่ได้แบบเขาอะวันนี้แข่งกี่เกมวันนี้แข่งมากสุด8เกมครับมากสุดคือ8แต่ว่าไม่รู้ว่าจบกี่เกมแต่ผมว่าน่าจะก่อน8นะส่วนใหญ่มัน6เกมก็จบแล้วประมาณ6ก็จบแล้วส่วนใหญ่เชียร์ใครดีครับพี่ผมเชียร์ไทเทิลกับ YBY1 ถ้าถามผมตอนนี้เดี๋ยวคอฟสวัสดีครับเดี๋ยวจะขนุนนะเดี๋ยวคอฟ I think it's เขาเตอร์มาหรือเปล่า on what you hit naturally. The nice thing about the honey line is actually quite how flexible it is. You have ไม่ใช่ multiple หนู friends. ไม่ You ใช่ have Ziggs, you have Kog'Maw, you have Veigar, and like we saw with Milk yesterday, you can use them in มาครับ combination. ลีเย่ครับมาเป็นบอร์ดของเมดครับเกียร์ครับเหมือนจะเป็นบอร์ดของ Because I would love to be able to give ไม่รู้อะยังไม่รู้อะยังไม่ชัวร์โวต้าครับเป็นบอร์ดของซินดรามิดฟีดเป็นบอร์ดของมัลติสไตรเกอร์บามายองเป็นบอร์ดของแซปเปอร์แท็บบิดแข้ง YBY1 สแลมนาชอทูตแล้วครับน่าจะไปทางคอมเวสคอมหนึ่งไทเทิลครับเป็นบอร์ดของแบชชั่นเฟลกครับน่าจะไป8แบชชั่นไม่ก็อารีลีโลและดาร์คเทสครับเป็นบอร์ดของน่าจะไม่รู้สักอย่างหนึ่งเพราะว่าดับเบิลดาวอยู่ Yeah, I agree. ต้องรอดู Very heads up play there, and we are seeing a little bit of a view of all of these boards there for a second. Are you guys surprised by the extra charm pickups on the augments? The transfigurations. I'm not actually. สล็อตคนไทยน้อยต้องเพิ่มยังไง The thing I คำว่าสล็อตของเรามาถึงสล็อตอะไรครับสล็อตแข่งเหรอหรือว่าสล็อตแรงพวก Challenger GM แกนมาสเตอร์ ปลดล็อกความสุขมีฟีดออกมาจำหน้าเขาไว้แล้วกลับมาดูสักเวฟ61นะรูปมีความสุขมากเลยอ่ะมิดฟีดอ่ะ I really like that point. Thank you from both of us. Yeah, you're welcome. Fits really nicely into the reroll line, so you're probably going to see them head in that direction. Of course, Veigar is the one that kind of synergizes it with the most. If you want to go for that mage line, you also get extra HP. ไทเทิลเหมือนจะไม่รีโหลดเลยวะทำไมผมมีความรู้สึกลึกๆว่าไทเทิลเขาจะขึ้นฟาส8วะไปเล่นแบบว่า8แบชชั่นเฟลก Mage compositions played around the Seraphine Soraka quite good. All the Veigar สล็อตแมชชีนไม่ใช่ like there are some matchups that you still คนละสล็อต just ละไอ้หนุ่ม lose even when you get the full power of the comp. To kind of paint that picture a คน little ละอย่าง bit ละ more, out of our top 8, 2 players have played it, and both of them went bottom 4 with it. So do not touch the Veigar reroll. I don't think it's where you want to be going. I just want to say it was from title. He played it on game 7. I think แซมเลยไหมจุดนี้การเบรกเลยเปล่า and then had the best run. การเบรกฟอร์วินสติหรือเปล่าหรือว่ารอดูบอร์ดก่อนว่าตาหน้าเจอใคร Learn and move on. แล้วค่อยแสดงไอเทมน่าจะรอดูก่อน Well, that's what it You can just say it anytime. It's the most applicable mantra in the world. That's my favorite line now. Well, something we have to call out is that we are nearing Krugs, and that means 4 players ขอรีโลเงิน like Steven 50 เปล่า might ต้องรอ get ดู one อะแต่ towards ผม that ว่าไม่ mid น่า line. They will need to make the move soon. Midfeed and Darkest? That's the scariest one. Oh, Midfeed actually Midfeed is on dodges the opposite Darkest. side here. และมิดฟีดรอดว่ะ Midfeed. ไม่เจอดาร์เคสไม่เจอคนโอเพนฟอร์ด I think so. ได้เก็บสติเข้าแบบเข้าคีย์ไปตรึง It is 4 charms, and you can only get 4 I think it's และหลีเย่มาแล้วครับสติ5ตาติดกันของสปอร์ตเมด Yes. บอกเลยว่าอันตราย Liyue just got his สปอร์ตนี้เคยได้ที่1มาในวันแรกถึง3ตาติดกัน get a charm.
และเขาจะได้ที่1หรือเปล่าในเกมนี้มีภาพโคตรสูง Yeah, because you get every other shop. You get two charms here. So the fact that he already got one of his items means that he rolled once on stage 2 because he's sitting on one additional component. He has 6 components, so he has one more than everyone else in the field. Yeah, you can see that on the gold as well. Was sitting on like 38 gold, which 34 gold, which usually is a little bit too less for where you are at the current state. So definitely must have rolled in that previous round, like you were saying. And I don't think He's so happy. แต่แฟชั่นไว้เก่งสุดแล้วอ่ะต้องรอดูอะว่าเขาจะไปเฟกไหนมันต้องไปรอดูว่าเขาจะคิดอะไรมากกว่ากับไอเทมเขาได้อะไรมาถ้าเวทก็คงไปไว้ถ้า AD ก็คงไปคาริปตาถ้าถึง8แฟชั่นจริงๆคงไปเซรามิโอดีกว่าไหมไม่รู้ว่ะผมว่ามันมีอยู่2แบบปะมันมีมิเลโอคาริปตาส่วนอีกแบบนึงผมไม่รู้อะก็ไลท์มิเลโออะไรป่ะเซรามันเบเทอร์เหรอเซราเพราะเซรายังไม่บัฟเลยนะแผ่นนี้ถูกปะแต่ว่าถ้าขึ้น9 เลเจนด์ก็อาจจะเก่งกว่า I'm always more inclined to maybe even break that 30 threshold, maybe even go to 20, but for Bamiyang says no. แล้วหลี่เย่โลไปแล้วครับขาดอีกเยอะอยู่นะกว่าจะฮิตแทงค่อนข้างไกลน่าหลี่เย่ตึงจัดยักษ์คิวด้วย YBY1 ครับแสลมเป็นนาชออังเกิลสตาฟทรงนี้แล้วเก็บเบยไปด้วย1ตัวไม่รู้ว่าจะไปเบยหรือว่าจะฟ้า8ไปเล่นไรซ์แน่แต่ว่าน่าจะอยากเข้าเบยแหละจากทรงแล้วมิดฟีดแตก8เพราะมัลติใจเย็นหนุ่มบูลลี่อย่างเดียวเลยเป็นมัลติก็สู่บูลลี่แล้ววะเสียใจว่ะแค่เกิดเป็นมัลติมันก็ถูกบูลลี่แล้วvery weird spots. Here PYM was also trying to go for that line. I saw he had the double vanguards and hunters for the back line. Dramatic augment coming through. We did see the Honeymancy. แล้วหลี่เย่ได้ตาเมจมาใช่ไหม I'm not a huge fan of taking the Honeymancy +1. ส่วนเกียร์หยิบมาเป็นกุนซูเรดบัฟว่ะอันนี้น่าจะไปลิงจิงหรอทรงนี้คือลิงจิงชัวครับ YBY1 ครับหยิบมาเป็นมานาซาเนะครับผมข้างล่างขวาครับตัวของโบท่าที่เล่นตัวซินด้าก็ได้มานาซาเนะเช่นกันครับซินด้ามานาซาเนะตัวตึงด้านซ้ายกลางได้เป็นพวกคุมแยกล่างใครวะดาร์คเคียสพวกคุมแยกล่างWell, Freaky Friday is going to come into that mix as well. And while we are sitting here, we're going to be getting ดูยังไง8มัลติ7จริงมัลติ7อ่ะหมายถึง7เทรดอ่ะไม่ใช่ที่7นะนะบามายองหยิบมาเป็นตัวของตาฮันนี่แมนซี่มาเปิด5พึ่งตรงนี้พร้อมกับแวนการ์ด Yep, 100% take it, going locked in and bought. Which is interesting because I feel like you're still going to end up seeing the mage reroll be the more แต่ต้องใส่จริงนะไปเล่นมัลติกันมันต้องคิดเยอะอังเวนดี้ถึงจะท็อป4เพราะเขาไม่มีสปอร์ตให้เลือกเล่นน่ะดิในแข่งมันไม่มีสปอร์ตให้เราเลือกเล่นน่ะดิถ้าเกิดว่าตัวมัลติมาแล้วเราไม่เล่นมัลติสไตรเกอร์เราจะเล่นบอร์ดไหนถูกไหมเพราะว่าทุกคนจอสปอร์ตรีโลหมดแล้วมันไม่มีทางที่เราจะสามารถเลือกสปอร์ตเล่นได้ในแข่งเลยเพราะว่าทุกคนแสลมไอเทมกันยับตบตีกันตั้งแต่ต้นเกมถ้าเกิดเราต้องเล่นมันก็ต้องเล่นไปมันไม่มีคำว่าสปอร์ตมาแล้วเราหนีไปเล่นอย่างอื่น Title that we saw on our screen just before, you can see on the left-hand side right now, took Tiniest Titan with the Bastion Crest. So at this point, the line มัลติไปส่งได้นะตานี้ต้องรอดูว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่ามิดฟีดเขาเล่นเป็นสกอร์บอร์ดสแครปเปอร์ Sometimes you use the rise, but eventually you want to bridge the gap until you can get onto that Zareth plus Melio. หนียี่เก็บวินสติต้นเกมโคตรเก่งเห็นหลายเกมแล้วใช่หรอแสดงว่าเขาทำโอเพนเนอร์ได้ดีเลยเขาเล่นโอเพนเนอร์ได้ดีแบบเก็บต้นเกมดีเก็บตัวเก่งPrismatic Augment, I think, is the most awkward actually for Darkest. He was on a lose streak. เพิ่งจะ7ไหมไม่รู้ที่รู้เก่งกว่าวาลติ9แน่นอน But now that comp doesn't use the items so well, he's gonna have to pivot out. Yeah, I'm a little bit มัลติไม่โดนบูลลี่ว่ะ because obviously that last ไม่ยอมก็ชก
So they really need to turn it around now. We're going to be getting a glimpse of what is open. No open component. วายบีวายเขาเล่นอะไรวะผมว่าวายบีวายเขาเล่นเว่ยจริงนะเว้ยคือเขาจะเล่นโซลากะหรอไม่น่าใช่เขาไปเล่นเว่ยวายน่าจะมากับเว่ยเกียร์มากับลิงจิงโวต้าครับมากับซินด้าที่ยัง1 ดาวอยู่เลยไม่เจอ2เลยครับมิดฟีดครับมากับมัลติสไตรเกอร์ลีเย่เป็นตัวของเมดบามายอมเป็นตัวของพึ่งไซเบอร์แท็กครับเซต้าไทเทิลครับขึ้นเป็นบอร์ดฟาส8ฟาส9ไปเล่นตัวของแฟชั่นเฟล็กและดาร์เคสครับจบเป็นว่าคุมแยกล่างไม่รู้เล่นอะไรมีว่าคุมแยกล่างกับเอรัมไนน่าจะไปฟาส8แล้วก็ไปใส่ให้พวกไบอาใต้เดาไบอาฟิโอลา very much a pivot because you don't want to play that line from a lose streak situation. It's too expensive to stabilize. This prismatic มาแล้วครับบามายองคิดแล้วแซบแท็กปิดแข้ง3 I mean, I think it was your best shot out. I think ชมพูแปลกเลย probably like a little bit of a desperation pick from Darkest Tier is not going to be something they can avoid. มาแล้วไง Maybe we'll นาเคสบอกว่าพี่เวล8แล้วจ้ะ already the Nami in the background is going to help a little bit. นาเคสบอกพี่เวล8แล้วจ้ะ35พี่มาละฟิโอลาแยกล่างเอรัมไน Out here definitely does need to stop the bleeding goes on 8 losses. I do think if you were to run อ๋อผมก็ว่าโวต้ามัน1ได้ยังไงวะโวต้าแม่งสวยดีว่ะแม่งไปลงซินด้าตอนคีปแน่เลยทรงเนี้ยเพราะผมจะได้ว่าเขามีซินด้า2 ดาวอยู่แล้วปะแบบมี2 ตัวอยู่แล้วอะแล้วซินด้าก็ยัง1 ดาวอยู่ตอนนี้ So in the background there, are we seeing a Syndra 2 on that bench? The left one looks bigger than the right one, and he only has a Syndra 1 itemized on the field. We saw this yesterday too. Normally what happens is that you have your Syndra 1 on your board during something like Krugs, and then you have a Syndra on the bench, and then you get โดนเกมซัด Syndras from the orbs, and then it makes Syndra โดนคีปดรอปซินด้าให้ find another Syndra 2 in order to make Syndra 2. ไม่มีใครเอาคาม่าเลยคาม่ามันอ่อนนะดิเขาไม่โลซิกหรอขาดตั้ง6เขาน่าจะไม่โลปะถ้าเป็นผมน่าจะขึ้นแล้ววะมันช้าไปปะถ้าอะไรตัดสินใจโลต่อมันจะไม่คิดแล้วดิผมว่าขึ้นไปหาตัวราคาแพงแบกน่าจะเก่ง I've never heard that. Too fast, so you get it on one. No. No, people actually do that in PvE. I'm not sure versus PvP though. For PvE rounds, that's definitely. I don't know. That might be some hopium. Clemency. Oh no! Wait, that is it. That's actually the tech. Wait a second. That's the tech. Yeah. This is legitimate. So he has 100% certified. I trust Volta more than you do. I'm just kidding. Clement noted a Mia believer here. Wow, yes, we saw there the remover and then does put the items back onto the Syndra 1. So it is exactly what Clement just outlined. You want to have the Syndra 1 not killing the board, and now that you have this very tanky front line of the multiple shapeshifters, the 3-item Nico, the Shyvana, we're looking at a 25-second fight in which the Syndra is just barely killing enough units to get the full stack. Hey, I love it. 28 seconds. That fight was 28 seconds long. เทกอะไรวะเนี่ยเราเข้าว่ามันคือเทกเอา1 ดาวยืนบอร์ดวันนี้ได้เก็บสแต็กแบบเต็มที่ไม่ใกล้แทงยืนนานๆใช่หรอวะไม่น่าใช่ The mastermind. I'm actually now a Volta fan. I'm sorry. You're welcome to join the crew anytime. Okay. Checking in with gear though, that was the board we noted earlier. Was แต่ว่าแข่ง2 วันที่ผ่านมาบอร์ดที่สแตทดีที่สุดคือบอร์ดเนี่ยบอร์ดจิงลิงบอร์ดที่ทำสแตทดีที่สุด has good items for that Jinx as well. The only thing that's kind of missing. เขาขอแล้วไม่เปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนไม่ได้ดิเปลี่ยนแล้วสแตทมันหาย There's a lot of things. โอ้โหภาพเดียวกันตั้งแต่ที่ดึงของมาดึงเขาเปลี่ยนตัวไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นซินด้ามันไม่มีสแตทมันต้องใช้สแตทตัวเดิมเขาต้องทำ2 ดาวเท่านั้นถึงจะได้ตัวเดิมที่เอามาใช้เอ๊ะ Just me checking in, doing a little wellness check right now, making sure เป็น2มาแล้ว No Fiora 2 though. โมกาน่า Morgana, it's a really nice hit. Handful of different things here. Really does want to find this Fiora 2 though. คาซิโอเปียมากกว่าเดโกะอีกเหรอวะ Additional 2-star copies of your Suspicious Trenchcoat, and I do love the itemization. Having the Edge of Night plus Suspicious Trenchcoat, you get all the different aggro drops going on in the backline. It can be so powerful. เขาทำอะไรอ่ะทำไมใช้ซินด้า1เขาเก็บสแต็กยังไงล่ะแล้วตัวยังบอกงงมันรวมรอบคีมันรวมรอบคีมาดิตรงเนี้ยมันไม่มีใครใช้ซินด้า1หรอเว้ยมันไม่รวมรอบคีให้มันจะมีใครว่าเล่นเทคบอกว่าแบบที่นักพากย์เมื่อกี้ว่าแบบว่าจริงๆแล้วเขาเล่นเพื่อที่จะได้แบบสู้นานๆแล้วก็แทงยืนนานๆจะได้เก็บสแต็กไม่น่ามีนะสวัสดีครับดีคอมเชียร์สวัสดีครับเซนครับสวัสดีครับ need to go all the way down to stabilize. They're sitting at 30 gold, so being able to keep your econ up and with every turn build that. ไทเทลแย่แล้วว่ะ7รู้สติไทเทลเล่นบอลอะไรเอ่ย Sacrifice a little bit of HP. อ๋อฟาส8 now and then hit the fully ไทเทลเล่นฟาส9ว่ะ Wow, we're
course, ไทเทลไฟล์9แบชชั่นว่ะเก็บเงินยาว already on the Wujings, finds Hunting Frenzy. Zizue finds that extra crit damage from the Lotus. ๆแล้วบอร์ดดาร์เคสซิดเยอะมากมาแล้วว่ะดาร์เคสน่าจะมาอยู่ขาดฟิโอล่า2อ่ะ Following the same shape ถ้าได้ฟิโอล่า2คือเกมกลับมาเลย want to stall out as long as possible, be able to deal that damage in the back half of the fight. Bamyong and midfield pick up inspiring ค่อยๆ slow roll ที่ There's ที่ gonna be a 10 lot โก of attack speed coming through for โว their ท่าฮิตแล้วครับซินด้า3 ดาวครับแต่แทงยังขาดค่อนข้างเยอะ Vengeance, also the Syndra 3 coming in here as well. I really want to check on his stacks to see how ซินด้า1มันเป็นแผนฆ่าซ้ำๆเก็บสแต็กเยอะๆแก้ฆ่าช้าๆเหรอ 55 stacks. That's pretty good. A lot of times when we แม่งแผนจ see ริง fight one, like เป็นแผนที่ผมไม่ทำอ่ะ have a match อันตรายเกินแก 60 stacks, so I มันมีใครกล้าทำจริงๆหรอวะแผนนั้นอ่ะ Well, we are going to be needing a win for Emiya here, so I am in favor of this, but this fight does not look like it's going to go. แอสเซนชั่นติดแล้ว แล้วซอนย่าดิฟหรือเปล่าซอนย่าดิฟหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยซอนย่าดิฟกับแอสเซนชั่น I caster jinxed it in favor. Oh, I see. The tactical caster curse. ไม่ได้จดนะจด Volta นะ definitely is going อย่า to เก็บ want เร็วถ้ามี1ตัวในมานั่ง frontline, though, that is one of the things about this comp. You want to make sure that yes, Nico 2, Swain 2, they can do a lot right now, but it takes a while to actually get the full power of that comp. Camille in shop for title here picks it up. We're getting a glimpse at the Bastion comp. The big thing here is he needs to find that Diana. You need the 8 Bastion online to have the invincible backline to happen, and title is Camille coming ปิด in ไม่ได้ very ชิป close. หรอ He's going for the straight 9. He's going to be 1 HP once he hits 9, most likely going to lose this fight with just a Zoe 2 in your backline. Odds are you're not ได้อยู่อะ all that ถ้าเกิดขึ้น much 9ถ้าขึ้น 9 4 5 แล้วโลคิดน่าจะกลับ one มา singular frontline unit แล้วก็ค่อยรีเลือดจากไอ้ There's a ไท chance เนีย we'll ส kill a single unit in this fight. อันนี้ไม่น่าไหวนะแซฟแท็ก 27 บอดแข็ง HP, เกิน but he still needs to not 29 HP, but he needs to make it through 3. เห็นว่าวันนี้มีเปิดตัวเซต 13 แล้วครับใช่ครับผมมีหลังจบแข่งอะครับแม่ก็มีตอนช่วงพักเบรกก็จะมีแบบปล่อยแบบเหมือนกับเทรลเลอร์มาให้ดูเล็กน้อย เป็นเหมือนแบบสปอยเล็กน้อยอะไรประมาณนั้น The tactical caster jinx. Hey, honestly, I think we killed 2 units. That's 2 more than I thought ของ Title was ซึ่ง going to kill in this สิน fight. เกมเท่าไหร่ละเชฟและใครนำตอนนี้เกมที่ Yes, he needs to win 3 fights, เกม but ที่ he's 2 ครับ gonna have ตอนนี้อันดับ 1 คือหลี่เย่ครับ 50 gold into that level 9 roll มาครับหลี่เย่ครับฮิตเป็นโซลกา3แล้วครับพ่อกาตาเมดเล่นเป็น7เมดมิดฟีดเป็นตัวของมัลติสไตรเกอร์ครับฮิตคาซาดิน3แล้วแอส3แล้วก็อาคาริ3แต่ยังอยู่เวล6อยู่โวท่าครับฮิตเป็นตัวของซินด้า3เล่นเป็นตัวของเชฟชิปซินด้าดาร์เคียนเล่นเป็นฟ้า8คามาเซกครับ YBY1 เล่นเป็นตัวของไรซ์ Gets that Olaf. Wow. Stays เหมือนจะเป็น open. ไรซ์ On that. perfect component ไรซ์อาคาน่านะได้ดิทบัดดี้ด้วยนะค่อนข้างดีครับเกียร์เป็นตัวของลิงจิงบามายองเป็นตัวของแซปแท็กและเซต้าไทเทลเป็นตัวของแบชชั่นแต่ Olaf, if you'd พี่ like. กำลังจะฟาดนายครับไปแล้วครับขึ้น9โลดาว All right, here's the roll down. Where are the 5 costs? Big moment. It's got to be fast. You don't have a lot of time to เชียร์ stabilize. ใครงับให้แห่งับให้แห่น้องโมนะเชียร์ไทเทลกับ YBY ครับ Just buying everything. Diana. Diana. There you go. And you 8 have the Bastion. Zerath as well. Still, do you want to find something like the Amelia would be nice, but having 3 Arcana is never going to feel bad. Extra attack. ได้หน้าอีกตัว Charm finds the second Diana. We're gonna take it. Some พัก extra น่าจะพักแล้วปะ units that can still be sold off to try อุ๊ย and make something here. โอเค Milio not gonna be coming around. ตัวไม่มา though. ตัวไม่มา Goes up against midfeed, and midfeed has found เขากัด arguably สวย a lot of these multi-striker units already, and is now cashing out on the top 4 effect of this floorboard scrapper. Big loss streak for him. A lot of the times this multi-striker matchup doesn't work that well because you don't get backline assassination when they're invincible. And I think this is what is happening right here. A Bastion, just one of the toughest matchups. But have I spoken a little too soon? Last cat's going to go through. คาซิดินไม่เกาะไม่ขึ้นเลยอะ Actually, oh, it was very close to Cassidy being able to. คาซิดินนี่ไม่มีอะไรทันไม่เด้งเกาะไม่ได้เลยเกาะไม่มาเลย Anti-heal from the Morello โอ้มีเดีโอว่ะ is pretty big, but now, yeah, title. มาว่ะมิโดเซราดมาแล้ว That's the big one we were looking for because he can pass those ไม่เชียร์แล้ว items เลย to เชียร์ไท all ทันดีกว่า other จริงครับจริง bastions. You can see immediately takes the items. แต่ไม่รู้ปีไหนนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าด้วยทรงนั้นคนนั้น The น่าจะ Melio ยาก is the way in which your composition scales because every มาแล้ว single ยอขอ time the รัว Melio pass, your Bastions who already have so many defenses get items, and you can get strong items onto this Zerath. Right now, the goal is to outlast everybody that you fight so that Diana and the Zerath can slowly whittle down the enemy team. YBY1 is still sitting on a 1-star rise Ooh. though. 50 gold. YBY ตังค์50ไรซ์1ทาริก Great matchup 2 for ว่ะ title.
น่ากลัวมากเลย This is a difference with APAC play. A lot of times we see players willing to go super low and not play full tempo to get these higher cap outs. In fact, like Tidal and YBY, some of the best in the region are all known for this. I completely agree. I am surprised, with the first two games. Part of it, I think, is just the shape, the way the games went. We are seeing players greed way more than we've seen of the last 2 days. But you're right, it could actually just be the way APAC is playing. And if that is the case, I mean, obviously there's 6 of them, 5 of them here today. So can't argue with the result. That surely will matter for everybody else that now needs to adapt to that kind of dominance tempo that they're showing up here. And one of the players that has been falling just a little bit in the last couple of rounds has to be Volta here. Now down to 28. We did check in with Tidal, was winning a couple of rounds. มีคนเล่นมัลติยังครับวันนี้เล่นไปแล้วครับเกมเมื่อกี้แตก7ครับเดี๋ยวเกมนี้มาดูกันแตกเท่าไหร่ Darkest on the 7 เกมที่แล้วแตก7เกมนี้แตกเท่าไหร่รอดู out of stage 4. We talked about it before how scary it was playing that double down into a line that you then needed to pivot off of. But Darkest actually finding the line in which it works has the Fiora 2 with the trench coat, the Gwen, these โอ้วายเป็นเงินเหลือๆเลย the Preserver Warrior line is not performed particularly เก็บหน่อยละกัน doesn't mean that it cannot. We know that it can be strong when Rise. you get to level 9 and get the fully upgraded. เอ้ยไร2มาแล้ว Just went level 7. รา My คา question is, are ไม่ we ใช้ actually seeing some rolling there, or are we going to stay on that line? It Video. looks at least like Yup. some gold is being invested on the level 7 to try and round out the board on the Syndra backline. นาโบท่าฮิตแล้วครับแต่ว่าแทงไม่ฮิตเลยน่าจะซึมๆอยู่ Frontline, ไม่ we're มีแทง still missing some golden ไม่แปลกใจ confidence. ครับ Seems วิน like น้องตี maybe ตลอด this ไป is good enough. I know Volta says he's trying to aim for the best, Comfortable but I bully. would feel so uncomfortable not rolling here. He doesn't have a single 3-star front line, and he's running into a lot of trouble now. Oh man, the Cassiopeia actually, with that positioning, one of the reasons why the Cassiopeia โอ้ can't โหถ้ามันใจแข็งอย่างวะเขาไม่โรยอีกเหรอวะ stays on the เขาเก็บ back ตังค์ line, 55เลยว่ะ unfortunately not able to take out any more units. This looks like it might just เขาไปสุดแล้วรอเล่นที่วันไลฟ์เหรอ a free fall. น่ากลัวจัดเลยว่ะ I mean, there's still plenty of gold to be spent. ต้องฮิตแล้วอะ ต้องฮิตแล้วอะตอนนี้ต้องฮิตแล้วหรือว่าเขาจงใจอยากจะไป6เชฟวะ to try and find a bigger cap, so that gold I จริงๆแล้วในใจเขา6เชฟ as possible. So 6เชฟจริงด้วยว่ะ for level 8 here to try and make something else fit. ใจเขาอยู่ที่6เชฟนี่เอง Nasus in the shop, which will help with the front line. It's not a 3-star, but at least it's some extra beef. 6 shapeshifters. มาแล้ววะเขาจะหาชิวาน่า3ไปครับหมดครับในโกะไปครับไปไม่มีตังค์แล้วก็จะขายทะเวนไหมตัดสินใจอยู่หรือเปล่าจะขายทะเวนหรือยังไง Right, you have too many players that are going level ดูเหมือนจะ 9 ไม่ and have extremely strong composition. เกมที่เท่าไหร่แล้วคอฟแล้วแข่งกี่เกมเกมที่2ครับแข่งสูงสุด8ครับแต่ว่าไม่น่าถึง8ประมาณ5 ถึง 6 น่าจบแล้ว The next game and try and win. เว้ยแล้วลงชิวาน่าด้วยอันนี้ได้อยู่ Two on the other side. โอ้แต่ว่าเจอ8แบชชั่นกับมิโน่2ของไทเทิล From the Bastion composition. จะไหวหรือเปล่าแต่เหมือนดาเมจจะไม่ค่อยพอนะ ไม่บอกแบชชั่นไม่พอ With every second that goes by, ไม่บอกไทเทิลไม่พอเลยแบบไม่พอจริงๆไดอาน่าก็ตายไปแล้ว the 6 shapeshifters though holding up quite well and there's โอ้เหมือนจะไม่ไหว so you don't actually have the power to punch through the 6 shapeshifters. A big thing is the Milio actually spread the items to the front line, so there was nothing on the Xerath until much later. So the Xerath wasn't able to pick up the damage that was needed. มาแล้ว Here right now saying, thank God I didn't run into that one. ตัวแบกถือกำเนิดแล้วไดอาน่า That one right now, so it doesn't happen again. Darkest continuing their win streak. เซต้าจะคัมแบ็กไล่ไหมน่าจะยากกว่าดูทรงแต่ไดอาน่า2แล้วอ่ะผมว่าน่าจะไหวแล้วมั้ง How our bottom players are placing, whether or not they can avoid that knockout here in game number 2. A much stronger position for Volta. The title actually doesn't have a charm here, so Now, Title's going up against Bomyang, who did actually find the Kog'Maw 3, and we're also working with that Honeymancy Jinx. There's just a lot of damage on the front line that's going to burst down these big frontline units. โอ้โหไดอาน่าเข้าไปอยู่ข้างหลัง Diana, ไดอาน่าโดดเข้าไปถึงข้างหลังแล้วก็โป้งโป้งแตกหมด Wow. วิเหลือเขามาตัวนึงแต่ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวเซรัตน่าจะเก็บให้หรือมิโดก็โยนทิ้งแล้วปั๊บเรียบร้อยแซดแท็กก็ไม่ไหวเพราะไดอาน่า2ถือกำเนิดแล้วยังไงล่ะ The rest of the Honeymancers are down. I do not see a world in which Bomyang can take this one. แต่แบชชั่นไม่มีอาร์คแองมาซึมอยู่นะจริงนะเมย์มันไม่ค่อยมีอะดิ both of these players here. Ooh, นั่นเมย์มันขาดอะ Milio is huge because Diana still needs one ไทเทิลจะเลือกเป็นเซรัต2ไหม See if ไทเทิลบอกว่ารอดู Instead, ไอ้หนุ่มมิดฟีจะแย่งตัวหรือเปล่า That Mira. Oh? หืม
ตัดฟิโอล่าหรอ Goes for the Fiora. Interesting. Yeah, I don't quite understand that. The only thing I can think of here is that if you look at Darkest has Yeah. 6 Fioras on their board. If Title sees that Darkest is maybe in his rotation, he's saying I need to deny Fiora 3 because the only way in which I think I would lose this game if I hit Xerath 2 is to something like a 3-star 4 cost. Very good catch. Yeah, I think that has to be the only explanation here. He had AP items for the front line. No charm again though. Still cannot find it. That must mean Darkest is in a very ตัด strong ฟิโอล่า spot ว่ะ for you know, if he was in the bottom spot, I could understand why Title would deny him. But if he's in the front spot, that means it's just like he's very close already. Yep, must be very, very close. Midfeed, though, we did see from the beginning scoreboard scrapper, and every turn you're going to be scaling up. Midfeed at one point got to that top half, but now has free fallen at 70. โอ้เฮคาริม3แล้วอะมีฟีบอร์ดฮิตทุกอย่างแล้ววะเฮคาริม3คาตาดิน3แอร์3ติดแค่ไม่มี7มัลติเฉยแต่เหมือนดาเมจของไทเทอร์จะไม่พอนะเพราะเซราแค่1ดาวหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยลาก่อนมัลติสไตรเกอร์หรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยไทเทอร์ไม่ตายปะโอ้ไทเทอร์ตายเพราะว่าตัดฟิโอล่าตัวนั้นโดนฝังอะดิอดไทเทอร์ตัดอะดิเพราะไทเทอร์ตัดฟิโอล่าดิ unable to finish that Xerath 2 the entire time. Yeah, I mean, I do wonder if ผมค่อนข้างสงสัยว่าทำไมถึงตัดฟิโอล่าวะเขาจะ3แล้วหรอหรือว่าเขาหยิบตัวเดียวแล้วเขา3แล้ววะทำไมจังหวะนั้นเขาถึงตัดฟิโอล่าวะ I think if you have Xerath with a mana generation item already on it, you know that you're going to be getting something with this Melio cast. I can see it, but I think Title was further behind than he thought he was. อ๋อดาแค่มีฟิโอล่า8ตัว That Fiora would have probably been Fiora 3. ดาแค่มีฟิโอล่า8ตัวนี่เองแต่ว่ามันจะไม่มีคนตัดเลยเหรอวะในแข่งคนที่อยากได้ที่1เขาจะไม่มีใครตัดเลยเหรอไทเทอร์หรือก็ต้องลงมือตัดเองเลยเหรอวะ Well, if there would be one time to see a 3-star 4 cost. จบแล้วไทเทอร์มันตีมา3มันน่ากลัวเขาตัดฟิโอล่าดิไม่งั้นดาบเขาดีอยู่นี้ชัวร์เว้ยมันเป็นว่าเขาตัดฟิโอล่าเลย That actually explains why he had to take it because if that was a 3-star for 100% he loses. Yep. เสียดายจัดเลยว่ะ Bombyong at 4th place. Look at the HP totals here. 7 HP. 5th place all the way up to 14 for second. So going ปกติคิดมาต้องมาแล้วว่าเกมนี้จริงปกติแพ้ได้ปกติชนะได้กับดวงมาแล้วความเห็นต่างแรงมากตัดฟิโอคุ้มพี่ไม่ค่อยคุ้มเลยปัญหาคือเขาแพ้เลยดิคือผมฟังก็ดูเข้าใจนะว่าเขาตัดฟิโอล่าเพราะว่าถ้าเขาเป็นคนชนเองเขามีปัญหาแต่ประเด็นคือมันคือเซรา2ที่มันเป็น power spy ที่มหาศาลมากเลยเซรา1กับ2มันห่างกันเยอะจัดเลยนะอีกอย่างนึงคือดาร์เคสคืออยู่บนสุดเลยนะเว้ยในแข่งมันจะไม่มีใครตัดตัวละครเลยเหรอแบบคนที่อยากได้ที่1ในล็อบบี้นี้ I'm looking at Darkest. I'm like trying to see if maybe the rolls are giving us a Fiora 3, but it does not come on through. I think ทำเพื่อทุกคนเลยเขาทำเพื่อโลกจัดทำเพื่อโลกแล้วจากไปอ่ะไม่ค่อยน่าเสียดายเลยไม่งั้นมัลติแตกไปแล้วไม่งั้นตอนนี้ไอคนที่ได้ที่7อ่ะคือมัลติสไตรเกอร์อ่ะแล้วไทเทิลก็ไปต่อไทเทิลเป็นท็อป4ด้วยGreat positioning diff here actually ไปแล้วครับบัมยองตายครับ heavy hitters on the left side และมิดฟีดขึ้นสู่ท็อป4ครับผม he's going to take out Bombyong. I imagine Bombyong's probably not the only person that's going to fall this round. We got to see ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดจริง able to hold on with 1 HP. I thought it was minimum lethal, so actually ไม่เห็นบอลลีเย่เลยนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาแบบเขาตัดมาให้ดู0 ครั้ง So let's actually talk about this board because we mentioned it when the augments were picked and we looked at it very early on. But really going for the full vertical mages, not something we've seen. ผมนึกว่าสปอร์ตหูแต่สปอร์ตเขาดูน่าจะดีนะบอร์ดลีเย่นี่สปอร์ตเก่งดูนะดูดิเก่งมากเลยนะขายเดียวแค่รู้สึกเหมือนโซลากาถือ PG หรือว่าแต่ตัวแทงเขาเวอร์เปิด7เมตรก็เวอร์เขาทำขนาดนี้แชมป์แบ่งเงินให้เขาด้วยแมทเพย์ไหมผมว่ามันก็ไม่ผิดหรอก
มันก็ไม่ผิดขนาดนั้นนะมันก็เป็นเพลย์ที่รับได้เพราะว่าอีกคนนึงไป8ตัวแล้วถ้าเกิดว่าเขามีดาบอยู่แล้วแล้วเขามีโอกาสที่จะเจอมันก็คุ้มเลย secures that fight win, should be the top 2 right now alongside midfeed. Oh, I'm so sad. That Fiora 3 would have been glorious. Cash out does come on through for Zuyue. Cash out. And look at the way Zuyue positioned for that fight. He had the Soraka onto the side on an island. ไทเทลบอกขอตัวไปพักก่อนเอาแรงเอาที่1เอาแรงเอาที่1ไทเทลบอกขอตัวไปพัก And the Soraka finishes it off. I just noticed midfeed, despite being at the แต่ว่าประเด็นคือไทเทลได้2แต้มเลยดิมันจะเหนื่อยอะดิกว่าจะขึ้นไปถึงไอตัวเช็คเมดอะ20แต้มอะ bonus of scoreboard scrapper despite only being at what I thought was like 7. เพราะตอนนี้หลี่เย่น่าจะไปโอ้หลี่เย่อันดับ2เหรอ now on a 4 win streak. หลี่เย่นี่จะถึงแล้วเนี่ยหรือว่าหลี่เย่แชมป์วะเนี่ยอย่าบอกนะว่าหลี่เย่แชมป์ Going to be these multi-strikers trying to get access to the backline of the mages, but there is so much healing coming through from this Soraka. It's not enough to keep that front line or backline alive. เฮ้ยอะไรเฮ้ยใครแชมป์อะ The maximum value. ใครแชมป์อันนี้คอมอะไรนะอันนี้คอมอะไรนะอันนี้คอมอะไรนะ Really nice game coming in from midfeed. I think he had the highest cap version of the units he could have. อันนี้คอมอะไรนะ The multi-striker line with, of course, the 3-star Hackerum that is usually so difficult to find, and of course the stage 2. He avoided Darkest. Yep. Really big thing for the econ. And you also had great items as well. You take a look at those multi-strikers getting rounded out not just by บอกแล้วมัลติมาแน่ดวงดีเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร I love that call. Having infinity forces. เฮ้ยในที่สุดผมก็มีคนได้ที่1ได้มัลติโชว์ผมแล้ววะ Threat team, right? Yep. The way you want to play the game. เขาเติมมาครับคุณตำรวจดวงดีเฉยๆแหละอันนี้มัลติทีเอสไม่เชฟมันเอสนานแล้วเขามีความสูงหน่อยกระโดดกบดวงครับโอ้โหแล้วคือเมื่อกี้เขามัลติ5เลยนะเขาไม่ใช่มัลติ7เลยนะเขามัลติ5แล้วเขาชนะล็อบบี้อันนี้เขามา3ไม่ใช่มัลติไฮโลไม่นับโอ้โหไฮโลไม่นับซะแล้วไฮโลเฉยดวงดีเกินครับโหมัลติโคตรเก่งก็ฮีแจ็คแอคคาตาลินอากาลิเฮคาริมมาแน่นอนไม่มีแจ็คหนุ่มไม่มีแจ็ค1 ดาวไม่มีแจ็คอากาลิตัวประกอบไม่นับตัวนั้นก็ไม่นับเหมือนกัน Also, I think Title had the best chance, and also if you look at why คอมอาคาน่าเขาไม่ใช่มัลติเลิกบูลลี่3 วิตามสัญญาได้ portal vertical board there as well, and that's why we saw Storm มาทำมีไทเทลตัดฟิโอล่าให้แล้วก็ตายจากไปเนี่ยเป็นฟอร์จูนครับไม่ใช่มัลติไม่ใช่นะไม่ใช่ฟอร์จูนนะมันสกอร์บอร์ดสแครปเปอร์ Didn't really work out with the items. We're not really aligning there for what it should have been. Then finds the suspicious prismatic and says, okay, I'm just pivoting completely into another forecast board despite playing from behind and playing it out to this extent where maybe they could have won the lobby with a Fiora 3. Honestly, I was here for it. But that's why that is such an impressive comeback because you do not have enough HP to work with to actually ผมสามารถแปะสกอร์บอร์ดให้เราดูได้ไหมวะ find those hits. And so it was very impressive to watch Darkest come back from that and get that top 4. The most important thing that happened for him in the roll down was he actually got the Morgana super early because that was 4 Preserver and also the Witchcraft onto the Fiora in the front line. So that was a huge find. ยันตานี้ไม่นับโอ้โหเกินไปตานี้ไม่นับเลยอ๋อ Sometimes they're gold, and one of the benefits of having gold as the resource that you have in plenty is that it's one of the few instances in which pivoting is more easy. Because you have so much more gold going into this roll down, while many players can tunnel saying, hey, I'm playing double down, the line traditionally is played into Callista, Darkest, what they've recognized is I have enough gold to pivot in which many players could not because they don't have enough gold ผมแปะตรงไหนได้บ้างที่มันไม่บังเพราะมันบังทุกที่แน่เลยให้ดูสกอร์ตัวนี้ก่อนนะอันนี้สกอร์2 เกมเดี๋ยวตอนเริ่มเกมค่อยปิดแล้วถ้ามันบังต้องขอบคุณพี่ไทเทลที่ทำเพื่อโลกนะครับไม่งั้นมัลติแตกไปแล้วถ้าไทเทลหยิบเซราดมาก็จะเป็นมิดฟีดที่ตกที่ตัวระเบิดไปจังหวะนั้นไหนไม่นับเพราะมีคนเสียสละ
looking at a couple players sitting on that crab rave, and I thought just maybe we might be just able to see a wild game. But as we get a chance to take a look at the และพี่จี standings, 15 แต้มแล้วดิ players right now ถ้าตาหน้าหลี่เย่ได้อันดับ 4 ก็เรียบร้อยครับ เข้าสู่เช็คเมทคนแรก checkpoint for check. That is midfeed and ZUA. Yeah, midfeed needs และโอ้โห notably ดี that เย่นี่คือนำมาก่อนเลยครับ CN นำมาก่อนลีเจนแรกตามมาด้วย APAC อีก 5 คนนะปุ๊บปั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 ๊บแล้วก็ตามด้วย EU คนสุดท้าย EMBA อีก 2 คนปิดท้ายโอ้โหโวตาจบ 8กับจบ 7 โอ้เหนื่อยแล้วโวตา happens in TFT where when you start playing for a placement, it makes it impossible to hit that placement. I actually feel like if you're a midfeed right now, you kind of should pretend like you're not in contention for check with a first place finish, because if you're midfeed and you have a strong start, you have a stable opener, you play for a top 4, gives you position to get a really simple check next game. I think midfeed needs to be patient. You don't have to go for that first place if it doesn't present it to you. Play slow, let the options speak to you. Similar for ZUA, maybe you don't try to play for the top 4, you try to play for the first and see where that can get you. That's what you got out of it. Well, maybe we'll have to wait and find out. We're going to take a short break, and when we come back, EMEA ไม่มีภาพเหรอ ถ้าเธอหยิบเซลาดเพราะว่ามีลุ้นท็อป 4 ใช่ผมก็ว่ากัน ถ้าเธอหยิบเซลาดมันต้องมีคนตายแน่นอนอะตรงนั้นอะก็คืออย่างแรกก็คือมิดฟีดอะตัวแตกชัวร์เซลาด2 ยิงตาย น่าจะท็อป 4 ได้อยู่เช็คเมทกี่แต้มเช็คเมท20 ครับ 20 ปุ๊บเช็คเมทแล้วก็ต้องได้ที่ 1 เพื่อชนะเกม ไม่ใช่ทีวันจีนชนะหมดหรอ งั้นว่าหลังเวลาก่อนถ้าจะแข่งเราก็เปลี่ยนชื่อซะโอเคป่ะเราเปลี่ยนชื่อเป็นทีวันก่อนน่ากลัวว่ะผมกลัวมากเลยไอเสียงที่มันเป็นเพลงเนี่ยแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวโฆษณาไม่น่ามีปัญหามั้งเฮ้ยอันนี้น่าจะดูได้อันนี้น่าจะสปอยปะผมว่านี้น่าจะเป็นทีเซอร์เซต 13ทำไมมันเบลอจังมันก็เฮดดีนี่มันเบลอจังเฮ้ยทีมไฟท์แท็กติก into the arcane ไหนกลับมาดูดิมีตัวอะไรบ้างถ้ามันเบลอเงี้ยโหล 1080p ฮัลโหลเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใช่บอกวะอันนี้ใช่ศึกษาบอกวะแล้วครั้งนี้ผมไม่รู้อะไรด้วยครั้งนี้ผมไม่รู้เลยเขาหัวเราะอะไรกันผมฟังไม่ออกเหรอ ผมก็ไม่ได้ฟังขนาดนั้นเหมือนกันเขาพูดเหมือนประมาณว่าเมื่อกี้เขาพูดประมาณว่าแบบว่ามิดฟีดคนหนึ่งบอกเหมือนนักพากย์คนหนึ่งว่ามิดฟีดไม่ควรพยายามที่จะเล่นเพื่อสปอตที่1ขนาดนั้นแบบควรจะแบบว่าถ้าสปอตมันมาเพื่อที่1ถึงจะเล่นแล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกอาจจะแบบว่าเล่นที่1ก็ได้อะไรประมาณไทเทิลโกชนฟิโอ3ไงแต่ว่าคนอื่นเขาจะไม่ตัดหรอแบบถ้าเกิดถามเราเราอยู่อันดับโลสุดอะเราจะเลิกตัดฟิลล่าหรือว่าเราจะให้คนที่อยู่ข้างบนหลังจากนั้นเขาตัดเพราะเขามีโอกาสได้ที่1มากกว่าเราแบบถ้าเกิดเขาต้องการเล่นเพื่อที่1เขาควรจะตัดปะจะได้ลองเล่น13ยังผมยังไม่เคยเล่นแล้วผมไม่รู้อะไรด้วยเพราะผมไม่ได้ดูผมขี้เกียจ ผมไม่ได้รู้อะไรกับเซต13เลยครั้งนี้ผมแบงค์คือผมดูเหมือนกับพวกเราผมรู้พร้อมกับเราหมดเลยมาดูกันมีตัวอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นมุนโดปะอันนี้มุนโดอันนี้เจสบิสแข็งอันนี้ใครอ่ะอันนี้คือใครอ่ะอันนี้เลอบองเหรอใช่ปะผมว่าคนอื่นตัดผมก็ว่ากันเหมือนกันนี่เลอบองปะหลีเย่ชนะแชมป์เลยหรอยังครับยังหลีเย่ต้องขึ้น20แต้มก่อนถึงจะแชมป์แล้วก็ต้องที่1อีกตาหนึ่งหลังจาก20อันนี้ทวิตอันนี้ซิกนี่ไซล่านี่เออร์กอดไอ้นี่อะไรไอ้นี่เอลิทเหรอเอลิทนี่เหมือนนามิเลยไม่รู้ใช่เปล่าทิซาน่าไม่ดิไอ้นี่นามิแล้วนี่ใครคาเซโอเปียเรือบองหรือว่านี่เรือบองไอ้บนบอร์ดนี่ดูไม่ดูเรื่องเลยภาพแม่งเบลอมากเลยเหมือนไม่อยากให้ผมดูอะ ภาพแม่งเบลอมากเหมือนไม่อยากให้เราดูอะข้างหลังนี่คือตัวอะไรเอ่ยอันนี้คามิวปะอันนี้คอกี้นี่ไวอันนี้who are you I don't know อันนี้จะเป็นตัวอะไรสักอย่างหรือปะตัวในอาร์เคนปะหรือเปล่าวะอันนี้คือตัวอะไรถือปืนละขนาดไหนแค่นี้ตัดนี่ระดับโลกอันนี้คือใครอะ
ใครรู้ปะใครรู้ชื่อปะคือตัวอะไรอันนี้ก็หัวหรือปะแล้วก็ถือปืนอย่างกับจริงอันนี้หรือว่านี่คือจริงเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่จริงจริงไม่น่าตายอย่างนี้ทวิตตัวใหญ่คืออะไรไม่รู้ว่ะมีลัมเบิลกดอันติว่ะนี่อันติลัมเบิลมีลัมเบิลด้วยอันนี้มันทารอนเลยอ่ะอันนี้ทารอนปะเนี่ยแดงๆเนี่ยอันนี้น่าจะทารอนทวิตเหมือนตัว5 บาทเลยเหรอผมดูไม่ออกแหละอันนี้เราต้องกดอีกอันหนึ่งนะขอนั่งเงดิพี่อยากรู้มีตัวอะไรบ้างเอ้ยไม่ทันใจเย็นหนุ่มถ้ามันเบลอจังวะวายโซเบลอวะโบรอันนี้เดรเว่นถูกปะเดรเว่นน็อกเทิร์นมอร์กาน่าซิงอันนี้ไม่รู้อันนี้ใครอ่ะเนี่ยไอ้พวกนี้ผมไม่รู้เลยพวกนี้ดูไม่ออกเลยเนี่ยตัวมันบอกไม่รู้เลยเนี่ยไอ้4ตัวนี้คือตัวอะไรไอ้นี่ก็ไม่รู้เซตโตเหรอไอ้นี่เซตโตไม่ใช่เซตโตก็แย่ละในอาเคนซีซั่น2ตอนแรกมั้งครับเหมือนจะเป็นเลื่อยเหรอผมไม่รู้ชื่อเลยดิผมไม่ได้ดูอาเคนดิผมเลยไม่รู้ตัวพิเศษมั้งตัวแปะพาวเดอร์เหรอคนไม่ดูอาเคนไงซอรี่อ๋ออันนี้เลววะอันนี้เลวอันนี้เลวหัวไม่ถึง5เกินหัวฟ้าเดี๋ยวปะอันนี้คือพาวเดอร์โอเคไปดูรูปต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวแมวข้างหลังนั่นตัวอะไรในโกะไอนี่คืออะไรเนี่ยตัวนี้คืออะไรนี่ตัวนี้คืออะไรเบบี้จิงส์แวนเดอร์ว่าเป็นตัวไอเคนใช้เลือดก็บอกให้ไปดูโทษทีได้ไหมไม่ว่างน้องไม่ว่างไอ้น้องชายยังไม่ว่างดูตัวเลยน่าเป็นตัวในไอเคนที่ไล่ตีเจตอนแรกเหรอแล้วไอเนี่ยไอนี่คือตัวอะไรอิฟลีนเหรอผมดูไม่ออกสักตัวเลยผมว่า VR ว่ามุมขวาบนว่ะมันต้องปิดก่อนปะมันไม่เห็นนะดิเท่าดิเอาออกเลยได้สกอร์บอร์ดอะเนี่ยอันนี้ตัวอะไรอะ3 ตัวคือภาพมันเบลอเหมือนพี่ไอ้ผมดูอะมันเบลออะไรขนาดนั้นวะทำไมมันถึงเบลอได้ขนาดนี้วะแกไอเรียเหรออันไหนตัวไหนคือไอเรียไอ้นี่อยากกระด้วงเลย ไหนดูต่อดีกว่าดูต่อไปดูภาพสุดท้ายดีกว่าแม่งแม่งเบอร์เป็นบ้าอ่ะไอ้นี่คือโซอีปะอันนี้คือโซอีของมาว่าเซตที่3มีแจกอะไรไหมครับไม่แจกเลยเห็นเหรอไม่รู้อะไรเลยมองไม่ออกเลยมองอะไรไม่ออกเลยผมมองไม่ออกเลยอันนี้ไวเหรออันนี้หมัดน่าจะไวเอลิสอันนี้เอลิสเหมือนเซตเราเลยเหมือนเซต11เลยเหมือนเซต12เลยเจสกาเลนมุนโดคอร์กี้Who are you แจ็คหรออันนี้คือแจ็คหรออันนี้น็อกเทิร์นอันนี้ใครนี่บิดแข็งใช่ไหมนี่บิดแข็งในมุนโดอันนี้ไม่รู้ซิลโก้โอเคเพราะผมไม่ดูอาร์เคผมเลยไม่รู้โอเคจบ คนตายซีซั่นแรกยังจะรีรันอีกนะแต่เอาเถอะคนดังนี่นะ โอเคผมไม่ดูอาร์เคผมไม่รู้จบผมไม่รู้แหละตัวอื่นอ่ะผมมองไม่ออกละทวิตเฟดอันนี้เคสลีนปะทวิตเฟดเคสลีนอันนี้ผมไม่รู้คามิวไม่รู้อะไรเลยหรือไอ้นี่เจสเหรอเทมเบอร์ลินเจอร์ลักสเวนตัวอะไรวะ ไปดูอ่ะจริงต้องไปดูแล้ววะไม่ใช่ไวไอหมัดอ่ะลูกน้องซิลโก้ใช้แขนเทียมโอเคไซนั่นเอ็กโคไหมหรอ
ไม่รู้แล้วว่ะผมไม่รู้เลยผมมองไม่ออกแล้วภาพมันเบลออ่ะแกภาพเบลอเหมือนไม่อยากให้ผมดูอ่ะมีเจดแน่ๆไอ้นี่เจดไอ้นี่ไม่รู้นี่ตัวอะไรมีกลมๆรอบตัวคอมพึ่งชัวร์ไม่ใช่อ่ะมีไวปะอันนี้คือไวเดี๋ยวปะรักอีกละใช่รักลูกรักอันนี้ใครอันนี้คือใครอะวายจะเอาชื่อเขาพอมองในบอร์ดแบบนี้กับภาพแบบนี้มองไม่ออกเลยมันเบลอดิปัญหาคือถ้าภาพมันชัดมันจะโอเคนะเว้ยอันนี้คือภาพมันเบลอเว้ยมันเลยดูยากเอสเรียวเหรอ ไม่น่าใช่นะไหนเอสเรียวอันนี้เหรอไอ้นี่เอสเรียวเหรอเอาหรอนี่คือเอสเรียวเหรอว่ะเหมือนอยู่เหมือนกันว่ะพอเราพูดเอสเรียวแล้วก็ดูเหมือนนะเนี่ยทั้ง2มาแต่ปล่อยแค่3ตอนนี้กำหมัดเลยน้องบอกกิฟตอนแชมป์จบรอเลยเหรอได้เลยตัวโมเดลคล้ายเซต9เหรออันนี้หยุดก่อนวลาดิเมียอันนี้ใครอ่ะอันนี้มันคือมันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะที่มันอยู่ในเซต9อ่ะใช่ปะอันนี้คือตัวที่อยู่ในเซต9ปะผมจำไม่ได้ชื่ออะไรอ๋อผมรู้แล้วไอตัวเล็กๆตอนที่ผมเห็นคือใครมันคืออามูมูใช่ปะอันนี้มันอามูมูนี่ชัดเลยเนี่ยอามูมูเลยซิงไอ้นี่ไม่รู้ไอ้นี่ก็ไม่รู้นี่ตัวอะไรวะเนี่ยเซริยอนไม่ใช่ยอนเฉยเลยไอ้นี่ใครอะซาบิล่าเหรอเรนาท่าอันนี้คือใครอะอันนี้ใครอะไม่น่าใช่ซาบิล่าวะแวนเฮลซิงฉันเกลียดรักไม่ใช่เอเลียวลูกน้องเคเป็นผู้หญิงโอเคคนไม่รู้อาเคมไม่รู้อะไรเลยสินะเฮ้ยเขาด้วยว่าไม่รู้หรอกผมพิมพ์ตามเมนบน ได้ฝั่งตรงข้ามเป็นไปได้อาจจะเป็นคอมรวยไม่ก็คอมแบบ8 บิตอะไม่ก็คอมแบบเกมสแต็กเหมือนเค้กอะหนูผีอาเคียนข้างซิงเหรอเรนาต้าคือตัวอะไรลูเซียนเดี๋ยวใครวะคุง ไอ้นี่ใครไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้ทั้งคู่เลยคือมันมาจากอาเคหมดเลยปะเอางี้ก่อนไอ้พวกนี้อาเคหมดเลยวะนี่ก็อาเคนี่ก็อาเคนปะนี่ก็อาเคนปะไอ้นี่ก็อาเคนปะเนี่ยนี่อาเคนหมดเลยปะผมไม่รู้จักสักตัวเลยคือผมเห็นหน้าแล้วผมไม่คุ้นด้วยซ้ำอะเอางี้ดีกว่าไม่ใช่แล้วตัวใหม่ไปไหนอะไม่เห็นเลย ตัวใหม่คือตัวไหนดูยังไงเข้าขาดเรนาต้าคนไม่เข้าเลยไม่รู้อะไรเลยโอ้ยตัวขวาวิกเตอร์เหรอไอเนี่ยนะไอนี่คือวิกเตอร์เหรออ๋อไม่ตัวขวาวิกเตอร์คือตัวนี้ชื่อว่าอะไรมันคือใครนะตัวขวาวิกเตอร์คือลูกน้องเคสเหรออ๋อไม่ใช่นั่นอีกตัวหนึ่งโอ้ปวดหัววะเรนาต้ายังไม่เข้าอาร์เคนแต่มีให้เล่นในเกมหลักแล้วหาพลวาลขาดทูเลนมาจากไหนวะไม่ใช่หรอพีเคเตอร์เลวานอโอ้ชีดไอไม่รู้เรื่องเลยอะไปต่อหมดแล้วปะ แม่งเฮ้ยผมดูเรื่องมากเลยโอ้โหดูรู้เรื่องมากเลยอ่ะเอ้ยได้อยู่ตัวขวาคือเวกเตอร์ก่อนเป็นแบบในเกมโอเคแล้วดูเรื่องปะตัวไหนเป็นตัวไหนผมดูออกว่านี่คือจริงไอ้นี่น่าจะเป็นเวกปะใส่หมวกอันนี้จะเวกไอ้นี่น่าจะโซอี้ไอ้นี่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไอ้นี่อากาลีปะเนี่ยไอ้นี่อากาลีชัวร์เลยว่ะผมไปปล่อยอย่างเงี้ยอากาลีปะดูแข่งเหรอมาแล้วเหรอน่าจะไม่มานะมันโฆษณายาวน้องไม่ต้องรีบเนี่ยเอามาแล้วเหรอ25แล้วเหรอเอาดีมันมาไวจังวะปาดูแข่ง In a reroll meta, it is very easy to be consistent. มันมาไวจังวะ
their mission. He understands how to pivot. วันก่อนๆไม่เห็นมาไวแบบนี้เลย Yeah, the mission doesn't really start usually until วันก่อนๆแข่งพักเบรกทีนึงแม่งรอเกือบ20 นาทีรอ20 นาทีครึ่งชั่วโมง Very late game strategy comp. So many Buckle players up. on prismatic party. This is great to see. So many of them looking for the variants now in game 3. I think especially gear วันก่อนๆแม่งโคตรนาน thinking วันนี้แม่งรอกระจึงหนึ่ง what the forge of the tournament. What combination am I going to cook up this time around? And what the Forge is a fantastic win condition, right? It could send a player like Zue or midfeed into that check position. ดูไหม Honestly, I'd love to see it. I think ยังไม่มาเนาะ2-5แล้วพี่เราดีเหมือนเห็นเวกไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมใช่ไม่ได้คิดไปเองเวกจริง You can get really weird combinations, but Gear has been showing that he knows how to cook with that composition. So we're going to be taking a look as soon as we are getting to those Augments as Prismatic Party has been locked in. โอ้ห้อง Prismatic Party ว่ะห้องลงน่าสนุกสนานมาแล้วลีเย่เปิดมาทรงนี้ลิเลียโซอี้หรือเปล่า And the background of both of them. โอ้ถ้าเหมือนอยากเปิดไปเรียวดิบสตาร์ท Within him, so it's not only that he has a lot of capable players behind him, he has the whole region โห behind him. โวต้าแม่ง3 แต้มเห็นคนสงสารเลย energy into one player. That is a scary thought to have, and I think we're seeing the effects and the outcome of that here for ZUA. I want to highlight also the dynamics already in day 1, where day 3 rather we changed from that top 4 playstyle into that win rate playstyle, but especially now after a few games, players like Volta and Darkest understand their time is running out. They have to start playing already that first race playstyle as if they were in checkmate. Yeah, Volta started off the game with a couple of reroll compositions, right? Not that typical Volta playstyle that we saw out of EMEA, right? Not that 28% win rate kind of powerhouse that he usually shows to be. YBY บอร์ดอย่างเข้มเพราะ YBY นี่น่าจะมีสติว่ะเดี๋ยวก็สแลมเซแลกให้เจสแล้วก็เจสแบกแล้วก็เปิดเชฟชิปมังกร And I feel like that's kind of what Volta and Darkest แล้วพี่เลเวลเลยครับ the crossfire of, but we do have our first YBY 1 coming out of the gate here. พรุ่งนี้เข้า PBE น่าจะยังนะคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพัก Interesting ones that we're seeing is hard commit is being offered top right corner as well. ล่างขวามาแล้วครับหยิบเป็นตัวของ Albert Mobility ครับโวท่ามันอยากเล่นฟ้า8ฟ้า9ครับผมส่วนลีเย่หยิบเป็นไอเทมโบราณครับได้มาเป็นตัวของRapid Fire Cannon นะครับซ้ายล่างครับเป็นตัวของมิดฟีเหมือนจะเล่นซินได้รอบนึงครับรีโลหยิบมาเป็นตัวของที่รีมาแล้วที่ไม่ติดทิกเก็ตนาเคสเป็นตัวของ Going Long YBY1 เป็นตัวของ Giant and Mighty ที่เพิ่มเลือดและก็ไทนี่ไซทันมาจากตัวของบามายองและไทเทิลยังเลือกไม่ได้กับตัวของเกียร์ยังเลือกไม่ได้ไทเทิลหยิบตัวของเบอร์ดี้เฟเชอร์มาแล้วครับ YBY1 Slam Tempo ต้นเกมแข็งๆอยากเห็นคนคัมแบ็กแบบจานสมูเมื่อปีที่แล้วต้องรอดูว่าเป็นยังไง Right, kind of a middling start here in day number 3, but YBY1, right, who sung his praises, definitely looked at as a tournament favorite here. And also YBY maybe thinking of a long tournament. He's getting his calories in. I love to see this. So it's good. Normally they're very focused. They're not drinking anything, so good. ว่า YBY แกคิดถึงสปอร์ตนี่แล้วอ่ะเขาน่าจะอยากขึ้นไปเล่นเชฟชิปเตอร์อ่ะดูทรงอ่ะน่าจะแบบพร้อมไปสโมเดอร์ไปAs I mentioned across the first 2 days with the reroll meta, posturing to everyone else. I have prismatic ticket. I'm gonna have way more econ than you. Do not try and contest me. Leave me alone on Syndra. Yep. It was an 8 for Volta last game, so maybe the current idea in this day 3 not ideal. Well, you both called it out. So Zizua and Midfeed currently holding on to Syndra's, trying to maybe cook something up there. I don't think Syria will stick around with it. We'll see what else comes on through. But that first artifact surely did not give you the direct Syndra line. นาเคสไฟ6แล้ววะ Going Long ขึ้นไปยาว Back on something we saw him on yesterday. So playing around the upward mobility, saying this is where I want to be. How do you feel about Pupe? Yeah, I was just looking at Darkest here that actually going for, as we were saying, he has to take risks. He has to go for something for cap, and he's jumping up levels. He's already level 6 with the Going Long and trying to go for the most cap board that we already saw winning the first game, the Dragon Shapeshifter line. I think with how far Darkest is currently in, only 6 points right now in this day 3, they want the tournament to go long, so it really does make a lot of sense to pick up this prismatic augment 2-1 in game 3. พี่วีอาจจะ12แต่ไม่น่าเกิน13หรอ
ไวนะผมพูดจริงพีบีมาไวมากเลย I hope we can get there. 2 วัน 2 วันก็มาแล้ว ไวจัด Obviously now it's looking like there is a chance for a 4-game tournament without jinxing too much, but Gwen coming on through on 2-3, sure, pick it up for now. But what were you guys thinking going into day 3 where we're going to get it? I'm thinking 5. Normally like 2 people, 3 people there in the cutoff and then ramping up, but a little more could be good also. 6 maybe? If Volta and Darkest were at 15 points, I would say 5, but because they are not, I will say 7, 8. I think is my favorite. Into the day specifically, not right now, but okay. Yeah, you're cheating here. You're already looking at the results, see what happens. My biases are too strong. Sorry, Mix. I'm just going to ignore part of that question that you asked. I was feeling a little spicy today. I thought we were going to be over early, you know, with 4 games. Thought it would be YBY1, though, because of the dominance in day 1, day 2. But it could be ZUA, right? Over in 4. Just needs 5 points in this game, right, to get into that check position. So maybe 4 is still on the table. IFC เหรอ We've been there. Panda and I both. Rune Terror Reforged when Tidal took it all แล้วนั่นเชียร์ใครงับเชียร์ YBY1 กับไทเทลอะ Watching a train just zoom ใครก็ได้ past you, หนึ่ง like ใน they're นี้ standing really close and you just know there's nothing you can do to stop it. It was incredible. ไม่มีใครเล่นหมาเลยป่ะในแข่งใช่ยังไม่เคยเห็นเลยครับ Is a Wukong 0 with a cloak as well. Ideal for any Wukong Jinx players. เหมือนไทเทลจะอยากไปทางเมจป่ะวะไม่ว่ะผมว่าไทเทลน่าจะอยากไปเวก้าไม่ใช่เวก้าเว่ยหรือเปล่าวะแต่ก็รู้สึกว่าเมจก็ได้เหมือนกันมายองเหมือนจะเป็นอาริมิดฟีดเป็นซินด้าเอลดิตไม่ก็เชฟชิฟเตอร์ YBY1 เป็นเชฟชิฟเตอร์น่าจะไปเชฟชิฟเตอร์ไอตัวฟาส9ดาร์เคสไม่รู้เกียร์ก็ยังไม่รู้โวตาน่าจะเป็นฟาส8 something Question though is Darkest potentially? Nah, okay. I just remembered we're going long. I was thinking, is there a world where maybe we see the Warwick come back up? No, not on this one. We saw that yesterday, right? And it went first place. Volta, yeah. Yeah, it was Volta. Not a comp we see very often, but hey, there's a spot for it, right? And that's always the creative fun of TFT, making those unorthodox lines really work out. We saw several Aris, but Balmio maybe with the better spot already having the Ari. So normally we see it with the reroll in the early game trying to get the 1 cost. He doesn't have 1 cost, but he already has 4 Aris. So maybe there will be a little more tempo into the game. Go fast level 6, go for the Ari 3, and then maybe pop up maybe 1 other 3-star. And the posturing is clear already. Players scouting, understanding what are you all playing for? What do I have to go to play uncontested? The Ari, you're holding on to the Lilies and Poppies because there is a Syndra player holding on to Vanguards, for example. You don't want a contested front line. Instead, go for the lower cost. พี่บีมาวันไหนเชฟน่าจะ12-13ประมาณนั้นประมาณ 2-3 วันใกล้แล้ว Keeping that option open in a myriad of ways, of course, right? Those Vanguards being contested is when that Ari maybe falls down into that bottom 4. There could be a potential contest between Gear, PYM, and ZUA. ZUA has the early Syndra with RFC, but we're seeing a Wukong, we're seeing a chain picked up on the carousel. We're seeing obviously that ZUA has noticed that there is already a Syndra reroller on Prismatic Ticket. You can't really fight against that in terms of the stage 3 rolldowns. Wants to pivot into potentially Jinx instead with a Wukong pair in stage 2. Yeah, absolutely. The Wukong pair is เหมือนลีเย่จะเก็บตัวไปทางมัลติสไตรเกอร์เลยป่ะเขาดูน่าจะอยากไปมัลติมากกว่าป่ะเขาเก็บไป2 ทางเลยต้องรอดูว่าเขาจะขายหรือเปล่า Yeah, also CUA with ทำไมเกมต้องเอาผู้เล่นปิดแมปด้วยครับการมองจอเหรอ So maybe multi-striker casting in line could be an option for him also. ไม่น่าเกี่ยวนะไม่น่า You fighting it out with YBY1. Golem does come in from the Eldritch trade. I like YBY. เพราะแมปมันไม่ได้ช่วยอะไรป่ะมันไม่ใช่เกมโมบ้าเท่าไหร่ไม่น่ามีประโยชน์นะเกม On stage 2-6. So great to see. Yeah, I mean, if you have the components, you โอ might เค as ลีเย่ well. ขายไปหมดแล้วเอามัลติออกไปแล้ว Even if you น่า don't จะสปอร์ต land ซิ it นได้ right ยาว away, ๆตรงนี้ Sterak's is still not a terrible just tank item generically, so not bad to get rid of those components. Get some little extra power and get the 5 win ลอง streak จี into โหลด front, PBE right? Crucially beating ได้ CUA in that round, and that's the power of Sterak's. This Wukong 2, despite no Jinx, maybe already เอาแมปออกไหมแบบนี้ขนาด Official ยังเอา for ผิด the นะ Jinx 3 and the Wukong 3. ผมกลับมาแล้วเฟเยอร์เห็นว่า13จะมาเลยกลับมาเฟเยอร์ตาเลียวผมครับสำหรับ40 บาทเจ้าซอยของครับผมอาริกาโต้นะ especially for Wukong, he uses so many of those tank items well. Weirdly enough, though, this is the first Jinx game from ZUA if he commits to it in this entire tournament. The line is open, right? That's kind of the big kicker here. Usually you don't want to go there if you have that strong hunter lean on somebody else in the lobby. Thus อ๋อ far, ก็นึกว่าดรอปดุ๊บหรืออะไร looks to be
เห็นแบบประกาย Okay. Kind of Bless. the door's like the door's unlocked, but The door is unlocked. I was looking PYM. for Jinx and Wukong on those boards. I didn't see one, but PYM might okay. open the door here soon because there's a Wukong on the bench. There's a raid I think Blitz the items are Quicksilver. maybe locking the door now. There is a Shojin though, I right? take it back. That doesn't fit into that composition. Maybe เกียร์น่าจะไป Kog'Maw, จิงลิง right? Kog'Maw can use it, but it depends. จิง on ลิง the หลอกมาถึงบอลไหน Kog'Maw เอ่ย three, ใช่ป่ะ how much of a backline threat that he can be. And the idea why the Shojin there isn't too bad is because you have buried treasures, so you have an excess of items anyway. Having an item and starting to build towards tertiary carry is not the end of the world. Usually Olaf can be, of course, a Kog'Maw as well. Yeah, that's also great just for that composition, right? Items on the Wukong, the Jinx, the Kog'Maw, and the Olaf buried treasures really leans into that super nicely. Just a quick call out because Gear was the player that we've been seeing play a lot of Honeymancer. The most played comp for Gear was 3 times on the Honey line. So พอร์ตอารีเขาใจเย็นมากเลยว่ะเขารอโลแบบรอโลตอน with a bunch of Jinx also being played, so knows his way เขารอโล around 5 the เป็นปกติ lines สิ of นะ the contest on this comp quite well. Yeah, absolutely. Great point. I mean, 2 games เล่นแบบ of ใจ Jinx เย็นๆได้ throughout เพราะว่าบอร์ด the สุดท้ายก็ต้องคิด 14 2 games คอร์ส we've ด้วย seen อยู่ thus ดี far, so definitely ไม่ต้องรีบโล 4 well. ขนาดนั้น I like Nó this solo move, roll right? nè. Doesn't roll down on 3-1, instead wants to slow Slam roll bell on save เลือด 5, thinking, hey, I'm gonna spike a little bit มีคน late เช็คเมด into the ยัง game, ครับผม hit Ari ตอนนี้สูงสุด same 15 time แต้ม as ครับ my โดย one หลี่ cost เย่ as well. ตอนนี้เพิ่งเล่นไป 2 เกมตอนนี้ไม่มีเช็ค Augment to come up. เกมนี้มีโอกาสมี What's เช็ค the ถ้าเกิด best ว่าหลี่เย่ option ทำผลงานได้ for ดี this comp? And Baumyang, he's the player that really has บอร์ดซินด้า rerolls ของ the โบ most ราณอะไม่น่า success, มั้ง the ผมว่า most เขาไม่น่า unique นะ rerolls, so he really เขาเก็บ knows แต่ how ซิน he ด้า likes มานานนะเขาคงไม่โลแบบไม่โยไปคอนเทสไหม for title. Okay, win condition achieved. That door is open. He's already practicing for potential checkmate. He says, let me get my reps. อู้แล้วหลี่เย่หยิบมาเป็นวอเตอร์ฟอร์จแล้วได้เป็นมานาสเนมาด้วย แล้วได้ฮาวคาเชอร์มา2 อันตรงนี้ฮาวคาเชอร์อีเทอร์นอลวินเทอร์หรือเปล่าโอ้โหบอร์ดหลี่เย่โคตรน่ากลัวเลยบอกเลยเอ้ยไม่ดิไม่ได้เอ้ยอ๋อมันฮาวคาเชอร์อันนึงแล้วก็มีที่เด้งก่อน1 อัน That he needs to go to that level 9 and get the full take ปัญหาคือเขาต้องไปคอนเทสกับบอร์ดรีโลถ้าเขาจะเล่นนะ round win, so it's perfect. Full ถ้าเขาจะเล่นซินด้า3เขาต้องไปคอนเทสกับรีโล and นะ now สิ you have the additional ต้องไปคอนเทสกับมิดฟีดที่มีฟินมาติกทิเก็ต And I think Ziva might not play Jinx. He might just stay onto the Syndra. He finds a mana. Bullied off. You know what? I was about to pivot, but if you say so, sure. I'll stay on Syndra instead. I mean, that's the way, right? That it was supposed to be played the Wukong. He should be maybe a flexible tank that Yep, you like can kind of use. like a threat in the past. Yeah. And now he's usually like that. So a little vintage here and good to see. And then maybe pivot when he needs actually the trade to ramp up the comp. ถึงเวลาของบอร์ดซินด้าลิงเมื่อวันตอนนู้นแล้ว I appreciate it. No, I like it. But yeah, we're seeing Darkest on the other side is currently posturing to maybe get the vertical shapeshifters unlocked. Will be contested on that line though because ที่1ได้ที่4ที่2ได้ที่1ก็เช็คพร้อมกันละน่าจะยากเลยเขาว่าการที่เราจะล็อกมงให้ได้ที่1เนี่ยผมว่ายากสุดละ Darkest sitting at the top of the lobby, both of them win streaking as well, so that does lean into that kind of fast 9 shapeshifter dragon และ strategy. โอ้โห We saw game number 1, it was contested by ไทเทิลเอสเรียวซิลเวอร์เมียดอนฮอริซอนโฟกัสว่ะ Here exactly again. คือของพร้อมอยู่อะมีของแครี่เฮดเรียวมีของให้เว่ย There's an option here to be ติดแค่ played, ไม่มี so ฮิวแค่นั้นแหละ maybe Lich or ถ้ามีฮิวนี่จะโกงเลย something on the back line. Good items for Fiora there on the Ezreal. So the Steel remains especially giving แต่เขาจะขึ้นไปฟ้า8ป่ะวะ If หรือ Fiora เขาจะเล่น manages เรียว to เว่ย backline, แบบที่เราคิด he could really enable the rest of the carries. It's the frontline Ezreal. โอ้โห too, แล้วลิง right? โดนยิง It's the ลิงโดนยิง Ezreal, right? That's what you're calling it. That's what I'm calling it. เพราะลิงโดนช็อตรัวๆลิงโดนช็อตรัวๆลิงโดนช็อตรัว too hot, especially if there's a little bit of contest but going on. Look at the Ezreal Yeah, go. we have He's doing so what the good, forge. right? Yeah, almost killed the Blitz. ๆเอเรียวเอ้ยเองยิงได้ห่วยแตกมากเลยว่ะลูก You seem a bit overexcited about this He's one. solid. ไตเติ้ลน้องไตตันเอาหน่อย He's ไม่ชอบ stunning the golem. อุ้ย I think ดู the ดิเอ board เรียวเอาจัดเลย work, but เอเรียวยิงสตันอะปั๊บ 5 hours นั่นไง later, เอาปั๊บ Ezreal cast แล้วก็ยิง again. some บ้ง was far. Actually, the Chào moment there, it's a big win for title there now. And a Silver 4-1 Horizon combo streak อมตะ heating up alongside Darkest and Combo YBY Wombo for this stage. Wombo Hopefully Combo all three of these players, at least some of them, มาแล้วครับ YBY นะครับเป็นตาเชฟชิปเตอร์ครับมุ่งสู่บอร์ดสโมเดอร์ไบอาร์ Frying pan available. ไทเทิลมันจะเป็นบอร์ดของเอสเรียวเว่ยครับที่เราเห็นเมื่อกี้หลี่เย่ครับเป็นตัวของบอร์ดซินด้าลิงโบต้าครับเป็นบอร์ดของสกอร่า6ไรส์ดาร์เกสเป็นบอร์ดของดูไม่ออกอ่ะผมว่าน่าจะฟาส9เหมือนกันน่าจะทรงเดียวกับ YBY นะมามายองครับเป็นตัวของอาร์ดีโลครับเกียร์เป็นตัวของจิงลิงและก็มิดฟีดครับเป็นตัวของซินด้าดีโล Who got it in the end here? Balmian or midfield? ทับกับตัวของลีเย่ And Volta
on the Scholar +1, we saw the power of Volta on ผมมีความรู้สึกลึกว่าตานี้ hitting in stage 4. Could be a player to watch out for. ตานี้มันต้องมีคนแตก1 คนอ่ะไม่มีฟีดก็หลีเย่ที่เล่นซินดาแต่มิดฟีดก็สปอร์ตดีมีฟีดได้ไอ้นี่มามีฟีดได้โชว์จินแสงมา Which is really big for this reroll line in particular. Syndra has, in this entire set, really been torn between I want to roll on 6 to get my Syndra 3. I also want to pump levels to get these key units in to activate Encanter, to activate Eldritch. So it really works to perfection here, allowing maybe to stay lower to the ground and uses Econ really เซ efficiently. ตหน้าเราเชียร์ผมในเวอร์นะได้อยู่แล้วนุ่ม This way, normally, if you wanted to go for the vertical, you go for the Nila. That's why เดี๋ยวเตรียมป้ายไฟรอเลย actually just going for the reroll line here with the Syndra with a good front line, and maybe the Cassiopeia and the Legend to have a secondary like single target damage. Yeah, it looks like Balmyung has committed to the Bastion line with the Ahri, right? Took a loss that round, but still relatively healthy, right? 5 Ahris thus far is pretty on pace, I would say. Understandably so. We've seen a lot of Vanguards taken out of the pool, titles using them in transition. We saw, of course, the Syndra player earlier using also these Vanguards. So I think Bastion will be the more uncontested line. Yeah, I agree. I think Bastion here is great. What's also great is finding all those extra Syndras that we are seeing from midfield as we hop boards over Diana to Darkest. Level 8 already. Wow. Cooking a little bit. We saw Darkest in that previous game. Hard pivot out of a comp that didn't work out there. The fears were not open going into the system. มาเคสคือพร้อมแล้วอะรอขึ้นไปเล่นไบอาร์สโมเดอ This ร์ time around, we're seeing the cook go in a little bit of a ชิวๆแล้วเช่นบอกชิว You want to go for the Briar, ๆเดี๋ยวเราเจอกันที่เวล getting there is the hard part. Getting this Diana so early into the game, having already this Twitch. 9เราเชียร์นะในเวลเซนทันเวลอะ And so the Frost Shapeshifter line is the way to go there. He's doing great so far. I don't want to jinx him. ได้วะ He looks good. He has to get to level 9. He needs a lot of gold. To get เราไม่ใช่ว่าเราต้องลงไม่ใช่ว่าเราต้องชงว่างานเวลวะ He has a good chance. I think for Darkest, they've proven that they're able to cook when situations they need it, right? Starting off the day with an 8th just to not feel good, but to cook in game number 2 to get that Warrior Preserver into a 4th, right? And Darkest, I think, doing a similar thing here, saying, how exactly can I go for this going long strategy? Let's try to push the tempo of the lobby, be in first place, right, heading into the Wolves round. So in a great spot to, again, top 4. Just all those jinxes in the end, there was kind of some bad news for GPYM. There was 2 jinxes on Darkest's bench. Also, YBY1 is using that jinx as a transition unit as well with a Rage Blade Slam. So for a prismatic ticket, Forcer on. โอ้ดาเคสแกกับฟ้านายเลยว่ะแกเก็บรอแล้ว Could have been. We're going to be seeing a little bit of trouble เก็บตังค์รอ also ขึ้น for 9 Nia Rep Volta ส่วน as โว well. ท่ามาแล้วครับ Over to เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจด้วยขึ้นมาฟ้าแปดเหมือนเดิมเพราะหนุ่มคนนี้มากกับการฟ้าแปดของเขา We saw Volta multiple times yesterday in spots just like these. He's level 60, 80 gold to work with. This is the key roll down. Needs to find the Rise 2, needs to find the Taric, needs to find the units that will fit this 6-caller line. And then go to 9, start fitting the legendaries, and win the game. It's really simple, especially for someone like Volta. Who knows how to cap out? Who knows how to win out? เรียวรีซิมเปิลอ่ะแต่ตอนนี้ตัวไม่มาเลยอ่ะไม่ซิมเปิลแล้วนาภาพบอกเรียวรีซิมเปิลอ่ะแต่ตัวไม่มีเลยแต่ก็ได้อยู่ได้5 บาทมาเยอะอยู่ได้หรอได้สิห้องไอเทมน้อยๆมันน่าอึดอัดจริงเหรอได้อยู่มาแล้วมาคีซินด้าโชว์จินแสงมาคีลาบาดอนเน้นแรงไว้ก่อนไม่มีแท็กสปีดไอเทม on average more than any other player, right? And I'm sure we'll unite as the West here, right? When a cheer for Volta. And not just that, I think for Volta, this specific lobby and the way it's shaked out for this game 3, there are many players with the same exact game plan. Try and stabilize a tiny bit on level 8, and then go 9 for legendary. We see 2 Smolder players in Darkest and YBY1 there, so there will be less players spiking to their maximum level at 4-1, at 4-2, buying more time for Volta to do his thing. Yeah, so mid-miss right now is when he needs to win. He's actually very strong here with the Syndra tree and also the items-less Cassiopeia now with the โอ้โหแล้ว YBY1 จิบเป็นอินเวสเลยครับแล้วเดี๋ยวรอขึ้น 945 แล้วก็โลฮิตทุกตัวมาแล้ววะ YBY1 กับ Fast 9 ชิวาน่าของเขา It's happen again We're going to be getting word on what the call to chaos reward บอดอายี่หยิบเป็นลัคกี้โกลนะเล่นกับแบชชั่นตึงๆเพราะว่ามี3 ดาวเยอะส่วนไทเทิลครับเล่นเป็นเวล 7เหมือนจะเล่นเป็นเอสเรียลบลัสเตอร์เล่นเป็นเอสเรียลบลัสเตอร์เมดแล้วก็มีนอร่ามาถือไบติ้งจีเวลโคตรเฟกเลยว่ะบอดไทเทิลไม่เฟกจัดบอดไทเทิลไม่ของจริง
โหต้านหนักเกินไม่พลาด Stage เลย 4 should be แค่บอกนะไอ้วุฒบินก็ชนะดูดิ very strong, and the ก็บอกไอ้เท่าดิบอกไอ้เท่าไม่อยากฟิกอ่ะ the Ezreal Daredevil ดูดิ once again to start. นอร่าเปิดเมจคู่กับเอสเรียวบลัสเตอร์แวนการ์ดเป็นไงฟิกปะ โคตรเท่อะ Daredevil with full artifact. That's the game plan. With the Silvermere Dawn, though, it's like he's attacking in slow motion. Just hate to see it, right? It's not looking anything like that kind of Prowler's Claw Ezreal that we saw previous days. And it gets taken down, but actually ends up winning the fight against midfeed here. Yeah, I'm kind of like here and there about it. I think right now we just don't have a better item for that Ezreal, perhaps. So run later. Just trying to run 3 items. ไม่เกี่ยวหรือ9 บาทแล้วครับที่เศษ4-2โลด้วยพี่มันติดที่เกียรแต่เหมือนจะยังไม่ฮิตทั้งจริงทั้งลิง และลงศูนย์ด้วยโอ้โหหนักพี่เกียร์เราหนักจัด And midfield needs a top 1 to make check after this game. This is the big story. This is what other players are maybe even trying to deny a little bit, because if the other players are all trying to go มาแล้วครับเปลี่ยนแล้วเอานอร่าออกครับเป็นจะเป็นเวทเรียวแบบเต็มตัวไม่นะเอสเรียวฮอริซอนโฟกัสไปแล้วอยู่กับทำเคสแล้วโนโหแต่ไอเทมโอ้โหไทเทอร์แม่งไทเทอร์แม่งไอเทมเบอร์รี่เทเชอร์ไอเทมอันสุดท้ายวอเตอร์ฟอร์ดไอเทมแม่งมหาศาลจัดผมว่าไทเทอร์มีอากาศท็อปวันวะถ้าไทเทอร์คิดหมดน่าจะที่1ได้อยู่ถ้าเกิดเขาคิดได้เยอะในบอร์ดเวทเรียวอ่ะผมว่าเดือดชัวร์ a small chance, a small ability gets to a backline, he totally obliterates the carry of the enemy. And the big difference in the performance here from this Blasters comp is we've seen it across the entire tournament. You cannot play Blasters from behind if you're playing into Mages or Ahri or Syndra, and you're forced to pivot into Blasters from a low roll spot with little HP and little gold. Well, I have some bad news. You're going 8th. But in this case, off of a huge tempo win streak that you can slowly pivot into Blasters, find your 3 costs without rushing into it, hold your econ for a tiny bit longer, and stay this healthy into stage 4. โอ้ดีเล่นบอร์ดอะไรวะ Without an angle for title. ดีเขาเอาเวก3มาจากไหนวะเขาเป็นฟ้า8เวก3วะเวก3น่าจะได้จากคอร์ทูเคียวส่วนโบท่าครับยังไม่เจอไรซ์ไม่เจอมิเดโอเลยเลือดเหลือ32เหมือนกำลังพยายามที่จะฟาสไนต่อไปนะแล้วตอนนี้มีสติอยู่ด้วยนะ3 ตาติดกันไอเล่นออกแบบล้นๆช้า Question is, what are we sending? Yeah, all 3s was the charm taken and missed. Jinx and Wukong there has to choose just one of them. That feels so bad. Only one rise here for Volta. Cannot make the switch here. Bar will be a little stronger, so he's trying to hold out to the remover, doing the change now. So not the best spot here for Volta. You already need the rise to this far into the game. Carrying the Bard for now, right? And that's not quite the power. ดาเคสขึ้น9แล้วครับแล้วก็เจอตัวของโซเดอร์แล้วแต่ยังไม่เจอไบรอาร์ Be enough damage in a lot of these fights. Well, that depends a bit on where the Smolder's going. Clement was calling it not a very self-preserving AI. ไม่ไหวอ่ะไม่พอ Agree with this approach because that Smolder's ไม่พอโบท่าขึ้น9แล้ว Middle of the stats. ไอเทม2 ชิ้นเกียร์หลุดไปแล้วโลตับไหมเหลือแค่โลฮิตอ่ะถ้าโลฮิตก็น่าจะไหวแบบชิวๆแต่ได้บอลแล้ว Maybe didn't change the outcome too much. The question is, does the armor help when you're amongst enemy backlines? It does something. It'll help with some like ambient splash damage, but if he's just flying into enemy backline, probably not going to be the difference maker. อู้บอลนี้น่าสนใจครับ Learning to fly for a reason. Unfortunately, it has ซินด้าโคโนเมด than we expected. แล้วก็กดมาได้เวกน่าจะเป็นแบบนั้นนะ Now it's น่าสนใจมาก set really for competitive esports, and he's still trying to get there. Little baby dragon, right? That's why he screams mom in league, right? Still needs the parental figure coming in, maybe teach him how to fly a little bit. Volta on a win streak now, though, as is Tidal. So both players who needed to spike a little bit later, it's definitely coming in for Volta especially. So let's talk a little bit about Ziyue, because Ziyue is kind of the story of day 3, right? In best position to get that checkpoint, like I said before, and now also on a very crazy augment combination here on back of the Living Forge and the What the Forge and the Call to Chaos, finding that Vex 3, but currently, for now, still losing. Yeah. Tell me this board. Yeah, no, he's in a position to preserve HP, to try to go 5th,
maybe and exactly go for that. Maybe fourth place that we need. Remember, with a fourth place, he wins that 5 points. The thing is, the board that he has, I don't think is more than a 6, so maybe he'll take a little risk. But he actually played the Syndra tempo. He doesn't look like a strong prevalent plan. So I think he will probably miss out on that check possibility. Even if Zue doesn't get the check in this game, right, certainly will in game number 4. And this is just so impressive, right? Zue's first championship in set 10, right? Landed in a second place, coming back a couple sets later, landing in the top 8 again, right? Zue, that new school of China, very much impressing and carrying the region. โอ้เข้าซิดได้เทียบออกเลยนะเขาดึงเทียบออกเลยอ่ะเพื่อที่จะได้เก็บสแต็กได้มากขึ้น Can't go 8th in this game, 8th in the next. Get 2. I mean, okay, yeah. He could land on a 6th, like Hupe was saying, right? Needs to just not get bot 2 or not bot 1 in the next game. And I'm not blaming Zue's ability as a player, but there's a target on him มันจะเตรียมทุบนะ right อัน now. นี้ Every single player ใช่ป่ะอันนี้คือน่าจะอยากจะทุบ can hold everyone's units, but if there's one player you choose in ทุบ this ป่ะ game 3 and game ไปแล้วครับทุบ and potentially in game 5, it will be Zue because he is currently the leader. Yeah, but like we were saying, right? If Zue just keeps playing these level 9 compositions, it's a lot harder to grief as opposed to playing reroll. น่าอยู่ปะน่าอยู่ปะไม่แย่มาครับไววันครับขึ้นเลเวล9แล้วโลมาเป็นสโมเดอร์2แล้วครับกับไบอาร์1ดาวมีฟีจีไม่ออกแล้วความสุขที่หายไป At the same time, they're playing for points. They're trying to get up themselves. They're trying to get those first places. So it's all about trying to go as far as you can for each one individually. And if along the way you can hold some units, yeah, you're probably going to do it. But it doesn't happen as often as you might think. Ramping up there, the smolder ไหว already ชิว very ดิ big. So ซินด้ามันไม่พอดิ strong going to the back line, so โอ้โห getting that good เกือบ point. So YB got เกือบ already แต got ก the smolder, looking for the riot, has one. So darkest here in a มิด dive ฟีดเกือบตัวระเบิด position, ครับ one of each. เขาเล่นกันละเอียดเกินนะดิผมไม่ไหวอ่ะ Those testing them, the one who achieved the most legendary is the one who will get the first place. Probably อู้ไบรไอตัวและไววันให้ขนมรัว Hates me for saying what I ๆเอาเลือดไปเลยน้อง is free falling for loss streak. The tempo game plan I commend. I think it was the right choice. If you play reroll from this spot, you'll be doomed. Everyone will hold their units. Try to play off of just the artifacts, the Syndra as a tempo option, the Vex from Call to Chaos. Not quite working though. What is working though is เขาเชื่อมั่นในซินด้า2มานาเซนหรอมันมากกว่านามิหรอไม่รู้อ่ะ took forever to get that rise off. นามิมันน่าจะเยอะนะผมว่านามิมันน่าจะเยอะกว่านามินะ Does get those ถ้าโดยรวมแล้วอะถึงแม้ไม่จะ2ดาวเหอะถ้ามันเก็บสแต็กมามากพอถ้าสแต็กมันเกิน90ผมว่ามันก็มากกว่านามิ2ไม่รู้อะ That Smolder does not have the self-preservation AI. We were talking about it. That little armor buff not good enough. And this Freyr will find those backline units as well. เรียบร้อย Do manage to kill her off. นั่นเหมือนดาร์เคสจะไม่ไหวครับ Trust in Varus, the hail of hellfire surely และมิดฟีดยังคงอยู่รอด will take down แล้วมันกระตุกอะไร more than Varus. I was gonna say. as a relevant and strong AD carry in the meta. Relevant and โอ้ strong. โหไม่มีใครยอมตาย Marvelous composition, very good, of ทุก course. คนบอกผมจะอยู่ And ผมขอท็อป4ได้ไหม both able to win here is big because every single placement that they can clutch puts them closer to the finish line, to that checkpoint that they're looking to get to, and they're currently staring at YBY1 and Gear and saying, fall. And any commendations for my expert analysis on Volta's game plan? A 7-win streak for now, rising up to the top, stabilized stage 4. It's just Volta things. I've been watching this guy play TFT for 5 years. At one point, you start doubting. Volta was in a great spot, right? Those 5 conditions, right? Maybe 10 conditions what Volta needs to not succeed in all of them. He was a 10 loss streak. What do you mean? โอ้โหบอดเรเทลน่ากลัวมากเลยว่ะ S3 เว้ย3หมอด3ไอเทมเต็ม Is what Crone is saying, but we need to focus our attention back onto the game because we do โอ้โหวันนี้น่า have both Gear and midfeed fighting for survival here. ถึงแม้จะตังค์สูงแล้วแต่ฮิตหมดแล้วและอย่างนี้บินฟิตเหมือนจะลาก่อนครับบินฟิตไปแล้ว ตัวระเบิดสโมเดอร์บินไปตายดาร์เคสบนหัวเลยเอานั้นเรื่องปกติไอ้มังกรตอนนั้นมันก็ชอบบินไปตายเสมออยู่แล้ว He's not in the best spot, but who's very, very strong right now is Tidal. He had the Daredevil, Ezreal with the Water Forge, and everything is already 3-star. Great position. I want to touch on why this Ezreal is actually performing so well. Visually, it doesn't seem very strong. มาครับตอนนี้บอร์ดที่เหลือครับมีบอร์ดของไทเทิลครับที่เป็นตัวบอร์ดของ Ezreal เวอร์บลัสเตอร์มีอาริดีโล1บ้านนะครับดาร์เคสเป็นตัวของไบอาร์สโมเดอร์ครับน่าจะมาคู่กับตัวของYBY1 ตายไปแล้วเราจะพูดว่ามากับ YBY1 แต่เขาตัวแตกไปแล้วครับโวต้าครับเป็นตัวของสกอร่าครับฮิตหมดแล้วเป็น6สกอร่าไดอาน่า2หลีเย่เป็นตัวของ
ซินด้าเฟลกเนอะแล้วก็เกียร์เป็นลิงจริงครับ to maybe get that checkpoint, and here is where it comes back to you, Panda, and players saying you've got a target on your back, man. We are all hoping to bring this tournament into another round where it cannot be ended. Darkest actually agrees with my call on the relevant and strong AD carry. Varus now gets the item as relegated to holding just normal crafted items, not the YBY เขาโดนใครปิดวะผมจำได้ตอนแรกเขาเลือก17ปะ17หรือ14วะเขาหรือว่าเขาให้กินเลือดไปเพิ่มไม่ถึงตายเลยตายเดียววะ Yeah, so a lot of AoE damage maybe here for Darkest. Wow. It's Darkest against Gear, both of the low HP players. Someone is going to get knocked out, which will give Gear at least one more placement. Briar's getting targeted so bad. แต่จริงบอกผมไม่โดนCCจริงบอกผมไม่โดนCCแล้วลิงได้หมุนจังหวะนี้เวลากระโดดเข้าไปเวลากระโดดเข้าไปหลังแม็กไลน์โอเคไม่ไหวแล้วจบไปใครแตกเกียร์แตกและหลี่เย่ตายครับหลี่เย่ได้4แต้มเขายังไม่ขึ้นเช็คเมทนี่ค่ะ1แต้มสรุปก็คือตาต่อไปยังไม่มีใครเช็คเมทต้องผ่านเกมที่4ไปก่อนสวัสดีครับจานถือคุณเมทธิวครับสวัสดีครับมันเดือดเหลือเกินว่ะไม่มีใครเช็คว่ะ Yeah, you got it, bro. An extra analysis on this couch. Both of you were right. I command you both, and I personally, you know, as much as I love seeing a dominant player really bringing it home in 4 games, I love that we get to see at least one more game of these top 8 great players that have been showing off all weekend long, and I am eager to see how this game will play out now that more players are inching closer towards that checkpoint. Yeah, Darkest had that very good backline carry of Varus. Still just a smolder one though, so up against Bomb Young with this RE3 with the Melio as well providing all these items, right? Bomb Young, 4 loss streak. Stuck in the front line, falls down once again. แล้วสมูเดอร์เริ่มมาตายอีกแล้วแต่เหมือนจะชิวๆไปแล้วครับบามายองตัวแตกครับมีเกม5ใช่ตรงนี้มีเกม5มีเกม6คนได้12แต้มยังอยู่ไปเชฟคนได้12แต้มยังอยู่ไม่อยู่แล้วครับแตก8ไปแล้วครับคนได้12แต้ม Just in case you could hear some slapping noises through the mics, that was Hope celebrating Panda, okay? Celebrating? Well, my knee did not feel like it was a celebration. I've been now attacked mentally and physically on this deck. ตัวแตกกันรัว The Varus, there is kind of the if you ask any player in competition and stuff คือตอนนี้มันไม่มีใครเช็คเมทแล้วอะแน่ๆที่เหลือตรงนี้ไม่มีใครขึ้นเช็คได้ในตาหน้าเพราะว่าดาร์คเคสโวท่าไม่มีคนนึงมี3แต้มมีคนนึงมี6ไทเทิลมี7แต้มไม่มีใครเช็คต้องรอเช็คครั้งหน้าชัวร์ Volta needs to catch up points อยู่ปุ๊บจบเลยแต่โวท่านี่แม่งเมนฟาส8จริงว่ะไม่เห็นเขาเล่นฟาส8ฟาส9ทุกตาเลยไม่เคยเห็นเขาเล่นรีโหลดเลยแล้วขึ้นเวล10ไปแล้วครับโวต้าEU เครื่องติดละจริงเขากลับมาแล้ว Very strong and obviously we do look at the flashy plays of the era, but it's the way who's doing the difference going off against the Ghost right now แล้วโพซิชั่นดีด้วยนะไทเทิลเวอร์ชันสวยจัดเลยเว้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแทงพอดีใช้สไนเปอร์แบบคุ้มๆ But the way he's using that Ezreal is as a distraction. So that Ezreal just died. But in most of the other fights we've seen it was able to self-preserve at CC and distract units while keeping them away from the way. And that worked out beautifully. And despite the Ezreal going down early here, that should still be translating into a win for title once that barrier does go down, and she will. I have to say, I think this is one of the best games of the tournament. The knowledge that Title's displaying here in terms of the combination of artifacts on specific units that you wouldn't normally think of. You would think of 4 cost and 5 cost to really get the most from what the Forge. I mentioned again, the Ezreal carried the entirety of the mid game of this game from Title. The combination is just fantastic in terms of the overkill damage. Even the Spectral Cutlass with their Horizon focus on the Galio, right? Putting him into the back line. โอซ่าก็ไม่มีตังค์ไม่ถามว่าผมไม่มีตังค์ครับผมพิดไม่ได้ It's easy to miss how good this game has been from Title. Now Volta cannot get Emilio. He doesn't have enough, but he's the one going against the Ghost, the big Ghost here from Title, very, very strong. So he wants to win a little more. He and Darkness are the ones with the dire position. เฮ้ยได้ยิงโดนมิโลโอ้โหแล้วมิโลตายไปเลยโอ้เรียบร้อยอย่างงี้โวท่าตัวระเบิดนะเนี่ยไม่มีคนโยนของเอเลียวสอยเดียวไปหมดเลยและไปคู่ปึ๊บเรียบร้อยครับโวท่าแตกครับ
Volta taken out, but a big comeback from the French player. The question is, who does Darkest อันนี้ดีเลยเหรอครับทำไมในเว็บมันเด้งออกเมื่อกี้ผมดูนานไปหน่อยนี่เราดูช้ากว่าเราดูช้ากว่าไลฟ์จริงประมาณ5 นาทีและไทเทิลจบ1ครับรอบนี้นี่ป่ะเราไปดูแบบอนาคตเลยป่ะจบแล้วเราไปดูอนาคตกลับสู่ปัจจุบันไมโลตัวสลาย Two players are going to be on check after the next game because I think one might just be aiming for a little bit too low. เดี๋ยวผมเอาสกอร์มาให้ดู What the next game brings once we get that underway. Personally, I've been liking seeing so much variation. So not only as much of the reroll, even mid-feed kind of coming into this tournament. I was saying we've seen a very narrow line on นี่อันนี้คือสกอร์ตอนนี้นะ day 1, day 2, opening up a little bit and saying, okay, there are more comps I'm actually comfortable on. Yeah, overall. 5 เลยไทเทิลดีใจสักนี้ก็ได้เขาหน้าเขานิ่งจริงกันนำมาด้วยลีเย่ครับอันดับ1 19 แต้มบามายองครับ16 แต้มไทเทิล15 แต้มดาร์เคีย13มิดฟีด13เกียร์12ไวไววัน11และโบท่า9ครับกอไหมนี่ถึงปัจจุบันแล้วไทเทิลเก็บแรงจากตาก่อนนะจริงโอ้ยกี่เกมวะเนี่ยวันนี้ดูเหมือนน่าจะเกม5 เกม 6 ว่ะน่าจะจบ6 เกมอ่ะผมดูทรงเดาอนาคตน่าจะ6 เกม Not only has meta changed, but it's changed even during this tournament, right? And that always happens, and especially when we get to day 3, we get a lot of people in checkpoint, right? The rerolls are so strong, but there's still so many creative lines you can แต่มันมาจริงอะดิ take. ผมว่าแล้วเราเห็นไอเทมเยอะมาวอเตอร์ฟอร์ดเสร็จแล้วเอเรียลเว้ยแหละแค่คิดมันก็โอกาสทอบานมันก็สูงแล้วบอร์ดแม่งเก่งอะบอร์ดแม่งมีไอเทมเยอะๆแม่งซัดหมดอะถ้าคิดหมดอะ has been cropping up quite a bunch during the games, and I'm personally, maybe hoping to see a little bit of a trainer golem again. Those have been great. จบแล้วบายบายวันผมจากฟาส9กลายเป็นที่7ซึมจัดแต่ตอนแรกเขาไม่น่าแพ้ป่ะ YBY ผมเห็น YBY เขาเลือดเหลือตั้ง17เหลือตั้ง20เขาตายในดอกเดียวเลยหรือเขากินขนมเหลือ14แล้วเจอจริงลิงแล้วฆ่าไม่ตายไม่รู้ไปเจอบอดใครมาให้หายชกแห่จะอยู่ดีเซนครับเดี๋ยวมาดูต่อเชฟได้เลยจะอัพเจอกันน้อง Just even 3 gold early can really snowball into a lot of extra interest gold. Trainer golems especially. My big question is, if someone is low on points, they want trainer golem for the variance of high rolling the golem and trying to jump up with a first place. They also open the door for someone who's already in check to win the tournament. There's risk involved, and kind of the risk management, I think, is the whole concept of a day 3. Yeah, these players are risk averse. Also, they love to go for that. And we saw Tidal with maybe one of the first expression in the first game when the portal was picked. It was like rage. And that was the first time I see him actually going for that faith, going for that aura. Of course, he has it. He's laughing, but he wants to go more for the cold mine. So starting to show him showing emotion and go for it. ตาแรกไทเทิลยังไม่เอาจริงวะผมว่าตา2นะโหตา2เพย์เขาดีนะเว้ยแต่ว่าแม่งโอ้โหไม่เสียดายวะผมเสียดายวะผมกลัวมากเลยว่าไทเทิลจะไม่ได้ท็อป4แล้วแม่งไม่ถึงเช็คเมทอ่ะเพราะไอเกมที่2อ่ะแล้วสั่นกลัวผมไปดูเมทก่อนเดี๋ยวมาตอนหนึ่งได้เลยจะมาฉะเจอกันครับ CN เดือดทุกเกมแพ้เหล่าจริงรอดูแต่เกมที่แล้วเขาบอสโฟนะเกมแล้วCNได้ที่5มั้งเขาเลยไม่เช็คถ้าเขาได้ที่4เขาเช็คละเสียดายอยู่งั้นผมไปดูพี่เอกก่อนเชฟไปกันหมดแล้วอีกนิดนึงหมดแล้วเดี๋ยวผมไปด้วยผมไปนอนละอ๋อไม่ใช่math and possibilities there are with checkmate โอ้ points. หลีเย่ออมมือหน่อยอย่าเสกตัวหลีเย่19แล้วหรอใช่ตอนนี้หลีเย่19แต้มครับและห้องแชมป์ดู on ladder in EU West. Everyone knows that Volta essentially preps for the Global Championship Finals since the very first game. Always going for trainer goals. Holy shit! I think this was also another game where แล้วเริ่มไวเกินเริ่มไวอ่ะดิเพราะว่าคันเทียเราดีเลยก็เลยเริ่มไวนิดนึงแล้วผมไปนอนละไม่ได้สิเราจะเย็นดูก่อนดูได้กันก่อน duplicator and that could throw some crazy situations in if we get a lot of early gold. We go for those compositions that cap around 5 costs and get a 2-star version of them. Yeah, I really love seeing it, but what I also love seeing is a double Seraphine in a first chop. That mage Soraka comp has been doing quite well. We've been seeing a lot on พี่มากับเมดดีแล้วครับน้อง And one thing I want to mention for is that in this game particularly, นักแข่งเดียวทีไม่มีสาวๆบ้างหรอครับนั่นสิผมก็อยากรู้เหมือนกันผมไม่รู้อ่ะ One, he wants to try and contest whoever is second in points to make them have the hardest time to reach that check for the next game. Higher chances, of course, of Zio winning the tournament. Second, he wants to,
largen the gap between any players, take away those 8 points, removing more points from the total pool that can be earned in this game number 4. And he wants to maybe practice for what win-out conditions โบท่าเหมือนจะเป็นรีโหลนะมันจะเป็นอาริโซ He อี doesn't really care what his placement is this game. Yeah, that's a great point. I think she thinks เนี่ยน้องโมไปเวอร์เซนหน้าจริงส่งน้องโมไปส่งน้องโมเข้าประกวด in that second place, right? Maybe can meet him in check, right? It doesn't matter that much where he places in this game, but there's a lot of other factors. แต่มันมีรูปทองเหรอวะผมว่าห้องรูปทองคนน่าอยากไปฟาส8เยอะปะ Yeah, that's going เขาไม่อยากจะรีโหลดเท่าไหร่ปะ to be the name of the game, but the big question ไม่งั้นไปรูปทองไม่ค่อยคุ้ม what augments are going to be cropping up. First set of augments coming in a couple of seconds, and if that is yet another prismatic or even just gold, we can see some very strong options here. And fortune favors เอาอะไรมา gold, ไป for เวิล example, coming out ชาเลน right ยัง out ไม่ of the ขึ้น gate ยังขึ้นมาได้เลย and ครับ seeing โจ๊กๆไปหนึ่ง showing up ชายแท้ on แต่งหญิง ninth แทนได้ไหม rank as เดี๋ยว well. 10K ซับโดเนทได้เชฟแต่งโอ้โห Yeah, a lot of interesting options here. Stars are ใช้ได้เลยค่ะ born, Yeah. PYM, it's always ใช้ได้เลย been ค่ะ the entire แก tournament long a very, very strong option for ใช้ได้เลยค่ะเธอ posturing into a reroll, allowing no one else to really contest you on that. We do also see a few more augments that posture you into rerolls. Category 5 for มาแล้วครับมิดฟีดครับเปิดเป็นกุนซูรูแนนเตรียมตัวไปลิงจิงแล้วครับคัตเตอร์ไมล์1คนครับโดยดาร์เกสมาวีไววันมากับ Aggressive Preservation นะครับโอ้โหอันนี้มันแปลกๆซาบอลครับโดยเกียร์ครับและเพรสเซียแท็กโดยไทเทิลครับมัลติสไตรเกอร์เดี๋ยวว่าแต่นักแข่งในสตรีมเมอร์ทีมพี่น้องโมใส่ชุดเคอร์บี้ไปแข่งเลย Yeah, also Volta maybe. So we already saw title there with the multi-defense totally committed. So maybe Volta will be the one to have to do the switch. He's starting with the Catherine, and we see that he's holding also Lilias. He's holding cost 1 to do the regular reroll. So maybe Ari will be the possibility for him. And got out. He got like boom. So no, sorry man, you're not playing multi-striker now. I do wonder if ZUE, this would be คอนเทกันยับแน่เลยวะสภาพตัวแม่งคล้ายกันหมดเลย if he's picking Stars are Born so that if anyone in the second or third place in the standings if they play reroll ZUE will โถไทเทิลนายทำไมไม่เลือกฟอร์จูนหุยแรงเกินจบแล้วไทเทิลวัตโฟเฮ้ยบูลลี่แล้วน้อง tripling the chances of taking those units out of the pool. That's some crazy tech, actually. Listen, I'm a griefer, Crone, as you've maybe noticed. US is wild. This is literally the specific. All right, I Titans เฮ้ย on day 3. หลีเย่น้องที่3เหรอ Check. I click stars. ใช่ปะอันนี้เขากดสตาร์บอลซื้อน้องซี่มาใช่ปะ Specific situation for this. $150,000 น้องที่3เหรอ on หลี the เย่ line. You have to go through all the possible probabilities. I like the angle here for ZUE because he's obviously looking for the Shyvana with the Stars Are Born, but he's also very close to the Nomsi 3-star. So that Nomsi will be so prevalent in the mid game. หลีเย่บอกผมแตก8แล้วก็ท็อป4ครับเอ้ยแตก8ก็เช็คอยู่ดี ถ้าเกิดว่าไม่สนว่าจะได้ที่1อะนะถ้าเกิดไม่สนว่าตัวเองได้ที่1ไงก็จบอยู่ดี เงินเท่ากันถ้าคุณได้ที่1 That'd be a massive carry to kind of propel themselves There's forward Shyvana. into โอ้ the โห late game. And yeah, Shyvana instantly clicked here. It's already gonna be. ผมว่าตอนนี้นอมซี่3ชิวาน่าเชฟชิปมาว่ะหลีเย่เพย์ฟอร์เฟิร์สว่ะประเด็นคือยังไม่เช็คเมดเพย์ฟอร์เฟิร์สไปไม่ได้อะไร Good augment to do it. I can take effectively an econ augment, get that early game power spike off of it, and then transition into the late game. I really love seeing Presti attack from title here because we've been seeing how consistent multi-striker is at just kind of getting a good early start and then bleeding out a little bit into a solid top 4, and that's all title needs. So เห็นไหมเห็นที่เขาพูดเมื่อกี้ไหมได้ยินที่เขาพูดไหมเพราะว่าเขาชอบมากเลยที่ไทเทิลเล่นมัลติสไตรเกอร์เพราะว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดี He needs something else. He needs for Volta not to play multi-striker because he actually got the Catherine too, but obviously we saw he has some other options there. So hopefully they will not contest themselves. นักพากย์คนอินเดียเหรอครับกระดกลิ้นเก่งมาก Also, title ไม่รู้อะ hasn't played ดูทองให้น้องซี่แน่นอนไม่ใช่ตรงนี้น่าจะจบ6เกมอะเป็นไปได้ Being a master of all lines doesn't need to เช็คกัน bring ช้า out ดิห้องนี้เช็คกันช้าอยู่ situation where it looks น่าจะอยู่กันยาว Volta เกม 5 เกม 6 I think there's no way he commits to multis this game. I think he knows, especially contested multis, that would be absolutely wild. He knows he has to go for, yet again, like we saw in the last game, that riskier, stage 4 stabilization into a level 9 high cap game plan, which can backfire, can become another 8th, another 7th, and that, could be dire. But as was said earlier in the day, I think on game 1 during the cast, by Gangly,
คนถือคาตาลินเวลาที่ตอนไหนนั่นน่ะดิ There are chances that this isn't just all your points being added up. There are chances the game extends and extends and extends. มีคนเดียวเองปะไม่เยอะมีคนเดียวเองมีแค่โวท่าไงโวท่าถือไป3ตัวไม่เยอะ right if you are a newer player you're like oh okay I'll just grab the orb right it's duplicator but it does take up a slot on the bench right so just that little optimization leaving one more slot open. Good news though. Yeah. We have good news. We have the change there. And some people say, okay, it's different. Multi-fake ครับไม่ฟังโอ้โหไม่ได้ And you actually use it. It's so amazing. It gives you so much free space. Challenger players are loving it. Pro players are loving it, and you will love it too at home. All right, I'm sold. You guys just sold เช็คช้าจริงถ้าเป็นผมเช็คแต่เกมแรกละเช็คเอาไปนอนอ่ะได้อยู่ What แล้ว I am also sold on ได้อยู่ is แล้ว a น้อง Warwick. Notably, this is not going to be a Warwick reroll. What do you mean, fear. Morello Warwick isn't that bad? I fear, but it's a good unit. It's a strong early unit, specifically with something like a Rage Blade, so we'll be doing some lifting from it. Someone look up the stats. Rage Blade, Runance, Morello Warwick, and the stats. It's gonna be 0 games played. I'm from the school of why, man. I don't look at stats. I just believe in my Wolfie boy. Oh, YBY. โอ้โหว่าพี่วายเขาทำบอร์ดต้นเกมแข็งมาเลยว่ะ Woof, woof. ขนาดผมว่าอัพมิน aggressive preservation ต้นเกมไม่แข็งนะแต่เขาได้มินสติได้อะ Oh, yeah, Từng Warwick, chặt. Never mind. แต่เขาเก็บชามสติกชีพมาเล่นตานี้ด้วยนะเข้าคีบ Anyway, we are seeing some players lining up for something else. Midfield now, ราชา because ลิงจริงจะชัดอ่ะ Warwick is out, at least in terms of item holding. Jinx is in, and she is โอ้ going แต่เวอร์อยู่นะจิง2แล้วนี่กุนซูรูเนน Yeah, that's ขาด always ดิง where ตัวเดียว it's wanted to end up, especially with that category 5 pick. ได้ Right, อยู่ not too many other compositions. Maybe multi-strikers can make use นา of เคสน่าจะไปคาริต้า Ballista perhaps, คาริต้า but ราคาร Jinx especially fantastic here. And already a tier แล้ววายวันครับจบเรียบร้อยเข้าคีบตอน 2-6 2, or is she just fine? มิดฟีก็เช่นกันปะมิดฟีก็เลือดร้อยเหมือนกัน Had 2 on the bench, I believe, and the items were swap off the Warwick, so I assume that was an upgrade onto the Jinx, and now midfield maybe showcasing why he is the expert on this line. The Jinxes are coming to him. 5 games of Jinx reroll being one of the most contested or the most contested reroll in the first 2 days. It's crazy that he found that spot so often and pushed other players off of it. Yeah, because normally the spot is actually preserve HP. You don't look for a win streak, you don't look for a lose streak, you just preserve HP while you look for the items because actually you need a lot of cloaks that are not so prevalent into the meta. So this spot with the win streak is so great for him. And he's not the only one on a 5-win streak. แล้วหลี่เย่จะมาแล้วครับกับนอมซี่3 ดาวขาดเพียงแค่ตัวเดียวหรือว่ารูปทองนอมซี่ไม่น่าใช่ YBY1 is even a little bit richer here, so truly playing into that preserver line, trying to get that going as early as possible to buy some time to start out fights and make sure that the units can kill off the enemy units, really working in YBY1's favor here. I love what COA is doing here Ooh. with not pushing levels, right? Maybe wanting to roll until hitting that Nomzi 3 โลปะ is getting โล pretty ครับ close โล to ครับ a ไปครับนอมซี่ Shyvana 3 as well, right? And as we ยังไง see rolls come ยังไง through, ชิวาน่า2มาก่อนหรือว่าเอาชิวาน่า3ด้วยตรงนี้ at least ไปแล้วครับ 3 โอ้โห36แล้วยังไม่เจอ ตัวยังไม่มาเหลือ30แล้วยังโอ้โห DFT เอาสุดอีกแล้ว But there were a lot of similar units coming up, and then you couldn't buy it because the bench was full. ส่ง so ชิวาน่าไหม shot ส่งชิวาน่าเก่งกว่าหรือเปล่า doing a little bit of อู้ a อาเวล job. เลยสวยครับ Yet Nomzi does arrive though, so all is well. I know what this จีจีไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆ1ตัวยัดซัดไป30 บาท Next game, upgraded adventure 2-1. He's preparing for the ไม่เคยทำให้ผิดหวัง legendary Faith Nomzi reroll into the huge Oh, dash yeah. out from upgraded adventure. โอ้โหแล้ว YBY1 คือตัวระเบิดเลยสติหายทันทีเจอบอร์ดนี้ There's 3-1 cost, there's the Nomzi, the Elise, the Jace, and then you push 6, you get that Shyvana 3 as well. Boom, Isn't upgraded adventure. the augment icon also fairly similar? I like that. ใครจะแชมป์ครับคิดว่าถ้าตอนนี้เอาใกล้เคียงก็เอาใกล้เคียงตอนนี้ก็พี่จีนนะครับก็หลี่เย่ครับ They played Fairy in the very last game yesterday to guarantee their spot in this day 3, shutting the door on a very strong player like Araya. I believe that angle is similarly going to happen here for ถ้าเกิดตอนนี้จากแต้มคือหลี่เย่ครับหลี่เย่มานำสุดแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าเขาจะจบ1หรือเปล่าตอนสุดท้าย A penchant for playing Fairy from a loose streak angle and from a kind of high econ. พี่เกียร์จะเล่นแบชชั่นหรอไหนเอ่ยพี่เกียร์อยู่ไหน Scholar offered, already had that Preserver augment in 2-1, could lean towards the Scholar direction, but is thinking about all the options even before rolling any here. Title. ใช่พี่เกียร์เล่นอารีจะคิดแล้วด้วยนะอีกนิดเดียว As we know, so everyone can be the carry in this line, so great for มา BY จะไปสกอร่าไหมไม่ไปครับเอาทิ้ง Pick here still has เหมือนจะเล่นเป็น pre server ปกติมากกว่า healthy being offered. หยิบมาเป็นรอดว่ะ Take this one. Instead, we're going down into more preservers, trying to play around maybe
a karma in the later stages. For now, that Bard will need to hold true. I was very excited for 0.5 seconds because I was thinking it could be a Bard, but no, I don't think so. It will be kind of the OG bully 4-class comp at the very start of this set that I think every, high-level player loved to play. It was so fun to mix and match so many 4-class units with Karma and the Preservers and Gwen and Fiora. โอ้ท่านี่เป็นนาชอ being ห part อ of น that show. YBY1, weirdly enough, เอา as มินดูดเรื่อง the มาด้วย absolute เล่นอะไร favorite วะ the first 2 days, only on 11.7. YBY1 นายจะไปสกอร่าไหมเขาไม่ดิลีเย่ไม่เอามาเธอด้วย That line that you just mentioned, but it's very difficult. He doesn't have XX item for it. ลีเย่บอกอะไรนะผมลืมไปแล้วว่าผมจำบอร์ดไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวต้องรอดู 3-4 ตอนนี้เขาสรุปบอร์ดว่าเล่นอะไรกันบ้าง ไม่ลืมไปแล้ว What the forge for? สรุปโวท่านี่เลยมัลติเหรอ Prepping for it already. You're a dreamer. ผมเริ่มสงสัยแล้วอันนี้คือมัลติปะ Hey, Pana's right You about a lot only of things. found though. that ไทเทลนายโจทย์แล้ววัดโฟไปเลยไหมไทเทลต้องเช็คทีเถอะน้อง Agree for When you hit my knee, you got the energy that I'm a dreamer. อย่าบอกนะคาม่าน่ะ YBY1 Fair enough, fair enough. ท็อป4ทีก็ร้องล่ะ Taking a look at เช็ค Volta's board, though, เช็คเมททีให้มันเป็นคนให้เป็น APAC เป็นแชมป์เถอะ players, and despite ได้โปรด the attack and the extra item grab back on title, Volta says, I don't really care. I'm just going to stay on this line. It's interesting because Volta in EMEA finals to guarantee his qualification to the global stage, he played a lot of multi-strikers. His most played comp in that tournament, he had a lot of success with it. Coming to day 1 and 2, not a single game. Could be that he just didn't have a spots for it, but it's very มาแล้วครับตัวของบอร์ดครับมิดฟีนะครับตัวของลิงจิงครับมิดจิง2 ดาวแล้วแต่ยังไม่เจอลิงครับตัวของโวท่าครับนี่เป็นตัวของมัลติสไตรเกอร์ตอนนี้มา BY1 ครับขึ้นไปเล่นบอร์ดฟาส8ครับผมนาเคสเป็นตัวของบอร์ดแฟรี่คาริซ่าที่น่าจะรอขึ้นไปข้างบนนะครับตัวของลีเย่ครับที่ตัวของเอริส3 ดาวกับตัวของนอมซี่3 ดาวกำลังขึ้นเวลน่าจะแบบนั้นนะมามายองครับเล่นตัวของwhat is this น่าจะเป็นแบชชั่นจริงไม่น่าจะเป็นแบชชั่นคาริต้าฟาส8ไทเทลเป็นตัวของมัลติสไตรเกอร์และตัวของเกียร์ครับที่ได้เป็นอาร์ดีโดนแทคิดแล้วด้วยแต่ไทเทลนี่สปอร์ตแย่อยู่นะไม่คิดเลยมัลติชนกันไปอีกผมว่าบอสโฟคู่ดูทรงไทเทลเก็บแผนอีกแล้วเหรอไทเทลเอามืออีกแล้วเหรอa Callista 2, maybe even a Camille 2, right? If we high roll and stuff like that. ผมว่าเขาน่าจะขึ้นเวลนะมามายงน่าจะขึ้นไปเล่นเป็นคาริต้าแบชชั่น Hopping over to Bamyang though, just a quick reminder, Bamyang only needs like a top 5 to make it. It's on 16 points already to get to check and is currently running a little bit of everything. Yeah, very creative board here with the Giving Souls. I thought maybe there was a chance he was trying to play the Kalista, but he's actually not leveling up so much. He knows Kalista is contested from the other board, so he actually cooking, just getting the tempo here with the Poppy 3, and then trying to go for some line that is free. You want to mention Midfeed is a player who already in day 2 with the Jinx line picked up Transfiguration. Really, I think him specifically, and maybe YBY and APAC as a whole, really liked Transfiguration in that Jinx line. So I think if you ask Midfeed, what is your kind of comfort game in this game 4, everything is panning out in exactly that direction. Yeah, I played Jinx a lot, and it was an average of มาแล้ววะลีเย่จะคิดปุ๊บก็สติยาวๆได้เทพโบราณถูกมือมาได้ทีนี้ไหวชิวเลยเรียกว่าเล่นอัปเกรดแอดเวนเจอร์มาบีวายมันบาดเว่ยไม่ใช่หรอมันเล่นบาดจริงหรอมันรีโลเหรอ The tech, the true tech coming out here from the CN Junior. They're the ones I believe that are เล่นรัดกุมจัดจริงตัดคาสดินด้วยต้องรอดูว่ามันเล่นบาดหรือเปล่า Not working out sometimes and working great on others. So actually they're on the obviously แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเล่นบาดนะเว้ยผมไม่คิดว่ามันจะเล่นบาดในห้องที่มีแชมป์ดูปะแบบได้แชมป์ดูมามันไม่น่าจบบาดปะเขาน่าจะอยากไปจบ P server หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่าปะแบบไปเล่นฟูล4 P server แล้วก็ใช้ดูทองเอาโมกาน่า2something ไม่รู้อะ Well, we are going to be needing to take a look at the players that will make some moves in that next stage, really looking for those forecast units like Darkest, who will probably be rolling right after Wolf, so we're going to try to get our eyes on it, but Zira might be posturing to maybe also do something similar. Ooh, yeah, Darkest in the position to just passively level up to level 8. หมดดิเย่เวอร์จังอะฮิตไป3 ตัวแล้วเขาโลไปเยอะดิเขาโลหนักอะดิตอนสเตจ3หมดดิคือเสกตัวทีหรือว่าจริงแล้วดวงเขาคือดวงของแชมป์วะหรือเขาจะเป็นแชมป์วะทรงนี้ดวงแชมป์มา
want to buy a charm as soon as possible to have that shop slot opened up for the big reroll. Trying to maximize the chances of the 4 cards. แต่ไม่ใช่ตัวที่ใช้ในบอร์ดเอาไหมเอาลาฟ2ไหม We need the Rakan and the Let's play Kalista. ไม่น่าสกิปไป Olaf too, fit it on the board. No. Olaf, keeps coming back. please. Where's the real units that we're Why looking does for? he Where's keep the Rakan? coming? Where's the Kalista? One Kalista. One and one. Okay. Yeah. ไม่เกี่ยวซื้อราคาแล้วขายป่าววะหรือผมหลอนหรือผมดูผิดผมดูถูกปะ I mean, it's 50 more gold for stable one than a Kalista weight for a one. เขาขายผิดปะ If หรือว่าผมดู that's ผิด what you were looking หรือว่า for, เขาเอาลงบอร์ดไปแล้วด้วยการกด W upgrade, but it's not the best. เขาน่าจะเอาบอร์ดลงด้วย W แน่เลยผมเลยมองไม่เห็น อ๋อเขากด W เข้าใจละ At this 4-2, the econ is there. He's made it to level 8. They have the clear mind to get there, and now they need combat strength to really allow the Rakan to become as unkillable as possible to buy time for the Kalista. Martyr, combat caster, anything like that could be amazing for him and give that additional strength. And then the healing from the Kalista actually performs even better on the Rakan. Has sold up to 34 gold, so we'll still have a decent amount of gold. และดาเกียสครับฮิตมาแล้วก็ยังไม่ไหวเหมือนเดิม Maybe Hyro a little bit, has still duplicated to work with, so maybe we can't dream big. และเปลี่ยนสุดท้ายเป็นอาเมนลุงด้วย Forge you were talking about earlier, just hit it on Sorry. 4-2. ห้องนี้มันห้องลุงใช่ปะ Kuba ผม doesn't จำผิด trust ปะ me. At least Crowan, you're on my ไม่ใช่ side. ห้องนี้ไม่ใช่ห้องลุง I'm ปิดเป็น learning ลุงด้วย from you, I'm learning from Yeah, you. เดือด it's จริง actually insane because within the แล้ว immediate ไทเทอร์หยิบเป็นไทนี่บัตเดดลี่ครับ อันที่สองเป็นแกร็บแบ็กและกำลังโลดาวอยู่คาสตินขาดอีก5ตัว Maybe I shouldn't โอ้ย trust ไทเทอร์บอสโฟเฮล Using my powers Yeah. for evil. เป็นเรื่องแล้วไทเทอร์กำลังจะบอสโฟ Matters most. All right. Well, bringing us back to this game, we are in our last. โอ้โบทาก็คาสตินเหมือนกันปกติมันก็ไม่ค่อยจะทำได้ดีอยู่แล้ว เองยังจะคอนเทนต์กันอีก On what to ตายแล้วโบทามาแล้วครับโบทาเหลือ10 บาท 8 บาท โอ้โหโลยับเลย The roll down we just saw from Darkest and from Balmyong side by side because Balmyong จ was บละ able to find that Rakan too. ฟาสต์แพทจะไปก่อนเพื่อนหรือเปล่า Not able to find that Kalista. โอ้ไม่นะ So really getting those legendary ไทเทอร์ผมอะไรตัวแตก realize much more, which is a little bit of bad news for โบทาบอกใครเขาหลบกันเรื่องอย่างนี้เขาไม่หลบ Much harder time to get that Rakan. คนหลบคือคนที่อ่อนแอ Full defense here, going for the unified resistance, and then with the blossoming lotus, he actually needs the Rakan 2 with more priority. คนหลบคือคนที่อ่อนแอ Fully crit. เราตายไปด้วยกันดีกว่า กอดคอกันไป More crit power, so he needs the Rakan to be ลาก่อนไทเทอร์นะอยากจะไปบอสโฟสินะ โอ้โห there in the front. แรงมาก The gold situation as well. We know that Darkest rolled down a lot more, did not find even a pair of Kalistas and Rakans. It's that awkward position where they're forced to roll even more here on stage 4 where they don't want to be right now. I actually love from Darkest not rolling past 10 because what if you get a Kalista or a Rakan in the carousel? You want to save your duplicator until you know if you have that upside being the first pick as well. มาแล้ววะเปลี่ยน VS แล้ววะ Being the first pick with Gear, who could also be taking something there. So Gear on that Ari reroll we've been seeing a lot. I will say Wow. I saw something interesting that the ว้าวคาสดีไม่เอาดูดเลือดว่ะ once we look at that board we can see it in action. คาสดีโนไลฟ์ซีว่ะใช้สักอาเมนอย่างเดียวเหรอไหวเหรอวะ มันเพียงพอคอมแบทแคสบวกดูดเลือดเหรอ hitting those multi-strikers, but maybe it's good enough to circumvent the Rakan. Yeah, it's 2 away from a lot of things อ้าว here. ตายไปแล้วส่วนมามายองครับยังไม่ฮิตตัวคาริต้าเลยสักตัวเจอแต่ราคา2 ดาวและเดินนานเกินไปโดนแอดสอยตายและแอดยิงราคายังไงราคาไม่ไหวหรือเปล่าและราคาก็ไม่ไหวจริง All that healing. Wow. Vulta new. No ๆ reaction. ขาดอย่างละ2ซึม Frost in แปลกๆแล้ววะ Okay, guys, you know when we talked about YBY1's board and I was saying for 0.5 seconds I was hoping it's a Bard reroll. Our observer is letting me know that there are 6 Bards on this board right now on the bench as well. แล้ว YBY1 ครับหยิบเป็นมอร์กาน่าไม่รู้ได้มอร์กาน่า2หรือยังนะ There's also a Karma, but ไม่ฮิตสักอย่างสงสารแล้วปกติก็ไม่ค่อยจะฮิต It's great. It's always มัน good that the Bard เขาก็เทสกันอะดีมันเลยไม่ฮิตทั้งคู่ carry. เลย We เล่น know ได้ไง it also reduces the defense, the damage from the rest. So it's actually a great support unit, and we've seen it pop off. Starting game day 1, maybe not so good, so prevalent, but if you have a 3, you take it. อุ้ยเรา YBY1 มาแล้วดิ 84 HP still. This is a It's player time หรือเปล่าครับมอร์กาน่า2 ดาวต้องมาแล้วมุ้ย His experience handpicked both his line, his ถึงเวลาดุ๊บมอร์กาน่าตู้หรือว่าเขาจะรอต่อครับ YBY1 domination เหมือนจะตัดสินใจรอต่ออีกนิดหน่อย Yeah, it's a little bit different than the usual drinks we see, however. It's going to be Vanguard drinks, right? Whereas the Wukong มาครับ not 4 on ฮัน the เตอร์ board, แวนการ์ด doesn't need to be here either, saying that hey, ใครเขาใช้ลิงกัน I'm such expert in this line, เราใช้ I แวนการ์ด can ดีกว่า make it work out on these other variations that no one even else is going to อยากเห็นบอร์ดไทเทลอะว่าคิดข I นาดไหน really like this. This is a ผม little เจอบอร์ด bit โบ of ท่ามาบ่อย cooking, แล้วว่ะเพื่อน and it's also a little bit of item holding. แล้วคือบอร์ดโบท่ากับบอร์ดเซท่าแม่งกับบอร์ดของไทเทลแม่งอันเดียวกันอะ ไม่แบบเหมือนกันเลย
two multi-striker players. Let me just make that a little bit harder for you guys. Yeah, also because they're rolling for the Gallia, right? That 2 cost, the Rumble as well, the Yao. Kog'Maw. So more 2 costs out of the pool, better for mid feed, but has a lot of gold, has a lot of HP, so can afford to pull the Also castle. very important, no one playing the Buster Vanguard line, so no one will contest the Mordekaiser. It will be easier for him to get that final raid buff in the center, and that will be the time that you want to replace that Wukong that is so important. โอ้โหแล้วมิดฟีดแม่งโคด้วยแล้วมิดฟีดมันโคคาตาดินด้วยโอ้ชิต I mean, might as well. Look at the HP, look at the money. There's no reason not to. We're rich. One off the Jinx has to do. เอาแล้วสล็อตมันเต็มมาดิไอ้มิดฟีดสล็อตมันเต็มมันจะต้องตัดสินใจขายคาตาดินเพื่อซื้อหรือเปล่า -1 gold. Volta's like all good. แล้วโบท่าคิดแล้วครับคาตาดิน3 Well, title When is can I not do on that? the chopping block, but a player is on 19 HP, and it's YBY1. Now, we are in 4-6, unless that loss is terrible. I think โอ้ we โหสุ should ด be safe. แล้วมิดฟีดนายคือคาตาดินไว้ใจนายทำด้วยอะไรแน่นอนเนี่ยเขาซื้อดองเลยไม่บอกว่าขอยัดถือด้วยคนได้เปล่าพวกนายยังเล่นกันไม่พอใช่ไหมล่ะขอถืออีกสักคนจะถือเป็นเพื่อนเว้ย Regardless, does not matter in the end. The Shyvana combination able to clean up. Volta taken down now 230 HP. เขาฮิตแล้ว-1ยังไม่-1เพราะว่ายังมีไทเทิลที่ยังไม่ฮิตอีกคนนึงแปลว่ายังไม่-1แล้วไทเทิลไม่แพ้เลยว่ะทำไมไทเทิลไม่แพ้เลยวะเขาไม่ฮิตไม่ใช่หรอ Checking in with Darkest. So ไทเทิลชนะ just like ยาวๆ the เฉย previous round, we are seeing the Kalista 2, but what we're not seeing is either a duplicator or the Rakan 2. So has sacrificed the duplicator to make that Kalista to stabilize maybe a little bit, even though that Rakan might have been more important. I think the one thing I want to mention the heads up on the itemization doesn't slam the stone plate because of the unified resistance, understanding that there is going to be full aggro onto just a single unit due to the positioning, instead slams a vow and hopes now for a secondary tank item onto this Rakan finally, which could maybe even be more important than the upgrade at this point in time. Yeah, what's that item going to be though is the question here. Could be declog, could be Gargoyle, probably. Yeah, I mean, if you position it correctly on which side, that's still going to be a lot of power there. 2 Kalistas, 0 Rakan. That's a taunt from the top. Yeah, has to just sell the extra Kalistas. Kalista 3 is not a win condition that we can play for here. And yeah, I think we're getting a little too big here when thinking about potentially that Camille เพราะว่ายังไม่ตัดฮิว for the duplicator. แต่ว่ามีคาตาแต่คาตาคงตัดไม่พอ Stage 5 here. คนจับกล้องให้ดูทุกบอร์ดแบบทั่วถึงได้ไหมไม่ถึงนะสิเนี่ยนี่เคยครั้งแรกที่ผมเห็นบอร์ดโวต้ามาประมาณ8รอบแล้วตอนนี้ตอนนี้ผมเห็นบอร์ดโวต้ามา8รอบแล้วแบบเขาจับบอร์ดใครไม่ไปเจอโวต้าจับบอร์ดใครไปเจอโวต้าตลอดแต่ผมไม่เคยเห็นไทเทิลเลยสักครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เป็นอะไรบ้างเป็นตายร้ายดียังไงfull power to this Ari reroll and will โหแล้วอันนี้แบบบอร์ดน่ากลัวจัดเลยวะ damage to Volta. Story for Darkest มิดฟีดน่าจะโดนจดชื่อแล้วผมคุ้นว่ามิดฟีดครั้งที่แล้วก็ทำปะ left right and center เหลือผมจำผิดปะผมจำได้ครั้งที่แล้วมิดฟีดก็กีมมั้งเซตที่แล้วอ่ะเขาก็ถือตัวโคไว้แบบซื้อตัดรัวๆถ้าจำไม่ผิดนะน้องโมกลับมา200แต้มนะครับเย่แปลกๆแล้วน้องโมต้องมา500แล้วน้องโมเร็วลุย No Rakan there, unfortunately for Darkest. Gets the charm to buy a champion for free. Does find it, but he's one off. Has to maybe swap. Is there any unit you can swap with here? The answer is no. No. The Katarina's 1 star on the board as well. So there was a heads up option. I think you have to swap something here, even if it means losing traits. เขาอะไรออกโอ้โหเขาเฮคาริมออกหรอแล้วเขาหมุนไปเจอเฮคาริมใหม่โอ้โหน่ากลัวมากแกคือถ้าแกเปิดมัลติคือไม่ได้นี่คือหนักเลยอ่ะแล้วคนนี้โอ้โหบาบายองยังไม่มีคาริต้าเลยศูนย์คาริต้าแต่เวล9มีราคา2วิดีโอ2คาเวล2แต่ศูนย์คาริต what the fuck เฮลเกมนี้เกมอะไรวะเนี่ยเอ้าแล้วโวท่าแพ้ไปแล้วครับโดนไทเทิลตบเพราะว่าไทเทิลมีตัวของแจ็ค3และก็อากาลิ3นะว้าวว้า
but Balmyung stays alive as well. Man, for Volta, that's so tragic. ดิโซกับมิลาร่าไปไหนแล้วมิลาร่าไม่ได้มาแข่งเวิลด์เซตนี้ครับดิโซแตกไปแล้วตอนรอบ32คนมาได้ตกไป140ไม่เป็นไรนะน้องมน Yeah, I mean, everyone ต้อง remembers จับ the ยู high เกิน roll ไป from วะ Volta, but actually he puts himself in แล้วไปแล้วครับโวต้าแตกคนแรกไปก่อนเพื่อนแตกแปบอีก1เกม still not having the one cost เกือบกลับมาแต่ยังไม่กลับมา normally gives them to you. It didn't happen this time, but then when it happens ใครหมิ่นไดโดผมบอกไม่ใช่ he's performing, he's playing the way he wants. ใครหมิ่นมัลติสไตรเกอร์คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาแตกไปแล้วแล้ว YBY1 ครับลุกมาแล้วจริงๆด้วยครับมอร์กาน่า3ดาว Darkest fighting for survival against Title. All of these players are incredibly low, and all of these players are fighting for placements. Volta is already out, so 2 points are guaranteed as they are making their way towards checkpoint. Is it good enough? และไปแล้วครับดาร์เคสแพ้ไทเทลไปแล้วครับโดนบอลมัลติสไตรเกอร์ตบไปด้วยอังเมน2 อันและ YBY1 ปิดบามายองไปหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมไปพร้อมกัน2 คนครับไทต้าเลยแค่ไม่ใช่ไทเทลเลยแค่สปอตเดียวแค่ชนะอีก1 คนและท็อปโฟไทเทลขอแค่ปิดเกียร์ได้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับน่าจะได้สปอตไปสู่การเช็คเมทแล้วแฟรี่เล่นมาเอาคามิวแบกสงสารวะผมก็สงสารบามายองเลยแกไม่คิดคาริต้าสักตัวเลยอะทั้งที่แกเล่นทั้งที่แกเวล9มัลติสไตรกี้ใครเล่นกับวอตโฟมินมากวันนี้มีที่1นะเว้ยวันนี้มีมัลติสไตรเกอร์ที่1นะเว้ยเจ3ดาวเขาก็ชากชนกันแน่นอนไม่มีคำว่าหนีอยู่แล้วอากาลิ3วะแต่อันนี้เป็นบอร์ดที่น่าสนใจมากเลยว่ะไทเทลเล่นเป็นอากาลิแจ็คแต่ว่าเอาที่1แต่ว่ากำลังจะขึ้นท็อป4ได้อะอันนี้ตัวมันไม่น่ามีดาเมจเลยคือถ้าจะชนะได้ไม่ต้องอากาลิเก่งมากๆLooking at the board on the left-hand side, we're gonna get another glimpse at this เกมจะ Ari. พังตอนนี้ใครเช็คยังไม่มีแล้วครับ Actually do something against the ตอนนี้ยังวันนี้ไม่มีใครเช็คแต่ว่าเกมหน้ามีคนเช็คแหละ Yeah, the Dragon, one of the most powerful combat charms. It feed on that Jinx 3 as well. ใครหัวตารางหรือเย่ครับหรือเย่หัวตาราง19 แต้มตอนนี้ With that talisman. และไทเทลชนะโอ้ไทเทลแพ้ YBY1 ไปเรื่องแล้วแต่ว่ามีคนตบพี่เกียร์ให้ครับมิดฟีดซัดพี่เกียร์ลงไปแล้วและไทเทลเช็คเมทแล้วตรงนี้ไปพร้อมกับพี่หลี่เย่ปะตอนนี้หลี่เย่กับไทเทลเช็คเมทแล้วตาหน้าบามายองนี่ก็บามายองอดเช็คเมทบามายองได้มา3 แต้มไม่เช็คโอเคครับตอนนี้มีเช็คเมทอยู่2 คนครับคือหลี่เย่กับไทเทลที่เช็คแล้วแน่ๆ 100% YBY1 starting at only 11 also can't reach check in this game. Midfeed though needs อันนี้แบกว่าใครหมิ่นมัลติไทเทลแข็งกว่าเพราะไทอักเมนแน่ๆจริงเย้ไทเทลท็อป4เช็คเมท2 คนเผื่อจะได้เห็นเกมจบในเกมที่ 5ผมรอดูแล้วเกม5จบแต่ถ้าบอกผมจำแพทผิดครับอันนี้มันแพทเก่านี่หว่าอากาลิยังไม่ได้บัฟหรอกไม่ใช่และจบแล้วครับไทเทลแตกแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงพอดี20 แต้มเช็คเมทThat's okay though. Has done the job of getting to that 20-point mark. So บอดYBYฮิตเยอะแท้เหล่าเขาใช้ดูปสิเขามีดูปทองจะได้หลีเย่อยู่นะถ้าตอนนี้ที่1เผื่อที่1ได้เลยถ้าเกิดเขาที่1จริงๆก็คือจบอ่ะก็คือคงกำหมัดน่าดูที่แบบว่าแม่งไม่ถึงเช็คเมทอ่ะอยากไปนอนแล้วทรงนี้อ่ะเขามีพักเบรกไหมมีครับแต่ว่าพักแป๊บเดียวประมาณ10 นาทีประมาณนี้10 นาที15 นาทีในบางตานะแบบตอนนั้นมันพักเบรกใหญ่ๆนะ unit in terms of DPS, spreading burn, but also just allowing to just constantly heal and keep your entire team alive, especially the dangerous units like the Gwen and the Fiora. Yeah, it's normally a comp that you need excessive resources, and he managed to achieve these 2 double Thieves gloves for the front line. That's enough for him, so great to see. And the Morgana 2 that is so huge now in the late game. Well, we've been talking about midfeed and the whisper of the hunter comp, how creative this approach on the vanguards is, and he just found yet another 2 really big upgrades. That Mordekaiser 3 and that Olaf 2 are going to be helping this board. แต่ปีนี้ APAC เยอะมากพี่จาไม่เอาเลยเซต2ใช่ปีนี้ APAC เต็มล็อบบี้อ่ะ This is looking to shake out quite in favor of our APAC player as he does go up against the US.
ZUA having a Nora 2 randomly in the back line. Where did that come from? It's going to be providing a lot of damage, but doesn't necessarily synergize. โอ้บอดจริงไม่แข็งจัดเลยวะ But, ทรงนี้มิดฟีดเช็คเมทอีกคนปะเนี่ย power เฮ้ยผมเพิ่งเห็นมิดฟีดเช็คเมทอะเนี่ยทรงเนี้ย Brunan's bullets taking out the back โอเคผมว่ามิดฟีดเช็คเมทอีกคนวะเช็คเมท3 คนวะ win on a 4 ผมว่ามีทรงวะเกม5จบเกมละมีภาพ ถ้ามีฟีดที่2ก็จบก็เรียบร้อยแล้วเช็คเมทละซึ่งน่าจะชัวร์นะเพราะว่าหลี่เย่เลย21 YBY เลือด2สโมเดอร์เวลาที่ต้องการนี่หายตลอดนะเรื่องปกติ 5 Morganas. Maybe with 2 HP. มีฟีดบอกตึงมากหลี่เย่แข่งอยู่ที่ไหนครับเหมือนไม่ได้นั่งแข่งอยู่ที่บ้านน่าจะสนามนะที่จีนเขาน่าจะนั่งอยู่ที่สนามแข่งเพราะว่าวันก่อนๆทุกคนก็คืออยู่ที่สนามเลยจดจริงแมนการ์ดได้ That's true. Though a lot of HP to go through already, but YBY versus ZUA here. Yeah, the question is, can YBY1 make it to that carousel? Look at this Morgana. What a feed. Wow. Actually try to take down as much as possible. The answer is และหลี่เย่เหลือ5แล้วมีฟีดอีกคนหนึ่งชัวร์ตานี้ if I'm going down เช็คเมท3 คนตาหน้าเจอกัน one more fight before แม่ง the กามันเก่ง carousel. เกิน We get animate มีฟีด bench ใน too. กีฟตัวแล้ว That's also นายยังตึงขนาดนี้อีกเหรอแน่นอนดิสปอร์ตเขาดีดิสปอร์ตมีฟีดตานี้ through, but no. เป็นไงบ้างคอฟกำลังจะเช็คเมท3 คนตอนนี้มิดฟีดหลี่เย่ไทเทิลครับ เช็คเมท3 รอบ3 คนตาหน้า3 รอบเลย Stop, no charm here for YBY on the left. ZUA finding the +1 shapeshifter, so looks better for him. Whoever gets the real midfield, and it will be YBY. He knows, and this is a tough part for him. Should be the win here for midfield. It could actually be a double elimination because Midfeed is fighting both of these boards, one with his ghost and one with the real deal, and that's a lot of power coming out of the hunter. โอ้โห Not able to do it. The Jinx wins. Midfeed. ไปแล้วครับ YBY วันแตกครับ ZUA though persists, makes it through, gets that carousel. One เหลื more อมีฟีด chance, ประทัดหลี่เย่ครับ 2 คน one more chance to upturn and solidify your เรา placement มัน here เจอ with แต่ yet โซนเทอร์มา another ที first place for the CN player. Top 2 does โอ้โห guarantee. หลี่เย่น่าสงสารนะถ้าเกิดเกมนี้หลี่เย่ไม่จบ1ได้จริงอะ So gonna get คือแม่งซึม really อะแบบ spicy ทำไมไม่เช็คเมทแต่ตาที่แล้ววะ starts ไม่ and จบเลย now angled towards those win conditions. This is not what I thought the top ไม่ two แข่ง would เล่น be แสลมกัน with ไม่สนขอ ZUA วอร์ด having แข่งไว้ก่อน stars are เรื่องปกติอะดิ going ไม่งั้นมันไม่ไหวอะดิไม่งั้นมันล่วงอะดิ having that ไม่แข่ง actually be a strong enough carry to นอกนี้ไม่มีเมดแวนเว่ยแวนซินด้าแวนมายุ่งแวนอะไรเกิดตอนนี้ไม่มีคนเล่นจริง เจียนบางอาเมนเป็นมุมโกงมากเป็นมุม2 ดาวชนะไปR2 Even if the What the fuck? the character had the แปลก death ๆว่ะ blade, he decided not to go for the Nora. He already has the Nora 2, so he gets the Archangel. So 3-item Nora here, totally isolated, could be the win here for ZUA. And the Jace, I think has been really impactful with the Radiant Artifact level, the Capricious buff as well, in terms of how much you can use different items. I think not just the Jays, but generally the entire approach from ZUA to say, okay, I am going to use this Stars Are Born to full capacity, get those 3 stars, trying to play Jinx is down. ahead. The Nami's But still is up. it good enough? That Mordekaiser is a beast and a half. The Archangel Can it stacking. take down Nora on his own with Twitch support from the เฮ้ย back? ยังไง One more ยังไง swing. มอร์เดไคเซอร์ปะทะกับนอร่าแต่เหมือนนอร่าเป็นผู้ชนะ Too strong. And Midfield สุด says, จัด no worries, 46 HP still to work with, 50 gold to work with, a chance to go 9, a chance to find another level of cap for this Hunter board. Yeah, looking at the gold tells a lot of that story there, right? Getting a support anvil there. There's so much higher that Midfiend can go to cap here. Where on the other side, ZUA, 0 gold, can't even buy a good combat charm. I'll probably wait to pick the Zephyr right before the fight starts, so no information is given to his opponent. Positioning maybe, just off of the position you can kind of tell that a Zephyr could be picked. Even puts Rumble in a position to be able to Zephyr a corner, Twitch in the other one too. Thumbs up, Zephyr will hit and will take up the Jace out of all units. ถ้าโฆษณามาขึ้นเยอะควรจะสมัครแอคเคาท์ใหม่มันช่วยได้ไหมครับดูตา1-5-6 รอบอ่ะโอ้ยากเลยผมว่าน่าจะมีพรีเมียมเท่านั้นแหละครับที่ช่วยได้ผมว่า And I think from here
turnout is too little for ZUA และไปแล้วครับหลีเย่ตัวแตกครับดีแล้วผมว่าถ้าผมเป็นหลีเย่แล้วผมจบที่1เกมนี้ผมซึมจริง Midfeed showing an absolute masterclass on that Jinx line, being able to do it on a non-traditional style, but add plus. พี่ที่แล้วเข้ารอบชิงไหมหลีเย่นี่ผมจำไม่ได้วะ Just such a good comp there by Midfeed. Also, CUA, even though he was looking for the exact full threshold of the comp with the level 9, I think the Nora ใครมี actually นอ giving ร่า some เสียว placement. สิ Actually, ดู giving that Nora too, คิดว่าไม่น่า maybe แก้ it could have been a มี fourth ฟรีขึ้น because he 9 wasn't ชาม that ลิฟต์เหรอ up in HP in the midterm. So great ดีแล้วผมว่าดีแล้วถ้าผมเป็นถ้าเกิดผมเป็นหลีเย่จริงแล้วผมชนะที่1เกมนี่ผมซึมจริงนะเว้ยแบบแม่งจะเช็คแม่งไม่ได้เช็คเมทตาที่แล้วขาดแต้มหนึ่งอะแม่งกำหมัดจริงกินน้ำโชว์นี่เดี๋ยวนึงนะผมเช็คให้ว่าเวิลด์เซต11มีใครบ้างที่อยู่มาถึงตรงนี้ผมรู้แค่ว่าเวิลด์เซต11มีไทเทิลอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ Let's take it back a little bit, look at our lobby once more. Unfortunately, Panda with a little bit of heartache as we see yet again both of the EMEA players taking 8th and 7th. What do you think is the problem for them today? Well, they play contested games. Volta decided to play into titles contested, guaranteed multi-strikers game due to the press of the attack. In the end, it did not work for Volta. Title himself eliminated Volta at the very end. ไม่มีครับ elimination. เซตที่แล้วไม่มีจีน They played into the fairy line. They could not. อันนี้คือไลน์อัพเซตที่แล้วที่ขึ้นมาท็อป8มีดิโซฟดับเบิลซิกซ์วันหนิงลี่รีชาวแอสซาวานลีตู้ชวนบินเทียนแล้วก็ดรโอครับไม่มีเลยอันนี้คือคนใหม่หมดเลยตรงนี้คนใหม่หมดเลย You didn't hit. This is happened. 7 for Darkest Hill. It's very interesting to see though, because usually we ไม่มี talk ใครหน้า about เก่า how จากครั้งที่แล้ว when you contest a reroll, you're probably going to be in the bottom 4. But when you contest those 4 costs, generally you can จริง still ไม่ make กลับ it มาเล่นได้ into นะ the แต่ต้อง top ขึ้น 4. 8 อ่ะ But just I think low แต่บอกเมื่อกี้คือเวอร์จริง so unfortunately เดือดเลย not netting some good placements. Well, then let's talk a little bit about the highlights. I already started talking a little bit at the end of that fight there for ZUA, really playing to the strength of trying to get into an early heads up, getting those 3-star 1 costs on the shapeshifter line, knowing that that was going to be a good late game comp. We've been seeing it basically in every single game. I really love this game plan. Yeah, I love it so much. Once he saw that he already have 5 smolder already also with the stars unborn, it was ก็ perfect. เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมโชว์สกอร์เกมนี้ให้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ And the setup was perfect. Then นี่อันนี้เป็นสกอร์ตอนนี้นะ so yeah, why not? นำมาด้วยหลีเย่26 แต้มครับต่อด้วยมิดฟี21 แต้มไทเทิล20 แต้มบามายอง19 แต้มไบเบวาน17 แต้มเกียร์16 แต้มถ้าเกิดว่าตานี้3คนนี้ไม่จบน่าจะมีคนขึ้นมาเช็ค6คนอ่ะมัน6คน7คนประมาณนี้น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าเกมไม่น่าเกินเกม6 And these are still lines that we see ถูกปะ generally, ไม่น่าเกิน right, เกม with 6 the น่าจบ shapeshifter เกม 6 น่าจบ dragons, right, and even with the Jinx. But these are still creative ways to make this board work. So I really want to highlight creative TFT can still be done even in a meta where like, all right, I go this line, I go this line, I go this line, right? There's still different ways to get there. Speaking of creativity, I think YBY1 played a beautiful game. Morgana as the main carry. Darkest คือ Dark สมชื่อ It's really hard to execute on this line at this ไม่ point in ใช่ time in this meta and work to perfection. A great third place, clawing back into that 17, 18 point range to try and get 20 next game. Well, we are going to be stepping away from this game for a little bit because we have a tactical breakdown presented by HyperX ready for you guys with, of course, our 2 favorite analysts, Gangly and Clement. What do you guys got? ผมว่าครั้งนี้ไม่น่ามีโฆษณาเดี๋ยวผมมานะไปห้องน้ำแบบทุกคน Sofa, but guys. ฟังรับภาพไปก่อนแล้ว All right, now to celebrate Title reaching check, we thought it was appropriate if we got to highlight some pretty cool stuff that Title did in the game, not this one, but the one before. So I'm going to bring it up, and this is Volta's board on the other side in just a second, though. I'm going to wait until this pops up. Once we see Title's board, let's break down exactly what we're looking at. Okay, first off, we got blasters, but that is kind of secondary. The most exciting part about this board is sitting right here. Buried treasure on his 2-1 augment into What the Forge into Impenetrable Bulwark. Now, we talked at the top of the show how What the Forge can lead to some pretty crazy circumstances, but primarily it is taken off the ground by having additional items. You take Buried Treasure on 2-1, 6 components. You get What the Forge, that means immediately, right off the bat, that is 3 additional artifact anvils coming straight to your board. But it doesn't stop there. Title's not done. On 4-2, he offered Impenetrable Bulwark, and right off the bat, 3 more artifact anvils come to his board. Now I'm going to hand it off
to Clement so he can break down exactly how Tidal uses these artifact anvils. And this was really the key to how he won the game, because usually when you're playing Vanguard and only 4 blasters, not a lot of chances to win out. But with these items, he was really smart. His main carry is going to be the Ezreal right here. And the way he's going to play it is to line up the damage for a massive overkill onto this side of the board. He has the Luden's Echo, which does give you the overkill damage. So you want someone as low HP as possible. He stacks the Deathfire Grasp on this side as well, targets the Rakan, and watch what happens here. It was very, very close to actually succeeding on this side of the map. We get the fight starting. Smart thing from Volta, keeping his Rise away. Very low health, and then he gets the burst across. It nearly hits, didn't quite, but gets the Zoe on the end. We see the idea there playing out. Just really cool stuff from the Ezreal. And I have to say, both Ezreal Vanguard wins so far has been from our artifact combinations. And that's the thing, when we now have 3 players in check, you gotta look for those Ornn artifacts coming from all of your carousels, from your augments as well. Very, very crucial to taking home the Tactician's crown. They told us that Blasters wasn't very good, and we said, no, it is good. It's just conditional, and Clement and I, we've broken it down for you. We have the condition. It is what the Forge with 6 additional items on it. You find that, I promise you, Blasters are going to be a lot of fun. I just want to say, Gangly, that you were the one who said the blaster was not good. No, you were the one. no. No one told you that. We're favorites. Come on. All right, thank you, everybody. Back to you. That's like a Volta condition there, right? You got to make so many things happen, but somehow they just do. Thank you so much, Clement and Gangly, in our tactical breakdown presented by HyperX. But you mentioned it already, we do have 3 players on check. So let's take a look at our standings and see how the playing field is shaking out. Zizue leading the lobby, followed by midfield, followed by Title. But if this game goes one more game than the next one, Balmeyang is also going to be guaranteed, and more players are most likely to also make check. All pressure on Amiya now to get these first back-to-back and deny the rest of the world. ต่อไปไทเทลกับหลีเย่น่าจะโดนตัดตัวไม่เป็นไปได้ แต่ก็ไม่แน่หรอกมั้งก็รอดูว่าเขาจะกรีฟกันหนักหรือเปล่าตอนในตารางเดย์3เนี่ยเขาไม่ตรงเลยเขาใส่คะแนนผิดอยู่ที่ตั้งแต่8เขาใส่ถูกแล้วนี่สวัสดีพี่มีอะไรมาเล่าเว้ยคือเมื่อวานว่าไงน้องว่าไงจะไอมีอะไรมาเล่าไหน A quick break, and then we will be right back with the Teamfight Tactics Magic and Mayhem Tactician's Crown. Stay tuned. เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้เขาเข้าไปในโซนอนาไลซ์ใช่ไหมอันนี้คืออะไรขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึงนะ ผมไม่ชัวร์ไม่กล้าเปิดหมดไม่กล้าเปิดตลอดเดี๋ยวแม่งลิขสิทธิ์ระเบิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกอันนี้คืออะไรอ่ะแบบอันนี้คืออะไรอีเวนต์เหรออันนี้คืออีเวนต์ที่ไหนอ่ะคือเมื่อวานวันเสาร์สักทีดิแบนสักทีอ๋อโทษทีไม่ใช่พูดเล่นนะพูดเล่นอ๋อนี่จีนแน่เลยที่จีนชัวร์เกมนี้ก็จบแล้วมั้งเพื่อนที่ไลออดโทรมาบอกว่ามิดฟีดแล้ววางสายโอ้โหเกินดีครับย้ายมาอีกแอคพอเล่นบนคอมเหรอสวัสดีครับผมแต่คนเล่นเยอะนะจะนัวแต่พี่เย่คนเดียวก็ไม่ใช่หรอกมั้งยังแย่งกันทั้งวงจริงๆผมว่าตอนสุดท้ายอะสปอร์ตไหนมามันก็เล่นไว้แต่แค่ว่าจะมีใครที่โฮตัวเหมือนมิดฟีดหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามีคนโฮตัวเหมือนมิดฟีดก็ตามนั้น ในเกมตรงนี้อะก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ที่ไหนเนี่ยมาเก๊าอ๋อนี่คือมาเก๊าเหรออันนี้คือไอตอนงานแข่งปะอันนี้ใช่ตอนงานแข่งมาเก๊าปะที่เพิ่งผ่านมานี่ครับใครมีสิทธิ์เช็คเมทบ้างตอนนี้ใช่ไหมตามนี้เลยนี่ครับอันนี้ตามนี้เช็คเมท3 คนครับหลี่เย่มิดฟีดไทเทิลโดนลุงโวท่ากีบตัวแน่รอบนี้มิดฟีด โวท่าบอกว่าผมไม่มีทางขึ้นไปเช็คอยู่แล้วผมต้องที่1บวกที่2อ่ะผมต้องที่1อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาที่1ไปเดี๋ยวคนอื่นเขาจบกันโวท่าบอกว่าถ้าจะวินคือผมต้องที่1 2 ตาใช่มุ้ยยากไปหรือเปล่า
ที่อย่างนี้นานไอตอนที่ผมนั่งดูเทรลเลอร์ไอเมื่อกี้ที่ผมนั่งดูเทรลเลอร์ของเซต13แม่งแป๊บเดียวเกมเริ่มทีตอนนี้แม่งนานนะเสียใจนะอันนี้ผมเสียใจนะถามนอกเรื่องถ้าเติม RKN TFT มันจะไม่ผูกกับ Golden Spat ใช่ไหมไม่ผูกครับไม่ผูกคนละอันกันเลย Golden Spat กับไอ้นี่มันคือคนละอย่างกันคิดซะว่าคนละเซิร์ฟที่4 2 ตาก็ได้ไป1เกมท้ายเหรอโอ้โหมันคนอื่นมันจะจบก่อนนะดิสมมติว่าถ้าเกิดแกโบท่าแกที่4 2 ตาคือแกต้องเล่น6คือแกต้องเล่น7เกมนะเว้ยคือคนอื่นมันจบอยู่แล้วอะ YBY เกียร์ดาร์คเคสมันขึ้นหมดอะถ้าเขาได้ท็อป4ตาหน้าเขาขึ้นไปเช็คเมท7คนอะคือเขาต้องที่1อะเช็คด้วยอาเคน2ไปยังงับ1ผมยังไม่ดูเลยครับผมอย่าว่าแต่2 1ผมยังไม่เริ่มเลยคือเมื่อกี้นั่งดูตัวไปคือว่าเรารู้ตัวอาเคนว่าไอ้นี่คือตัวนี้ผมไม่รู้สักตัวผมนั่งน้ำลายยืดไม่รู้กี่แต้มวินครับคนที่เช็คเมทเนี่ยคนที่มีมงกุฎอะครับก็คือได้20แต้มแล้วที่เหลือคือถ้าเกิดเขาได้ที่1ถึงจะจบเกมครับถ้าไม่มีใครที่1ก็อยู่กันไปยาวๆครับแล้วเทปซื้อพาเซตที่3ยังครับผมไม่ซื้อพาอยู่แล้วดิผมไม่ซื้อพามาสักพักแล้วแล้วเชฟจะเล่นอันไหนไม่รู้อะรอดูครับรอดูสภาพอนาคตว่าเป็นยังไงThe final game at the Magic and Mayhem Tactician's Crown. Cannot believe it. It could end here. 3 of our players at that checkpoint just need that first place to win. And all 3 of those players, Clement, from APAC. Starting the tournament strong, ending the tournament strong in this game 5. Title, midfeed, and YB, and ZUA. Yeah, I did want to correct you. We would love to claim ZUA, but unfortunately he is from CN, yeah. And he's the one popping off. CUA has been doing amazing. He's feeling it. Great lines. I feel ผมพร้อมเล่นละครับพร้อมดูต่อแล้ว how to get the first place. He's done it so far, especially on day 1, that he had amazing results, and now once again. It would be amazing if ZUA was able to come into this tournament second time at a Tactician's Crown, going second at the Remix Rumble, and then coming in and winning the entire thing. It would also be bittersweet if he were to go second again. There are 3 players in check. 3 players can, of course, win it in this game 5. I'm looking especially at the mind games between these 3 players and the rest of the competitors. What kind of, big brain plays we need to try and deny. We saw in set 11, Inkborn Fables in the final game. Dishope played an excellent game and really out mind gamed every single player. มาครับเกม5ครับเริ่มลุย I just want to harp on that narrative where we did ผมว่า GS น่าจะเกิดอยู่นะทุกคนเข้าถึงแต่มันก็น่าเบื่อหน่อยถ้าคนเล่น TFT ไปเล่นเนาะมันก็เหมือนกับว่าเราจะเล่นอันไหนเป็นอันหลักแหละผมว่าปะในตอนสุดท้ายซึ่งในตอนสุดท้ายถ้าผมเลือกอันที่มันคนเยอะกว่าเอาอันไหนก็ได้ที่ผมหาห้องไวอ่ะผมก็เลือกอันนั้นวันนี้ขอตี 1เหรอไม่น่านะผมว่าระบบเช็คเมทจบเร็วกว่า7เกมชัวร์ 100% เว้ยยังไง6เกมก็จบแล้ว5 6เกมก็ระเบิดแล้วก็เรียบร้อยI do want to talk about the check formation here because there's 3 peoples in check. You can't really hold one of them back. It's a little bit too difficult. Yeah. The best strategy for you is actually to take first place yourself. That's right, and you can continuously stop check from happening if you just win every game from now, no matter how far behind you are from the rest of the field. So 7 games? Yeah? 8. I said 8. We're gonna go all the way. Sorry. Well, one of these players could do just that. Interesting to think about the types of strategies that when you look at midfeed title and CUA all within arm's reach of that Not tap enough round, memory. What the fuck? What potentially could that แล้วมีรูปมงกุฎมาให้ด้วยนะคนที่มีมงกุฎคือเช็คเมทแล้ว I mean, Mages can make it happen. He already has like a good beginning here with the Soraka having the Vex early. You don't want the Veigar, but the Vex is good on himself for a tank. And if he managed to cap out maybe the full reroll of the 1 cost and then trying to go for the Vex 3 and some other things in the late game, it could be a possibility. TFT ดูน่าเล่นกว่าแต่คนที่จะเปิดคอม I think is a very risky game plan. I think most players will probably ผมว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นมือถือ Golden Spatula ดูน่าเล่นกว่าแต่ถ้าคนที่อยู่ในคอมอยู่แล้วอ่ะก็คงจะเลือก TFT มากกว่า
We have seen that. Go ถ้า for ถาม the ผมนะ mages actually go to Callista Fairy. เพราะว่าคนน่าจะอยากเล่นในคอมมากกว่า But I think เล่นใน this first emulator option is going to tell us a No, big tale. no, Birthday present. surely not. Birthday The present. back-to-back Twice in a row. birthday present win. Midfeed has the option. Does he want to believe in the birthday present? And funnily enough, it would be even funnier. จบไปได้ไหมไม่อยากนั่งน้ำลายยืดจนที่2 ที่ 3จบไวอยู่แล้วเชื่อผมเนี่ยเกมนี้เผลอเกมนี้จบแล้วนะ เผลอๆถ้าตึงหน่อยก็เกมหน้า Was off of that being his birthday. Now 22 years Birthday old. present. He's big. He's so young. What have we been doing here at almost level 40? I'm locking in next set. Midfeed still thinking about a birthday present. He knows when you see stacks, it's a little worse than it was when Bishop got it. So I think it's okay. Ooh, Zio took Wandering Trainer though. That's ตี going to be เร็ว an หรอ important board to look at because it is อู้ Wandering Trainer เลยดิเย่ครับ Eldritch. Play for first Interesting combination to ตร have ง to นี้ play around. But that เจ็ด is วิ one of the เจ็ดแบบ main เจ็ดฮันนี่แมนซี่ contentions ป่ะเกมนี้ for one of ได้เห็น those ป่ะ big high variance มีภาพไหม emblem creation. นะครับเราขอที่1ครับ Some players in the TOC were willing to มีแต่คนอยากดูแบบอิ่มคุ้มหรอ I think that's ไหนๆเวิร์ทั้งทีก็อิ่มคุ้มเลยละกัน potential here. Don't tell Gangly. I won't. He's not here. Eldritch for me is a little bit suspect because getting the +2 doesn't even really matter. ใครนี่บัตรเดดลี่ว่ะโดยใครวะเนี่ย Darkest ว่ะ Darkest แกเล่นเอาท็อป4ป่ะใช่ไหมเพื่อเข้ารอบเพื่อเข้าไปเอาเช็คเมทน่าจะเล่นเพื่อท็อป Picks up the Hunter crown, leaning once again into the Hunter line, trying to win it all off of his comfort comp, which he's played now I think 6 or 7 times in this tournament. That Jinx Wukong line. Balmyong here with the Vanguard early, great items there for the Blitzcrank, ideal. And should be strong, still holding up a couple of one cost to have possibilities, but now with the Vanguard, obviously, that's what you want to go for. Lose streak for now. มิดฟีดจะไม่เวอร์ดี้หรอเอลดิดวอริเออร์ต้องมาไหมอ่ะเป็นไปได้เซนนี้ไม่มี NA หรอเซนนี้ NA ตกหมดแล้วอ่ะดิมีแต่ APAC อ่ะเซนเนี่ย APAC ก็มา5 คนแน่นๆไทนี่มันต้องที่1ละโอ้โหยากเลย Oh, it's happening? ยากเลยแกแค่เป็นมัลติเนี่ยมันก็ที่1ยากแล้ววะ เฮ้ยวอลท่าหมาดิโลเหรอ Holy shit มาว่ะหมาดิโลมาแล้วปั๊มปิ้งอัพกับหมาว่ะ He's on 10 points. Okay. He has nothing to lose, and he could win the game off of Warwick 3 potentially. หมาลีโลหรือเปล่า Wolfie boy? Okay, Warwick 3. There's many nicknames for Warwick, especially when Vampiric Correct Deceptor was in the game. หมาลีโลตาแรกไหมเนี่ยผมว่ามาว่ะ Because it is Prismatic Party, so we do have something like anger management coming out there. Yes. I think that's the way. Anger issues, the opposite of management. Oh, you're just letting it go wild. Sorry. You manage at the end of the game. That's a good point. There's going to be another augment pick in just a couple of combats, but for now, our players are going to be pretty locked in for this stage number 2. I don't know if we got a chance to actually take a look at titles. Borges, they ended up picking up the Randuin's Omen, and so with the prismatic version of that, you are going to be able to beef up some of those Vanguards potentially. I think this is a fairly safe option. It, of course, scales really well if you can get that second Randuin's because it buffs every single one, puts 60 additional armor resistances across your entire team. Now, eyes on the carousel. เกมแรกในแข่งป่ะหมาลีโลถ้าเกิดว่าในห้องถ่ายทอดอันนี้เกมแรกเชียร์ YBY1 เนาะแต่ YBY ก็ดีนะตอนเนี้ยปัญหาคือจะจบหรือเปล่าถ้ามิดฟีดไทเทิลลีเย่จบก่อนก็เรียบร้อยผมรออ่ะใครก็ได้ไทเทิล YBY ที่1ผมรับได้หมดคือถ้าไทเทิลแชมป์ครั้งนี้เขาน่าจะเป็น 2 time champion แล้วมั้งแบบเป็นคนที่ได้แชมป์2 รอบ There's also one. restricting is midfeed, and we see there in the chart. มิดฟีดมากับตาฮันเตอร์ครับไปลิงจิงอีกแล้วเหรอวะมิดฟีดไม่ลิงจิงอีกแล้ววะไม่จริงลิงอีกแล้ววะโฮท่ากับหมาครับลีเย่เป็นตัวของเสาเนอะดาร์เคสครับไทเนียสไททันเอ้ยไม่ใช่ไทนี่บัตเดดลี่ครับเป็นตัวของมัลติสไตรเกอร์ไทเทิลเป็นแรนดูนครับเหมือนจะเล่นเป็นเมดเกียร์เป็นตัวของเกียร์ก็มัลติสไตรเกอร์เหมือนกันครับบามายองครับเป็นไอเทมโบราณครับเหมือนจะไปทางตัวของบิสแข็งหรือเปล่าและ YBY1 ครับเป็นทิกเก็ตครับเหมือนจะเล่นเมดเหมือนกันไม่ก็อาจจะขึ้นเป็นเว่ยหรือเปล่าคอนเทนต์กันยับๆตอนนี้ Vanguard Hunter line as well, a very unique line. He does have the Hunter +1, so maybe Shapeshifter a little bit more likely, but a very, very strong line with Hunter 6 if it gets online.
He is holding some of those units. You could put the Elise in to get the shapeshifter later. Just kidding, she's gone. As soon as I said that, but you do have the Nomsy in case you wanted to try to go down the shapeshifters later too with the dragon. I mean, there's another cap out. We talk about it, the forbidden tech that is the Hunter Briar. So that could be a line if in case he knows if he will be contested, he will be griefed. So obviously he will want to go for the Wooing Sticks Hunter, but that would be an option also with a good cap and get a first place. Again, the HP total, this is a pivotal round for quite a few players that were still on 100 HP, trying to accelerate their win streak, especially for the reroll players who are going to be playing expensive comps. It is very hard without Econ Augments to hit the Wukong and the Jinx 3, and มามน่าจะไปลิงจริงไหมอ่ะ for midfield it's a win for Volta, unfortunately not going to be the case. เมื่อกี้บางเขาเปิดเป็นอะไรนะผมจำไม่ได้เขาเปิดอะไรมา ไปส่องแป๊บนึงขอส่องย้อน potentially went out on a 5-win streak. Meanwhile, YBY1 definitely looking at trying to extend that loss streak. This is interesting by title because he's already. ว่ะบาร์เป็น innovating So he's not looking for the reroll in the early. He's not looking for the กับ early IE reroll. ว่ะน่าจะลิงจริงน่าจะลิงจริง To Bex and Veigar, but we haven't not seen that comp winning. So I don't know what's the game plan here. He has something cooking up. He's a guy who คอนเทนต์กันยับๆอ่ะผมว่าเกมนี้ I would say most likely วัยรุ่นคอนเทนต์ for me because it is so strong with when you have the additional healing into the front line. And Title, actually does like to play a lot of those when he's trying to win out the high cost cap out boards. ได้เท่าขึ้นเวลแล้วแสดงไม่ใช่เมจชัวร์ถูกปะ ตรงนี้น่าจะเป็นเว่ยหรือเปล่า And so breaking titles. Who would have thought the player playing on just a very strong line with a great setup so early with the Jinx coming online, the Kog'Maw here as well. If you look at his bench, he already has a Nasus, so it's potentially possible for him to transition back into Shapeshifter. I think it does work a little bit with the Briar cap out and also the Redemption that's been built already. Yeah, also YBY has the Prismatic ticket and he's going for that mage reroll line, so that now we know exactly why he doesn't want to be contested. He's the one who contests, so the other one, the one who wants to go for the first place, is the one who has to pivot. So YBY, he has a YBY เล่นโซลากะ chance only with a โซลากะเซราฟี 100% he can get into check, but obviously the persons to watch here are ZUE, midfeeds and title. Any first place for any of these three is a win, is the championship. อุ้ยเราได้เคลียร์ด้วยของดีของดี หมัดคีอาร์คแองวะตรงนี้ น่าจะหมัดคีอาร์คแองนะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยกระทะโอ้โห Frying pan as well. โอ้โหแล้วเขาส่งจริงๆตรงนี้YBY 7 เมตรหรือเปล่า Need help remembering who's on check. There is a visual display on the side there alongside. ไปแล้วครับโลครับ crown icon เทราฟีนโซลากะ midfield ไป and ปั๊บอุ้ยมาทุกช็อปมาแบบรัวๆโอ้ยเรามาอีกแล้วโอ้โห No, actually means. โอเคเริ่มเงียบลัมโบมา YBY not finding anything here really. Only the Galio now. Very close to the Galio. มาครับตาเมียดบิดแข็ง You want the early Soraka, the early Seraphine, especially Soraka in the early game. อาร์คแองการ์ดเบรกเหรออาร์คแองการ์ดเบรกเลดบัฟอะไรแบบนี้ป่ะไม่รู้เขาว่าเขาจะปิดไอเทมยังไงหมัดคีนาชอโอเพนเทียโอเพนเกาะ Yeah, Balmain also did a bit of a roll down, but as you can see, the number of copies. ผมรู้สึกว่าเขาแสลมไอเทมกันแบบแม่งตัดสินใจไอเทมไม่เหมือนกันจริงนะผมมานั่งสังเกตแล้วอะแบบถ้าเกิดเป็นอีกคนนึงอาจจะมีอาร์คแองเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเทมกันดูไม่เหมือนกันแต่ละคนทำของต่างกันเชียร์หมาลีโดที่1เหรอผมเชียร์ใครก็ได้ที่จบ1แล้วจบเกมผมไม่อยากเจอเกมที่6ว่ะผมไม่อยากจบอันนี้เที่ยงคืนไม่จบไปเถอะเหนื่อย But in this case, the Honeymancy Eldritch Warrior makes you think a little bit more and leans you a พี่ little ฟีด bit ใหม่ closer ละ to reroll. มุมขวาบน4ห้องเหมือนห้องนักแข่งอยู่เหมือนกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วเน้นสีขาวไงทุกคนสีขาวเฮ้ยอะไรอ่ะYBY จะเมดเหรอจะตาเมดปะแล้วตาเมดอีกอันนะครับอย่างนี้7 เมดแบบไวจีแน่นอนพีเสร็จขึ้นไป7 เมดเร็วแล้วก็เติมมาคาน่าโอ้โหน่ากลัวจัด YBY1 Midfield with a new recruit could be interesting here. He already had the emblem. มีฟีดเป็นตัวของเบิร์ดวิเทเชอร์ครับและมี7 พึ่งเลยครับ1 บ้านเมื่อกี้ผมเห็นมีคนได้ตาพึ่งมา7 พึ่ง1 บ้านครับ
key competitor to one of the players ขอตีหนึ่งฮะอยากให้มี8เกมจุใจเมียดีแล้วมาแล้วดิและ YBY1 ฮิตหมดแล้วครับแต่เหลือ4 บาทแล้วเหลือขาดแครี่นะ2ตัวแต่ฮิตแทงครบแล้วโวท่าขาดหมาอีก5ตัวเท่าเดิมครับเหมือนยังไม่ได้โลYBY1 did hit the Blitzcrank 3 so that's already going to be something much เอ้าแล้วโดนล้วงอะดิไล่หมาตัวนี้มันไหลมาข้างหลังอะดิ So now right here maybe planning some interesting. What do you mean some reason? The global champion diff. อุ้ยแล้วตัวใหญ่ all the ascension บุ๋งบุ๋ง So Galio 3. อย่าบอกนะว่ากาเลโอตัวนี้แบกเกมกาเลโอ1v4โอเคไม่ไหว Want to go for and ดูจัดเกมส่งจัด7พึ่งก็ได้ที่1แล้วนี่ผมว่า7พึ่งไปก่อนที่1สูงอะไม่แน่หรอกปะปัญหาของ7พึ่งคือถ้าเกิดไม่ฮิตถ้าไม่ฮิตตัวละคร3ดาวมันก็ไม่ที่1วะซึ่งเกมนี้ YBY1 เอาบิดแข้ง3ไปแล้ว1ตัวฮิตยากแล้ว1ไม่แน่7พึ่งอาจจะไม่ชนะขอ8เกมเชฟกดแรงต่อกับ challenger แล้วกด GS ขึ้นมาโอ้โหลบเกมดีกว่าขอย้ายลบเกม incredibly synergistic. You get the extra HP from the Forbidden Idol. It transforms into max HP healing on Innervating Locket, and then you also get a shield that scales with your HP. So everything lost together, best possible combo you could get on this unit. Even the fish bones on the Kog'Maw is huge in terms of getting that boost on more of your team members across this fight. The Zig's doing his own work as well. So Honeymancy, for odd reasons in a game where there's 3 players on check, seems to be the star of the show in this stage 3. Yeah, we see those items. We want to see a Mordekaiser 3 maybe with those items, but we know it's very heavily contested. As you said, Necro, in the beginning, everyone playing Vanguards in this 5th game. This Blitz, I think, will not die. All of stage 3 and 4. He has more HP than the start. We probably have fight for. โอ้โหบิดแข้งตัวนี้เทมแม่งโคตรบ้าถ้าบิดแข้งตัวนี้3ดาวหรือว่าเล่นอะไรสักอย่างถึง3ดาวแล้วมีตัวถือไอ้พวกนี้ได้แม่งบ้าจัด Forbidden Idol Innovating Rocket แล้วก็เกาะระเบิด Volta once again needs a bow. ไอเทมปีศาจ We also have a Jinx on the carousel with a chain. คนใช้บิดเยอะอาจจะยากนิด7พึ่งถ้าฮิตช้าก็ไม่ไหวของบิดของบาร์มอย่างกระเสกไม่ของจริงอ่ะของบิดไม่อย่างบ้าของบิดบาร์มนี่ถ้าเวกถือนี่โคตรโหดเลยนะนี่ผมว่าถ้าเกิดเป็นพวกตัวที่สเกลเลือดอ่ะเพราะว่าบิดถือโหดสุดเพราะบิดมันสเกลเลือดไปสกิลมันอ่ะถ้าเกิดทำบิด3ดาวอ่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้แต่นี่เขาน่าจะอยากเล่นแวนการ์ดฮันเตอร์ป่ะแวนการ์ดคอกมาแต่มันโอ้โหก็คอนเทนต์อีกนั่นคอนเทนต์ทุกทางเลยเล่นยาก very few copies of everything. Yeah, I think he's already on 7 Honeymancy. Yeah, there you go, a full board. I have to say 7 Honeymancy isn't as strong as it was in the previous ดิสของรีเย่ง1ดาวมันยากอะดิ but it's still very strong. เนี่ยมันแยกกันเยอะเว้ยข้องนี้มันคอนเทนต์ตัวยับเลยไอคนที่เล่นฟิตโบก็น่าจะอยากเล่นคอกมาเหมือนกันผมว่าอ้าวบอร์ดหายมาแล้วครับดาร์เคสครับมีตาของมัลติสไตรเกอร์รวมถึงตัวของไทนี่เอสไททันไม่ไทนี่บัตเดลลี่โอ้ยจำผิดพูดผิดอีกละแต่เหมือนไอเทมจะค่อนข้างแย่นะได้เป็นหอดมาและหลี่เย่เปิดเป็น7มัลติสไตรเกอร์แล้วครับไม่ใช่เปิดเป็น7ฮันนี่แมนซี่แล้วครับที่เลเวล6 7 พึ่งรอชกคุณแล้วจริงไม่เอา APAC อยากได้ APAC แชมป์ได้บ่ได้ไหมครับ with the multi-strikers, so you have tons and tons of Rage Blades. And neither of those players are in check. So the mission to hold these players back is on someone else. Who is going to save the lobby? โอ้เกียร์ก็เป็นมัลติสไตรเกอร์ครับเปิดมาเป็น4กุนซูได้ตัวของแองเกอร์ชูมาฮิตกี่โมงหลี่เย่เพื่อนน่าจะฮิตยากอยู่เพราะว่าโดนคอนเทสจากทุกทางหลี่เย่แชมป์แน่เหรอมีโอกาสถ้าเขาคิดเมื่อไหร่ก็แชมป์อะถ้าไม่คิดก็ตามนั้นขึ้นหนึ่งก็มาคิดหรือเปล่า Okay, we are PYM here with anger issues, very strong. Looking obviously for more items when he gets to his pop up with the Ash. Remember, Ash has infinite scaling, so triple Ginsus on the Ash will mean so much damage for him. This is a great. โอ้โหดูบิดแข้งดูดิ Holy shit look at that บิดแข้งโอ้โหเขาไม่ตายจริงวะเพราะว่าบามายองมาเผื่อเขาไปปิดเอสเรียวนะเผื่อเขาไปจบเอสเรียวเว้ยนะแล้วก็เล่น4แวนกันผมว่าเผื่อบามายองไม่ที่1นะไอเทมเขาโกงเนี่ยผมว่าให้ตอนไหนถือก็โกงอ่ะไปเล่นหมอสาวแล้วถือก็โกงระเบิดเกาะรัวๆใครจะไหววะตอนนี้แม่ง
พลิกไปพลิกมาเยอะอะผมว่าคนจะได้ที่1แม่งยากจัดมีแต่ของแบบเวอร์พี่จีนแชมป์เปล่านี้เป็นไปได้ Yeah, I love you say that because normally with Bees, obviously, when you go for the vertical, full vertical with a lot of emblems, you're very powerful, but you need an additional win condition. Normally, there's not one. So what the first could be that, and then you scale the win condition one upon the other until you get the first. Ooh, a lot of gold Darkest coming pumping out. to 7, not rolling on 6, not playing for the traditional cast. Darkest Understanding that Darkestขึ้นมาเล่น7 is มัล gonna ติ be เลย contesting. Darkest does not need to win this game. They just need a 4th to get into check for game number 6 if it goes that far. อ๋อดาเคสสันใจขึ้นเวลเลย Two เพราะว่า players จะเล่น on เอา win ที่ streak 4 though, ZUA and แล้ว Bong ขึ้นเวล Young ไป is เร็ว led ไปลงตัวเพิ่ม into แต่ the ไม่รู้ไหว first หรือเปล่า combat on stage ไม่โหลด้วยนะ I really like this แล้วเอาเวลยาวเลย 7 multi strikers there ขึ้นเวลยาวๆครับ huge spike to stabilize มามายองขึ้นเวล7มาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจโลอะไร Here holding for the way here as a chance, but he's very far. So not having that those significant. แล้วทนน่าจะคนอื่นไปวามทอน่าจบท็อปทีได้ผมว่าเผื่อๆเขาเอาที่1ได้ด้วยซ้ำเอาตรงๆผมพูดตรงๆนะผมว่าบามนี่โอกาสที่1ได้ด้วยนะเผื่อ7พึ่งสู้บามไม่ได้ด้วยถ้าเกิดว่าบามเขาคิดทุกอย่างถ้า7พึ่งไม่คิดสุดจริงๆผมว่าเผื่อๆบามไม่สู้เกม6หรือพอเถอะไม่ไหวละจริงกินจบ2 3 4ยังไงก็แชมป์แล้ว Sniping so much either way with the Kog'Maw getting to the backline, so he's doing the work. It's the battle of the bees 7พึ่งจะไหวกับวี3พึ่งจะไหวกับวี3บิดไหมแต่ผมว่าเกมนี้เวอร์ผมพูดจริงเกมนี้คนชนะต้องเวอร์อ่ะต้องบอร์ดเวอร์จริงๆถึงจะชนะในมิดฟีดครับหยิบเป็นเงินครับเอามาโลหาจิงลิงให้ฮิต3 ดาวไทเทลเป็นบอร์ดฟาส8เฟรกครับมากับตัวของวอเตอร์ฟอร์จแต่ว่าวอเตอร์ฟอร์จที่แม่งคืออาร์คเมนเพื่อที่1จริงนะเว้ยแบบหยิบมาถ้าเกิดของดีแม่งคือที่1แม่งคืออาร์คเมนเพื่อที่1 making these units that can perform at such a higher level with the right combination of artifacts. Great also for ไม่ใช่หรอวะ here recognizing the augments. He already has a lot. อ๋อไม่ใช่แล้วไทเทลไม่เอาโอ้ไทเทลไม่มีภาพเลยบอกอะไรวะเนี่ย The additional carry that not usually will have items, so those items will not convert into Ginsus. I think for the rest of the players not in แยก chat ล่างปะ watching this title roll down ซาบิเชีย is อยู่ a แล้ว relief. ของดีจัด This does not look like a very strong board that he could โอ้ไทเทลจบแล้วว่ะไทเทลไม่1แล้วเกมเนี้ย key components nor the ภาพนี้ส่งบอทโฟว่ะ what the forge really wanted the suspicious forge plus the Zania's combo that has been the most dominant one ไทเทลนี้ไปคนแรกเลยจ้ะ This is looking like a bit of a low roll like you mentioned ตอนนี้ YBY วัน10เมตรเหรอเป็นไปได้วะเขาต้องการอีกตานะวะถ้าได้อีกตาHe at least did get us one thing. He got one suspicious trench coat. So that is like a big part of the combo, but you're still missing the rest of the pieces. YBY วันเขาขาด1ตาเนอะถ้าจะ10เมตร also just not hitting on the 4 and แล้วตอนนี้เวลอะไรแล้ว YBY วันเวล the rest of the lobby is going to 6เกียร์น่าจะตัวแตก realize อีกไม่นานนะ Zero looks like he's unstoppable. He's already เพราะว่าทำตัว3ดาวไม่ได้แอดได้ไม่3ต้องรอแอด3 the other player that looked like they had ส่วนดีเย่ฮิตแล้วครับเป็นแครี่แล้วก็เดี๋ยวรอนูนู3กับนัมเบิล3ผมว่าจบแล้วแน่เลยว่ะผมว่าดีเย่ที่1แน่เลยว่ะดูทรงแล้วน่าจะจบแล้วน่าจะได้แชมป์แล้วปะแล้วมาแล้วครับหมา3ครับไททันดีโซฟกุนซูบัตเติร์ดแต่เหมือนจะสู้กับ7พึ่งไม่ไหวอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าพึ่งมันสวนหน้าหงายหรือเปล่าแต่เหมือนพึ่งจะยิงไม่โดนเลยพึ่งยิงไม่โดนโอเคแล้วโดนแล้วครับแล้วจบดีเย่แพ้ครับใกล้คิดแล้วนะมีกระทะอยู่แล้วปะเขาทำไปแล้วดิกระทะเขาได้มาอันแรก 2-1 ปะแล้วเขาก็ตีไปละใช่ไหมเขาตีขอไปแล้วนี่โอ้วันมอตะหลิววะจบแล้วรอใส่โอลาฟชนะแล้วรอฮิตอ่ะผมว่าหลีเย่ฮิตน่าจะที่1แล้วปะน่าจะจบเกม Darkest gets the spat. That's actually huge because he's in line for 9 multi-striker, another win condition on for him. And they were pushing levels as well. Yeah. I do want to mention the counter to 7Bs. You guys want to hear it? Let's see. It's Smolder, because Smolder actually dodges all of the skill shots. It's like, you might do a lot of damage, but you're not going to find me. So Mittens Smolder. Smolder's dodging abilities versus his instinct. I'm not sure which one I'm going to trust, but am I putting my entire tournament on the line? น่าจะอยากได้3ดาวปะอันนี้น่าจะโลหานูนู3 Okay, decides to keep rolling, looking for the Nunu here. ไม่มาว่ะ Important อุ้ยมาแล้วแล้วได้ดับเบิลด้วยและกดไปนึกว่าจะแบบว่าดับเบิล2นึกว่าดับเบิล3ดาว Really helpful to play Honeymancy reroll because you just buy all the yellow units.
It really makes the roll down. ใครตัดละหลิววะ จะทานไม่ถูกใจเหรอจะทานไม่ถูกใจเหรอ colorblind. Well, โอ้โหแล้วบอก YBY1 ก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ย into the bubble. แต่ประเด็นคือมันไม่น่าที่หนึ่งอะดิประเด็นคือพี่หลี่เย่จะเอาที่หนึ่งอะดิ Looking at YBY here has a standard mage. I love the mage hat on Tom Kent. Unfortunately, we didn't get to see a double cast, but this is a good showcase of how someone. อุ้ยแต่ไม่ไหวครับเจ็ดพึ่งยังคงสู้ไม่ไหวตอนนี้ค่อยๆไหลหมอนพึ่งเหมือนจะค่อยๆไหลลง Some of the more unique verticals that you don't really see as often. Mages going fully into the vertical off of the double emblem for YBY. We're seeing the Honey Mancy, of course, here. What a great showing for this game 5. And Warwick too as well, I can't forget. Never forget the Warwick. I think whenever he finds the Rumble, it could be a pure power spike. Rumble has that spot of Honey Mancy. He does good damage, he receives good damage, so he will enable the beast to maintain or give a lot more of that damage again to the public. So I think that will be the stable condition at least for CUA right now. Take a look here. There's a couple game plans that have gone by. Title, of course, one of them. Still struggling to get ไทเทลบอร์ดดูดีขึ้นนะแต่ก็ยังเหงาอยู่อ่ะก็ยังแย่อยู่ดีวะไม่มี5 บาทเลยไม่มีอะไรเลยไทเทลเกมนี้น่าจะบอทโฟชัวร์แล้วต้องหวังว่ามันต้องรอดูว่าจบตานี้หรือเปล่าเกมถ้าคิดเยอะกว่าดิเทเย่เอาสุดลีเย่ทั้งหมดแล้วมีเกมไหมฮะเพิ่งตื่นไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะมีเกมลีเย่จะไม่ที่1กับ7พึ่งไม่รู้ว่า7พึ่งจะไหวหรือเปล่าแล้วเขาโยกไอเทมไปหมดแล้วครับบามายองแต่เหมือนจะสู้กับวอลวิกไม่ได้ครับวอลวิกตีรัวๆเลยโอ้ไม่ไหวหมาคลั่งถ้ามา YBY1 ทำ10 เมตรเท่เลยนะถ้า YBY จบ10 เมตรก็ยังไม่จบเกมมีเฟนนี่จริงมีฟีนี่จริงอีกแล้วหรอใช่แล้วครับผมจริงลิงครับ6 Hunter จริงริงนี่เป็นไงมิดฟีดสปอร์ตนี้สปอร์ตของเขาของจริงสปอร์ตของเขาจริงริงได้ทุกตาเลยแต่ยังไม่มีกุนซูนะมันมีสายเงินหมาโบท่ามันออกล่าพี่หมามันออกล่าแล้วครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้พี่หมาหุยโอ้โหแล้วลุกกระทะโอ้โหเรื่องนี้หรือว่า YBY ได้ตามเห็นหรือเปล่าโบดาบโอ้โหเพอร์เฟกต์มันจะไปเพอร์เฟกต์อะไรขนาดนั้นวะแกโอ้โหแนนดูนหรือเอจิตน่าจะเอจิตปะโอ้เอาแมลงว่ะเอาแมลงมายืนว่ะแรดาเคส9 มัลติเหรอโอ้แรดาเคสไม่ได้9 มัลติหาของไม่เจอแรดาเคสไม่มีธนูปิด9 มัลติไม่ได้โอ้เกมมันเดือดจังวะเกมมันเดือดเหลือเกินวะเฮ้ยแต่ว่าดาเคสมีคามิล2 ดาวเอาแล้ววะเกมนี้เหมือนจะไม่จบง่ายๆหรือเปล่านี่เย่ชนะนี่จริงฮันเตอร์ว่าวิกกับทวิตรีโลที่1ก็ได้ที่อยู่นะจริงแต่ว่ามันไม่น่าไหวพึ่งอะดิผมว่าบอกมันแพ้พึ่งไทเทลนาซัส3เหรอไม่น่าไหมไทเทลดูไม่มีภาพเลยนะดูดิไทเทลไม่มีภาพเลยไทเทลวัด400%ยังไงก็แพ้โลพาวเวอร์แบบนี้7พึ่งไม่น่าแคปที่1ได้ละเดี๋ยวรอดูว่าเป็นรอดูแต่ไทเทลน่าจะลาไปก่อนแล้วก็ต้องภาวนาให้คนอื่นไม่แพ้ไม่แบบว่าไม่จบ1โอ้โหและเรียบร้อยครับโดนหลีเย่ปิดด้วยตรงนี้ไม่น่าไหวเฮ้ยแต่ว่าเขามีพระคุมแยกว่ะไม่แน่พระคุมแยกซิลเวอร์เมียฟิวล่าน่าจะชนะ7พึ่งได้อยู่ในตอนนี้มาว่ะและฟิวล่าจิ้มเรียบร้อยลีเย่ตรงนี้ไม่ที่1นะเนี่ยมายองที่ดูมีภาพที่จะที่1ก็ไม่ไหวเหมือนกันเหมือนจะไม่จบที่เกมนี้เหมือนจะได้เจอกันเกมหน้ามิดฟีดแชมป์เหรอผมว่าไม่น่านะผมว่าลิงจริงไม่น่าแคปที่1ป่าวะหรือว่าเขาที่1ได้จริงTitle, on the other hand, if you take a look at his prismatics, I believe it was further Ornn items looking at it here.
Balmium just doesn't really care what his placement is in this game outside of not stopping or stopping the checkmate. So going 8th here will not be. มัน7พึ่งมันจะรอดไหมเนาะนั่นสิ next game. นั่นน่ะสิ Okay, so Volta, we have the wolf on the left, going directly against Tidal. Tidal only 1 HP. So let's see if Volta can keep the dream alive, take out Tidal. วาลัดฟิตโบนนี่เรียวฟิตโบน2 อันมามายองแม่งไอเทมแบ็คไลน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ One win, take ไอ the เทมแบ็คไลน์แย่อะไปแล้วมามายองแตกครับ This is just so brutal for แต่เหมือนตอนนี้คือไทเทิลไม่กลับมาแล้วอะหลังจากฟิวล่าไอเทมดีคัมแบ็คแล้ว QSS, so not gonna happen. หรือไทเทิลกลับมาที่1จริงวะ Elimination onto Balmium going down against แต่ว่าส YB1 ตั๊ก8นะเว้ยฟ้า8สตั๊ก8มันที่1จริงวะ Darkest also taken down. ตาแฟ They รี่ cannot reach check in this game. Only gonna get 2 points. มิดฟีก็ค่อยๆไหลลีเย่ก็ค่อยๆไหล YBY เหมือนกันมันจะเป็นที่1 The 3 players in check. ไทเทิลเริ่มน่ากลัวนะเชฟว่าคุมกับซิลเวอร์เมียนี่อย่างโกงBAS อะดิ BAS ฟิวล่าดิถ้าได้เดดแดนถ้าได้เดดดิเฟียนดูดเลือดอีกอันหนึ่งอะผมว่าปีศาจมันก็แบบอะไรอะซอนย่าผมว่าถ้าไทเทิลได้ซอนย่าเนี่ยถ้าดอกวันนี้เป็นซอนย่ามานะแล้วฟิวล่าได้เล่นนะผมว่าข้าง as well as Tom Kench too. It's kind of a big deal to be able to have the Arcana in a huge Ascendant Charm pickup. All the combat power for this fight, every single fight in this stage 5. ห้องมันเกินไปห้องนี้มันเวอร์ As you mentioned, คือตอนนี้คนที่มีโอกาสที่จะจบเกมได้มีมิดฟีดลีเย่แล้วก็ไทเทิลใช่ปะที่มีโอกาสชนะเช็คเมตต้องการฮีโร่เพื่อต่อไปเกมที่6 We need hero และโอ้โหฟิวล่ามิดเทน YBY1 has the possibility of eliminating ฟิวล่าในมิดเทนวะ that is in check ถ้าไทเทิลใช้แผ่นปัจจุบันแข่งกันที่ what 1 the ละ matchups ended up being. และหมาเดินไปถึงข้างหลังแล้วครับโบท่ากับหมาของเขาวิ่งไปตบข้างหลังของฮันเตอร์และเรียบร้อยครับตัวแตกโอลาฟจะไหวกับหมาหรือเปล่าเหมือนจะไม่ไหวนะเพราะโดนทวิตต่อยด้วยจากข้างหลังและมิดฟีดค่อยๆไหลครับเลือดไหลยาวๆส่วนไทเทิลเหมือนจะแพ้แจ็คแอดและตัวแตกไปแล้วครับเกียร์ตบไป is no longer in contention for the checkmate in this game number 5. Well, ผมว่าได้เห็นเกมที่6จริงว่ะพวกคุณพร้อมจะดูเกมที่6หรือยังครับผมว่าเราได้เห็นเกมที่6 Both players are on 1 life. These next round are going to be so relevant. ทำให้ออกเลยห้องเวอร์จัดเพราะว่าเกมที่6มาผมบอกเลยแต่ว่าเกมที่6ชัวร์ prolong this tournament. I think we have to be taking a look at Midfeed. He's bored here. The problem is he can't really prevent the sides from just walking in onto his Jink. He's ต้องดูว่าหลี่เย่ไหวหรือเปล่าถ้าหลี่เย่ตอนนี้หลี่เย่มีโอกาสที่1สูงสุดเพราะว่าบอร์ดลิงก็น่าจะไม่ไหวก็บอก YBY ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น Could be 2 eliminations. Midfeed versus YBY. On the right-hand side, the Jinx in the middle this time around, trying to buy enough time. The Olaf and the Wukong are already taken. เรียบร้อยครับมิดฟีดตายครับไม่ไหวก็บอก YBY1 จริงๆด้วยไปครับมิดฟีดตัวแตกไปแล้วครับเช็คเมตอีกคนหนึ่งตัวระเบิดครับเหลือแค่ลีเย่คนเดียวครับที่มีโอกาสที่1ในเกมนี้น้ำลายยืดรอแล้วครับ YBY1 เล่นเก่งจัดแน่นอนมาแล้วครับเหลือ3คนครับลีเย่เป็นคนเดียวที่มีโอกาสจบเกมได้แต่เกียร์ก็คิดมาค่อนข้างเยอะกับตัวของคาบิว2 ดาวที่เลเวล 8 Both of them have a lot of wives, and they're actually both in win streaks. So the US shouldn't be the strongest here on the board, but if he's able of finding maybe some moments that really enable him to do it, he could have a chance. ขอ8 เกมครับไม่ได้8 เกมไม่ถึงหรอกเชื่อผมไม่มีทางถึง 8 With these placements, though, from YBY1 as well as Gear PYM, they are going to both put themselves in check after this game if ZUA does not take it. So we're going to have a lot. โอ้โหแล้วหลี่เย่ยังไงซื้อไม่ได้หลี่เย่ซื้อช้าไม่ได้แต่คือช้าแม่งดีจัดอันติแฟกกับซัพพอร์ตอะแต่ไม่มีเงิน Yeah, the hunter on the B's line. So I do want to see him be solo tanking this Blitzcrank, and the positioning is going to be so important. If he can snipe that Kog'Maw, that would be the difference maker. Oh, what do you think of this? และหลี่เย่ล็อกไว้ครับถ้ารอตานี้หลี่เย่ซื้อได้นี่มีภาพ Winter and a blue buff. หลี่เย่เจอกับร่างจริงบอร์ดมัลติครับส่วน YBY1 เจอกับร่างปลอมเช็คเมทกี่คนแล้วเช็คเมท3 คนตอนนี้มีโอกาสหลี่เย่หลี่เย่เป็นคนที่เช็คคนเดียวที่น่าจะมีโอกาสชนะได้ในตอนนี้เพราะที่เหลือตายหมดแล้ว It's going to be all about ZUE though. On the right, he looks like he's being taken down. That is going to be it. The tournament will และหลี่เย่ตายแล้วเกม 6 and not what he expected from Gear PYM. ไปกันต่อที่เกม 6 ครับ
got eliminated in 7th place. These units came back into the pool, and all the updates came through for Gear PYM. และเกียร์และเกมหน้าเกียร์ก็เช็ค YBY ก็เช็คใช่ไหม The last player in check. And both of them will get the check. So these two players once again in the next โอ้ round will my have the possibility of god ยาวๆ championship. มันจะไม่จบลงที่ตรงนี้ Very spicy. ไทเทอร์มีโอกาสได้แชมป์อยู่ YBY ก็มีโอกาสมาแชมป์แล้วด้วยในตอนนี้ EMEA could come through with the heroics to win it in maybe most incredible fashion possible. But who is going to win this game? That's the question now. คือหลังจบตานี้คนที่เช็คมีหลี่เย่ไทเทลมิดฟีดมามายอง YBY เกียร์ถูกปะหลังจากนี้ก็เช็ค6คนมี EMEA 2 คนที่ไม่เช็ค2 คนที่เหลือเช็คหมด จบแล้วครับเกมนี้ YBY ที่1ละใครหมิ่นมัลติ YBY Horizon ทำเขียนเมดจบละ ผมว่าจบเกมหน้าชัวร์ผมว่าจบหน้าจบแล้วนอกจาก EU น่าจะแบบ EU Strike Back อะ EU ที่1อะเกมหน้าแข่งจบกด11พอดี ไม่จบแต่ผมง่วงไม่จบจริงอะดิแล้วจบเสร็จเดี๋ยวเรามีดูพรีวิวเซต13กันต่อโอ้อยู่กันไปยาวๆครับ It helps for one fight, but YBY1 is on a 9-win streak, 46 HP. You have to slowly take down with maybe the best charm possible every single round. Well, see if it's gonna actually last. จบ YBY กับทำกี้โดด2 ทีตูมตูม With the mage emblem as well, he will not stop. We might just get second cast. GG ยินดีต้อนรับสู่เกมที่6 YBY1 แชมป์ไปเกมนี้ He's laughing, he knows it, he's happy. And once again, the aura here for him coming up for Vietnam. Clement. YBY1 บอกพี่เอาให้เองน้องๆอยากเห็นเกม6ใช่ไหมพี่จัดให้ Gear PYM is the one that actually eliminated Zero from final contention. I was very surprised that multi, while being contested, was able to stop it. I think it had to be some sort of positioning where the Ash was able to get aligned onto the Kog'Maw. We see the difference in performance from the anger. น้องเขาแสดงหลายจอภาพมันเบลอนิดๆใช่เบลอทุกรอบอย่างเช่นตอนนี้เบลอมากเลยแต่นี่ไม่ใช่หลายจอดิเมทผมแค่นี้ก็ชนะแล้วดิเมื่อวานมีคนเลือดร้อยเหรอครับใช่ครับเมื่อวานมีคนเลือดร้อยเป็นบอร์ดลิเลียไฮฮอสพาวเวอร์ไอเทมโบราณYBY1 บอกมาดิเอาจริงละจริงสรุปเกม6โวจบ1ไปต่อเกม7โอ้ไม่เอาจบ please ไม่เอาตี 1ขอร้องไม่เอาเที่ยงคืนตี 1ขอร้องเถอะจบเถอะงงแล้วใครแชมป์ทำก็บอกด้วยได้มันเวอร์มากโกงเกินปีหน้า VR เปิดกล้องตอนแข่งแบบนั้นเลยเท่ๆอ่ะเดี๋ยวปีหน้าผมเอาตัวเองไปอยู่ข้างล่างแทนนักแข่งจะได้เหมือนแข่งอยู่ได้ไหม YBY1 จับไมค์พูดเลยพี่เจ้าที่1น้องๆจริงเกมหน้าดาร์เคสที่1ต่อเกม7ผมอ้วกจริงนะเว้ยเช็ค7 คนแล้วปะGame 6? Oh, really? That's. I don't believe we have. We can still go to Game 8. ไม่ใช่6มั้งเช็ค6ถ้าจะไม่ผิดเช็ค6นะ I just want to say I feel like Volta Times is coming up here because we have so many high roll things happening. เหนือ EU อ่ะ EU ไม่เช็คมั้งถ้าจะไม่ผิด orbs being spread across the board and that was a big reason why YBY1 was able to win this one. He had the เช็คทุกคนในเป็น EU focus that Necra pointed out. You guys were laughing at me for saying แต่ผมชอบจริงของมิดฟีดนะเล่นได้ทุกเกมจริงๆจริงลิงของเขาเนี่ยเช็ค6มี EU ไม่เช็ค2 คนก็คือถ้าเกิดเราอยากให้ต่อเกมที่7แล้วก็เชียร์เนี่ย EMEA เนี่ย Darkest Volta เนี่ยให้ได้ที่1ซะแล้วจะเจอกันเกมต่อไปเกมที่7ที่รอดูไม่ใช่รอดูนะว่าใครแชมป์รอประกาศเซต13ไม่รอดูแชมป์กันแล้วมันหาแชมป์ยังไงคือมันต้องขึ้นเช็คเมทครับเกมนี้มันเป็นระบบเช็คก็คือเราต้องเช็คเมทที่20แต้มก็คือต้องขึ้นไปอยู่ที่20แต้มก่อนแล้วพอถึง20แต้มปุ๊บเราต้องที่1เพื่อชนะเกมก็คือถ้าเกิดว่าเราได้อันดับเท่าไหร่ก็ตามเราจะไม่จบเกมจนกว่าได้ที่1สาธุว่า EMEA ที่1อยากดู8เกม5 รุม 1ตานี้ APAC แชมป์เถอะตั้ง5 คนเชียร์2 คนยังยากเลยต้องมาแล้วที่1ทีขอร้อง APAC please let's go Title YBY1 1ไปเพื่อน
And I love TFT checkmate format. I think this is why it's the most fun because it's not just the standard meta, it's about what position each player is in and how he can influence that. We even saw on the carousels a lot of players noticing, oh, well, I can't let you have this one champion with this one item. I have to take it from you. With 3 players in check, I would hope so. I think we thought title one of the second jinx. EM คนละแชมป์เกม8โอ้โห Before we get into this game, I want อย่างนั้นเราต้องปรารถนาด้วยอย่างนั้นเราต้องแบบว่าดาร์คเคสที่1ไปก่อนเกมนี้แล้วโวท่าก็ยังไม่เช็คแล้วโวท่าก็ที่1เกมหน้าแล้วก็เช็คเกมหน้าเราถึงจะได้เห็นเกม8ระบบแชมป์ทำให้ลุ้นสนุกมากจริงผมให้ดาร์คเคสเหรอแต่ว่าไม่น่ารอดนะโดยปกติอะเกมนี้ก็จบแล้วเว้ย CN ครับผมรู้คนจีนได้อยู่แล้วWell, it starts at Portal, doesn't it? Because I think that does influence a lot of where our players' decision-making is going to go. We've seen Prismatic Party a couple of times now, which has allowed you to reach some caps like What the Forge, as well as even some of those vertical traits. But what happens if we go to an all-silver or an all-gold lobby? Ooh, I really want to talk about the high stakes augments that we ใครเล่นเมจแล้วก็อารีโอกาส1สูงเหรอแต่ผมว่าเมจมันดรอปลงเยอะแล้วนะเว้ยเอาตรงผมว่าเมจเมื่อกี้มันไฮโลดิมันได้ที่1ผมรู้สึกผมเชียร์พยายามมุมขวาบนได้อยู่แล้วเนาะ So that's a really big possibility here. Yeah, it is. It's niche. Obviously, it has to appear. If none of that appear, as you were saying, Mekra, maybe it was silver, maybe gold. Maybe the แข่งคนที่9 That's the line. You need to have a good early game. That's the only condition to play it. And then you just go to line, pray to the gods, pray to Mordog, and if you get Briar too, you might win the game only for that. And one thing, and one win condition really that we haven't seen yet, which I think is maybe time, a 3-star, 4 cost, 5 cost, Pandora's Bench, Volta, being a player that needs to try and go for it. He's someone that historically has won so many games and won, so many big games, especially off of Pandora's Bench, off of taking this massive risk and then high rolling into a 3-star 4 cost. Maybe that could open up in this game as well. And I just want to say for the format, everyone wants to go for first. You're never going to be happy just taking a second because I want to talk to you about the prize money. It's 150,000 for first. It's only 50,000 for second. So there's a huge gap there just to make sure everyone goes for the check. 25,000 for third. So there's a massive drop-off. Yeah. Every single player fighting for their own individual success in this game 6. And even more important than the money, the honor. For example, CUA recovering this dynasty of the CN region, and we have it there on beside of Clement. ปีหน้าไปเวิลด์ครับปีนี้มีซีวา3ดาวในแข่งแล้วค่ะปีที่แล้วมีรอบชิงเซตที่แล้วเหรอเซตนี้ไม่มีป่ะเซตนี้ยังไม่เห็นนะเหมือนเคยเห็นเหมือนเคยเกือบจะได้เห็นแต่ก็ตายไปก่อนเกมที่มีฟิโอล่าจะ3ที่ YBY ตัดให้ That I am asking that the players who win the Tactician's Crown wear it in their player cams in the upcoming set. I'm just saying, if you look at the standings here, there's an 86% chance that APAC is going to wear the crown. I'm just putting that out there, putting that out there. กดไลค์หน่อยครับคนดู160 คนจริงครับฝากกดไลค์นะทุกคน chance that EMEA stops checkmate from happening. 1% is all we need, baby. You're saying there's a chance. I mean, we actually now have that possibility of going even to a game 8. If Volta gets a top 1, we go again, and Volta then has a possibility even to win it all. It would require one of Volta or Darkest to not reach check in this game, and then again, it would require a lot of things. Game 8 is maybe a bit too much. Game 7 is maybe the end of the possibilities of reality. I think that the biggest probability right now is มีครับท่าลีกเหรอ that มี Game 6 ท่า is ไหนอะ going ท่าลีก to be our final game of the Magic and Mayhem Tactician's Crown. Cannot wait to เค้ก get แช into ม the ป์โมแจก action. And 50 don't กิฟต์ซับ forget ฝากบอก to คนที่ stay แข่งหน่อยเชฟ tuned โอ้โห after we do crown ยาก our เลย champion because we are going to be showing you an exclusive dev drop and have an exclusive dev talk about the next TFT set into the Arcane. So exciting that we have all of this new TFT stuff ahead of us and also all of this incredible มาดูเซตที่3แล้วครับ in front of us right now to เย่ crown our 10th Tactician's Crown champion. It's so amazing to see into the Arcane coming to TFT because TFT has always been a high peak in the beginning of the set, and now everyone will want to play, okay, I want to play, I don't know, Powder, Reroll, I want to play Jinx, I want to play B, I want to play Violet, so this is great for the environment, for the ecosystem. มีคนเล่น6 เคปะคะในแข่ง As a whole has this huge background of entertainment, and having it all funneled out into TFT. ถ้าผมจะไม่ผิดผมไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นคนไป6 เคปเลย Jinx and Vi and reroll. I'm just thinking about set 10 Punk. I'm all for it. I love Punk reroll as a D-Gen reroller, so I'm just waiting for the possibilities of เห new มือนเดิมสิ reroll บาทแพ้ถ้า YBY 1ไม่ตัดแล้วตานั้นท็อป4แชมป์ไปยังนี่ which is for this game to start and for us to finally maybe find out
which of these competitors who have been working so hard the entire set, first in the rank ladder, then in the regional tournaments to make it this far into now a day 3, working to break the barrier of those 20 points and now setting themselves up ไม่ถึงคนไหนนะไม่ถึงใครไม่ถึงลีเย่ over that 20-point mark. This game number 6 is the precipice of what these มาแล้วครับเกมที่6ไปลุยมีแต่รีโหลไม่เป็นไรนะทั้งหมดนะทำใจนะเมตารีโหลก็อย่างนี้แหละ Spatula, definitely one of those higher cap options here. So a lot of these players already in check, going over to that one. They know if Spatula is lucky, most likely it will allow them to cap out without being denied. Oh, it is. With a spatula, looking at the verticals, there's one player that comes to mind for me, and that's Tidal. Tidal showcased yesterday his prowess on 9 Frost. We saw in set 9 when Terra Reforged his prowess on the Demacia vertical. He's a player who feels very comfortable and has been prepping this entire tournament for a moment like this. He played many แข่งมันเล่นห้องอะไรกันวันนี้มันมีแต่ห้องแปลกๆวะ vertical. He has the reps on all these different lines. Yes, that's the other one I wanted to mention, witchcraft. So you are คือเขาอาจจะจบให้ได้เลยดิ simply get an additional คือเขาจะจบให้ได้เลยดิคือเขาจะแบบว่าเล่นกันสุดสายจบเกมนี่หรอ ทำไมแต่ละห้องมันแปลกจังวะ We could see that as soon as 2-1 once the ไทเทิลนี่หว่าที่ตัดใช่ไทเทิลเป็นคนตัด sort of shows up. So I think most of the players are just going to be holding on to that one. Once we have a 2-1 option come up, I want to see if the other players try to stop them because this will be เหลือกันกี่แต้มเขาเช็คแล้วดิเขาเช็คกัน6คนแล้วตอนเนี้ยมันน่าจะจบแล้วในเกมนี้ไม่หนุกอ่ะไม่หนุกเดี๋ยวไม่หนุกไงจะซัดกันไปเลยแล้วกันห้องตะหลิวอ่ะวัดกันไปเลยใครได้ตาใครคิดใครแข็งใครเป็นผู้ถูกเลือกเจอกันที่สุดสายแค่นั้นแหละ This 2-1 round, especially with the commitment that a spatula tends to give you in terms of the line that you select and if it's contested or not, could be one of the most important 2-1 rounds of these players' lives in terms of what they commit to. นาเคสผมอยากไปเมดนะเนี่ยส่งเลย ไม่เมดก็จริงลิง rolling for things like Rise, things like Ola. Depends on what actually drops out of these minions though, because we have seen a couple of games where there haven't really been a whole lot of components, so that does actually kind of change your position on sort of what kind of emblems you can go for early. That's a really good point. Only 2 components here. เบก้า But beggars can't be choosers. Could be a way. หรือว่าสุดสายแล้วไปเบก้าใครมีซูเซอร์หรือเปล่า I like that as an option. แล้วหลี่เย่ครับแคร์เทเกอร์ได้เป็นนีล่ามาอาจจะไปทรงเอลดี7น่าไปเอลดี7รีโลมั้งทรงนี้และหยิบจริงครับดาร์เคสครับมาเป็นเบก้าครับมาวีวายวันหยิบเป็นอาร์ติแฟกต์แอนวิลและบนขวาครับทำเป็นตาแฟรี่มาแล้วครับตัวของบามายองเล่นเป็นคาริต้าแน่นอนทรงนี้โวต้าครับหยิบมาเป็นตัวของตราครับตราสุ่มแล้วเหมือนจะได้ตาวอริเออร์มานะแล้วทำเป็นตาวิทคาร์ฟอ้าววอริเออร์วิทคาร์ฟอ่ะแล้วลิงเทรนเนอร์ตายเอดิตจบเกมว่ะแรงจริงนักแข่งบอกไม่ไหวละสุดสายให้ล็อบบี้ระเบิดไปเลยดีกว่าจริง It does synergize of course with the Fiora, but you would of course like in an ideal world, especially if you're Volta, to have 2 Witchcraft emblems instead. And a big thing to look out here, I think Zirue with the caretakers is going to be one of the highlight points here because there's a very big difference between a good caretaker's ally and a bad one for the Silvers. I think there's a chance that is the วันนี้รอบชิงไหมใช่ครับวันนี้รอบชิงแล้วเดี๋ยวจบอันนี้ก็เป็นเซต13พรีวิว Maybe we can check and we'll tell you immediately right now. Absolutely the one that pops out to me ถ้าเดินดูแข่ง TFT แล้วนั่งกินป๊อปคอร์นก็น่าจะมีความสุขในการดูหนัง here Tidal of course going on to the branching I believe Tidal going for the stim pack another high cap option as well ไอ้ตาโวต้านี่ขึ้นไปแคปได้นี่อย่างโหดเลยนะนี่มันเป็นวิดคราฟมันคือวิดคราฟฟิโอล่าเดี๋ยวปะถ้าขึ้นไปแคปอะแต่มันก็ไม่ใช่8เลยมันก็ไม่ใช่8วิดอยู่ดิ This is going all in this is such a incredible way to play and he is on 100 HP if you want it's go big or go home so go for the highest ceiling and for Balmian as well 2 games ago Balmian was contested on the fairy line was not able to make that work to contest with Darkest now once again recommitting onto the fairy line has a +1 has a rage blade already อยากเล่น13แล้วอ่ะนะ potentially a 9 fairy win out on the Kalista Rakan duo can come from Augments, can come from the carousel, so a lot of chances to go there. And this is Gear PYM should be very familiar with this comp. Like this is his highest cap out comp, so he's seen this before. He's not the Fairy King, exactly.
Yeah, I wouldn't say so. I think he's more of the honey king. Okay. Yeah, he plays with some It other makes more sense. And once again here, Soraka is so good in the early game, even with the Ginsu. อยากเล่น16แล้วครับเบื่อ15แล้ว She's so good in the อันนี้ front, หมายถึง so iPhone หรือเปล่า for อันนี้น่าจะมือถือ enable him midfield right now with นี่จะย้ายไป GS ไหม Wukong รอ gaining a little รอ temperature. ดูก่อนแล้วนะ And let's see, as you said, Clement, important for him to ยังไม่ชัวร์ maintain ยังไม่ as ชัวร์ much as he can the win streak. He hasn't slammed anything, so let's see if this is enough. So I gotta ask for more info because this is not an augment that I am familiar with. I don't like playing risky, so I know อาจจะเล่นทั้ง it. สอง So what are you expecting out of midfield spot? He has to go win streak, and he already leveled to 5 on 2-3, so he's going to maintain that. What it means is that you get an automatic 4 win streak already going into the game, and I just think it just goes to show his mentality. He knows what he has to do. He knows even though he has no slammable items, he's still going to go into this line and play for the best possible outcome. นาเคสซัด IE มาแล้ววะเขาจะเล่นบอร์ดอะไรวะเล่นกับเบก้าด้วยเหมือนเขาจะไม่ได้อยากได้วินแบบวินคอนนะเนี่ย Fantastic, you get the เขา max เล่น value. for first เลย If you somehow lose that snowballing factor, you lose a lot of the value from the augment. You're essentially an น่าจะเป็นแบบไปทางเอสเรียวเงี้ยไปทางฮันเตอร์ We still have 2 players. มายองครับเป็นตัวของแฟรี่ครับหลี่เย่ครับเป็นตัวของน่าจะเอลดิดเนอะเพราะว่าได้เป็นนีล่ามาจากตัวของแคร์เทเกอร์ YBY1 นะเหมือนจะเป็นโซอี้อารีนะโวท่าเป็นตัวของวิชคราฟมิดฟีดครับเป็นตัวของจิงลิงอีกแล้วเหรอวะหน้าตาเหมือนจิงลิงเลยนาเคสยังไม่รู้ครับไทเทิลก็ยังไม่รู้แล้วก็เกียร์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเมด I'll step away from the cast. I'll invite Gang ที่ไหนห้องไวไปที่นั่น breakdown for เช้า 20 GS minutes. ค่ำ TFT ไหมครับ CF เล่นมันทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อน I could tell you the tech that Gangly has told me about being able to run the Nila. You actually do need a Hand of Justice as well as the Infinity Edge, and then you can also add some other type of combat item to it, and then you're all set. The key point, as I have learned from Gangly, is to build straight offensive items onto this Nila. You want the Infinity Edge, max burst potential to get directly into the backline. A lot of times, she does jump into the backline and can take out มาแล้วคนนี้ดีเย่น่าจะเอลดิดดีโรจริง But made an Eldritch spat, so you are going to be able to actually go up to a 7 Eldritch very quickly. Yeah, this could be the reroll, but we know that normally if you want to go for the Syndra has to be immediate. ถ้ามีโลมันอ่อน Not necessarily. I just want to say, I think this is the better คนเล่นมือถือน่าจะไป GS 80%ใช่ You get it for free. ถ้าคนที่ไม่เคยเติมมาก่อน and อะ then you ผม go ว่า up ไงก็ to GS level and get the Eldritch. We talk about ถ้า the ถ้าอยู่ในมือ problem ถือ with Eldritch Reroll is trying to balance the fine line between getting your 3 stars and also pumping. โอ้ยพอแล้วพี่ลิงจริงไม่เลิก helps with this. Sorry, that was midfeed getting his streak broken. ใครจ่ายหนักกว่าเลยอันนั้นอ่ะ TFT จ่ายยังเถอะ The called shot player we just TFT ไหน talked about it. The moment you lose that อู้หลีเย่มาแล้วครับผมให้เอลดิดครับ kind of in big trouble coming into stage 3. one last augment, and he also did level on 2-3 for it, so also did miss some of the potential interest gold already. Still can't slam the spatula either that he actually started out the game with. ทำไมมิดฟีดเขาเวลเร็วจังอ๋อมิดฟีดเขากะโอ้มิดฟีดเขาเทมโป You're gonna อ่ะ get another opportunity at an augment. มิดฟีดเขาขึ้น6เพื่อเอาชนะว่ะแต่เขาแพ้ว่ะน่าจะซึมอยู่ระดับหนึง With the spatula portal start is ถ้าไม่คิดว่าตัวเองจะเสียวินจะเสียไอ้วิน having ส that ติก tiny bit more of value, as you mentioned, Clement. In the stage 2 carousels, there's around 20% chance to get a spatula. You can build a fawn, but more importantly, in a game like this where you have to get it first, you can build 2 emblems towards one of those verticals. That case for Bolta being the Witchcraft +2. Yeah, for Balmium being the Fairy +2 here, so both of them going for that win condition as you just mentioned, Panda. ใครเขาเล่นเค้กว่ะ So they want to win. Maybe Witchcraft with other people going for ใครเขาเล่นเค้ก Fairies ใครเขาทำตาเค้กมาแล้ว maybe will not be enough. มาดูว่าไทเทิลจะวันเอาเอสไทเทิลบอกวันเอาเอสแล้วครับผมไปเค้กอย่าให้ผมได้แคสคนที่1 that we do see Volta still with that Reforger on bench, so you could try the high roll if you wanted to reforge that Warrior Crest. เชียร์ดาร์เคสโวตาสุดใจอ่ะได้ 3-2, especially to see your augment choice and then have a more ถ้าเราอยากเห็นเกมที่7มันก็ได้ going. Even if you're Bolta Neko, you have to sometimes use some information. Wow. Sugarcraft. Sugarcraft. All right. For title here, a very, very interesting choice. We know this is really strong when you have a lot of extra resources, a lot of extra item components especially. And this is so interesting because he has to drop HP as fast as possible in order to get that Sugarcraft items online. He's on Stim Pack. Once he goes below 50, that's a couple more. โอ้แล้วมีสติมแฮกด้วยนี่ว่า But it's so interesting. น่าสนใจน่าสนใจเล่นกับสติมแฮกด้วยมีไททันดีโซฟตรงนี้แล้วก็เปิดเทียร์โซนีมีเอไม่เช็คเมททั้ง2คนเลยน่าสงสารจัดจริงมีเหมือนตอนนี้เป็น APAC ตบกับ CA
CN อ่ะ5v1 อ่ะตอนเนี้ย APAC ลุมชกกับ CN อยู่ CN กำลังแบบว่า 1v5 ไม่รู้ว่า CN จะคัดได้หรือไม่ This becomes very hard to stop, and I like that. Playing another Warwick reroll to tempo. Why not? It might have a lot of lifesteal actually. One important thing where Title knows ชนะนะ that this Title น่าจะชนะบอล line is gonna be uncontested. So no จบเลย one ไท really เทิล has น่าจะเซ็ง to ที่ try ชนะบอลนี้ and hold too many of เพราะอยากรู้สติ the wins and kind of the main carries in that late game. Playing against Volta, unfortunately for Title, it's gonna be a win here, breaking the lose streak, breaking the stim pack possibilities. Volta helping and starting to become maybe that hero already in this game number 6. We didn't saw this line so far. Every time people try to play the Sugarcraft, it was always with the crown on the beginning, and it didn't work out. They tried to play a tempo. Now different line, full loss, gain for the additional items. เคคือไม่ใช่ตาแต่คือเกวนจริงโอ้ซิลเวอร์อีกแล้ว Another silver. This is actually going to be a วัน very นี้น่าเบื่อดิ low-cap lobby. Yeah, Neka crawl it. No. Yeah, it's your fault. แบนชิงเอาวะ Oh, is Another that branching out close? for ไทเทิลแบนชิงเอาแน่เลยผมว่าไทเทิลแบนชิงเอาว่ะ That's actually not bad, you know. It's additional 2 components at the very มาโอ้ไม่ใช่ TG ตกใจนะว่าแบนชิงเอาซะแล้ว ZA, but I don't think you're gonna want to take that. I don't think. เฮ้ยใครหยิบแบนชิงเอามา PYM, ดาร์เคสหยิบแบนชิงเอามาได้เป็นอินแคนเทอร์ว่ะ Yeah. Interesting. A lot of น่าจะต้องทุบนะเพราะเล่นกับ Frost ไม่มีอินแคนปะ He's already in check too. น่าจะเอาคาม่ามาใส่ Balmung with Jungle and Freeze. So ถ้าไทเทิลเอา huge for เชล him กาจบ being ที่ in หนึ่ง the ได้ first จะตำ place นาน and now getting the possibility of getting either a Rakan or a Kalista in the carousel, and he is not jeopardized by being first. More Perfect. importantly, a spatula. True. Get that extra fairy crest. That would be big. เอาเกียร์ก็เค้กเหมือนกันแล้วเกียร์ก็เค้กเหมือนกันนะดิมีคนได้เค้ก2 คนแล้ว TG แหละเชฟวะ Midfeed actually take จบเลย Titans. นึกว่าจะได้เห็น branching out แต่มันก็คงจะโยนเกินแล้วนะตามปกติ Going up against Gear P or nope, don't listen to me. I thought Bombyong is still streaking. Balmung is a 6-win streak right now. Yeah. With the 100 win streak coming into what is almost going to be that carousel round. And importantly for Darkest, we haven't talked about them yet. They are committed to the Frost +1. Ideally, the Frost +2 in the future. We did see this line. If you get a Diana 2, if you have the right setup, it could lead you into a very, very strong board. But the risk did not pay off just yet, branching out into an Encanter +1 alongside it. This isn't the worst of options here because ซิลเวอร์เจอแบนชิ่งผมแทบหยิบ 100% เลยนะของดีผมว่าแต่ว่า 3-2 ไม่ค่อยดีแล้วดิมันเหมือนกับ 2-1 อะดิ 2-1 อะมันดีนะมันเหมือนโอเพ่นมาว่าจะไปไหนอะแต่ว่า 3-2 มันคือ Yeah, you can มัน get คือ some ซึมมาดิ LP มัน for คือ Darkest มั่วแล้วอะ fine. แบบถ้าเกิดเราเปิดทางมาแล้วเราได้อีกอันหนึ่งก็แบบคนละเรื่องแล้ว I don't know. Olaf 3, Olaf 3. Oh, that's the tech. And now I like it. Too late. You have to index pretty early on to that Olaf gameplay. Where's the 2 Olafs for Volta? You should have it already, just based on my experience watching him. And this carousel we mentioned, it's so important. Hube, you mentioned for Balmung, young, he's wild, he's free, he can break out from the magical barrier. Does he find a spatula? Does he find a Rakan or Kalista? No. Let's hope that next carousel he gets a bit โอ้โห more จบเลยว่ะ Get the bow. ไม่ว่า VY เอาเกวนไปแล้ว At least. ถ้าไทเทิลได้เกวนนี่โอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ I love what YBY Okay, but barely YG, denied the 2 Sugarcraft players going to 6 Sugarcraft with the Gwen sneak away. Very important. ไทเทิลอยู่เป็น Once เชียร์ that นะไป sixth ทำบู Sugarcraft goes online, it's 50 additional stacks. มันเท่ากับ 12 บาทอะ Yeah, ใช่ มันเท่ากับ that's actually the 12 บาท win condition. แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ตาโง่มันก็จะไม่เท่ากับ 12 บาท Title didn't got it. So เลยเพราะถ้าหยิบตอน 3-2 อะนะ and that will delay so much the ramp up of the cake, and that's when you want to get the pop up. ไอ้ 2-1 ก็ไม่เป็นไรหรอก 3-2 เนี่ยอีกเรื่องอู้วิชคราฟเอามาทำอะไร into the late game. Taking a look at Title's board here. Missed out on the potential for 6. Let's see. Has he dropped? He's still on 57 HP. No, that's not the game plan, Title. You're too strong. One One more loss, unless everyone decides to start lose streaking, and Title never goes under 50. I don't think he should have. นี่ครับโหลดใน iOS ยังไงไม่ถึงอะไรเอ่ย Yeah, trying to get value from ไม่ถึง Golden Spat หรอ without making it awkward. ถ้า Golden Spat ตอนนี้สิทธิ์หมดแล้วครับผมโหลดไม่ได้แล้ว So I was gonna นายต้องรอเขาเปิดเป็นรอเขาเปิดจริงๆเลยอะ CPT น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว Witchcraft players in this lobby, both YBY1 and Volta have those Witchcraft emblems, and one of the ways that you can play vertical Witchcraft is with this Gwen. ส่วนถ้าเกิดใน Android ก็โหลดได้เลยครับใน PS Store Options here because he is AOE and you can easily port her items later on to Morgana.
Title now does finally drop to exactly 49 HP, as all good players do when they're playing Stim Pack. หรือถ้ามีคอมอิมูเลเตอร์ได้ครับโหลดอิมูเลเตอร์เล่นได้ Coming into this day 3, ถ้ามีคอม 1.33 AVP on the vertical Witchcraft line. Absolutely insane performance on that vertical. Now, like we saw midfield in the past games, leaning into one of his comfort comps in a pivotal game 6. Okay, so no one still has gotten the double emblem, like that huge cap possibility, but Balmion, with only one fairy emblem, he can go fast 9 fairies. It's not the greatest cap in the world, but if he punish the rest, doesn't allow someone to get a huge win condition, this could be enough. He's got 9 win streak right now. Mr. 100, game 6. โอ้ไทเทิลเขาไม่ my goodness. ถ้าท่านเสียตรง 3-1 อ่ะดันไปเจอโบท่าผมว่าถ้าเกิดเขาไม่เสียตอนโบท่าน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย That's my imagination. โบท่าทำให้ดูสติเสียแล้วจน I wouldn't be too surprised. แล้วไอเทมก็แคชช้าด้วย Is projected to win this one. To just go into more of a tempo playstyle, you have to win out anyway. You don't have to roll on 8 necessarily. Even going straight 9. Go to Camille, go to Morgana. No one contesting the fairies. โอ้ means ไทเทิล that ไม่มาหน่อยเยอะ other จริงว่ะ players roll down for their 4 costs that pair up. โหไทเทิลไหวปะวะ These fairy units are not เผลอๆแม่งขึ้นไปแม่งไม่ฮิตอีกแม่งฮิตมายังไม่ไหวเลยมั้งเนี่ยเผลอๆเนี่ยบอดชื่อว่าคราฟเนี่ย Midfield is playing vertical pyro? Question mark? It's been a long time since Korea has had a secondary champion, and it would be huge if the 2 champions coming from one sub-region of APAC. Especially so much later. 8 lane jaywalking in set 4 in Fates, and now we're in set แล้วหลี่เย่มากับ9วินสตรีกกับบามายองที่มากับ10วินสตรีกว่ะ Too, knowing that Balmyong looked up to 8LJ walking so much and actually got started in TFT after seeing that win. Yeah, now we're seeing midfield, the only one who didn't commit so เขา far เล่น is อะไรวะ Spatula. เขาเหมือนอย่างกับเล่นวาลัดอ๋อเขาเล่น Does เชฟ go ชิ down เตอร์ on แน่ eight เลย in the end. Does find a Rakan. No Callistas, unfortunately. There it is. Does find one Picked it up. โอ้ now. ครบแล้วราคาคาริต้ามาแล้วครับมัลติสไตรเกอร์บามายอง Off the poppy into คร the บบอร์ด Rakan now, หรือว่าคนนี้จะเป็นผู้ที่เป็นแชมป์ Shut the stage 4. ตรงนี้เขาหรือเปล่า Incredibly important with such low ใช่เขาหรือไม่ resources, 2 silver augments. แต่ประกาศแชมป์เข้ามาจัด I think this is the much. เปิดเทมกากอยโอ้โหเรียบร้อย Getting ahead of ourselves. Look at these items. They're ทรง absolutely แชมป์ perfect. ทรงแชมป์โบปะทำลาบิดปะ Meal items that will eventually โครกว่ะ carry +1. อ๋อก็จะทำอีเวนต์ทราว It hasn't been on high. อ้าวไม่ใช่เขาทำนี่เลยเหรอ Resources, it hasn't been so much inflation, so this is perfect for Balmion because he only needs. เขาทำมารอของวิดีโอ items ดิ from the ตรง Rakan. He has the perfect item, so now he only has to go to level 9. One of these players is going to lose their win streak though, and unfortunately it is going to be ZUA finally บามายองลุ้น able 1 to อยู่ get นะ that ถ้าตา near แฟรี่ three online, and หรือว่าบามายองคนที่ 1 วะ but ถ้าเกิดว่าตานี้เขาได้ตาขึ้นมาแล้วเขามียังไวแอนฟรีด้วยดิ Really hurts Zero เขามียังไวแอนฟรีถ้าเขาเจอตาปุ๊บก็จบเลยอ่ะ Prismatic. 2 great augments there already, finding more combat strength for that. หลี่เย่เจอตายอยู่ดิแต่คงไม่หยิบหรอกวะ Object and blossoming Lotus. Title got sugar. It's what the ไหนมีคนแปะวิดคราฟครับคนหนึ่งโบต้าเจอแปะวิดคราฟไทเทิลเจอโอ้ไทเทิลเจอวอเตอร์ฟอยครับ แฟรี่ไม่ฮิต9แฟรี่ครับด้านบนซ้ายเหมือนจะไม่มีอะไร โอ้หยิบใครหลี่เย่มากับใครโอ้ my god ยี่พี่ใหม่ใน GS มาแล้วเหรอใช่หรอ him with one suspicious หลี่เย่มากับใครครับ trench coat right there. Golden egg for ZUA with so much XP to work โอ้หลี่เย่ใครทองคำเข้ามาแล้วตังศูนย์เวล8กับไข่ของเขา Golden egg hatching and potentially winning this game 6 for the only มันจะ1เหรอวะ player. The setup is actually a time bomb, so Balmion. มันจะ1จริงเหรอวะทำไมผมรู้สึกว่าหยิบแคสไข่ออกมาเขาไม่1วะ เดี๋ยวคิดไปเองวะ With the golden egg, set a title here with the possibility of getting a huge ramp up with the ไข่ทอง Sugarcraft. They both can cap out so amazing if they get enough time to do it. Witchcraft crown for Volta, accessing 8 Witchcraft as a possible win condition. มาดูกันว่าโบท่าจะมีล็อบบี้ไหมได้แปะวิดคราฟของเขาและต่อเกมที่ 7 Now prismatic, throwing a wrench into everyone's plans, giving the extra resources most of these players needed to try and cap out. Rise 2 with the Witchcraft. โบท่าไลท์2นะครับขาดอย่างเดียวคือมอร์กาน่า The Morgana has to be found here for Volta. He doesn't have much gold to roll though. ไม่ซิงก็สีอ่ะโยน่าเนี่ยเขาจะวินเอาไง Pick now. เขาเล่นเพื่อวินเอาไง Yeah, อย่างเงี้ย I แหละ guess second pick with Balmyong also in the mix with เพื่อให้1มันต้องทำเว้ย Balmyong as well. If there's a spatula, maybe could come back into things. 12 win streak for now for the Korean player. I do want to mention I have seen Balmyong win games on 100 HP before in the cup finals, so if he could do it here again at Worlds, that would be
So amazing. เหมือน Usually on จีน this มาแล้วเหรอ เดี๋ยวรอดูว่าได้แคสหรือเปล่า can only you need 2 ไม่รู้ว่านีล่าสามจะแบกเกมได้หรือเปล่าถ้านีล่าสามแบกไม่ไหวก็อีกเรื่อง you're going to be able to push it through and Zira I believe already has one. อุ้ยหมีโคตรแรงหมีแรงจัดแต่ไม่ไหวกับพี่โบท่าไงไม่ไหวพี่โบท่าไงโอ้โหไม่ไหวเว้ยผมว่าเอลดีสเตจ4ไม่อยู่ไม่ได้อะสเตจ5ไหลยาวชัวร์ผมมั่นใจสเตจ4ชนะได้สักตา2ตาสเตจ5นี่น่าจะแพ้ทั้งสเตจมันน่าจะไม่ได้แคสนะจากความรู้สึกน่าจะว่าจะไฮโลตัวอะไรมาสักอย่างหนึ่งแบบพิทมอร์ด3ไฮโลไบอาร์จะมีอีกแมตช์ไหมนี่พอเฮ้อโวต้าคุงไข่ได้เย่สีทองแล้วไข่เชฟสีไหลแปลกfind the right, reforge essentially every single round into the right emblem. YBY1 ครับบอร์ดเดียวกันเลยครับบอร์ดไรซ์โอ้ยพูดอะไรเนี่ยบอร์ดไรซ์วิชคาร์เหมือนกันแต่เขาต้องหยิบไงไม่งั้นมันไม่1อยู่ละมันต้องหยิบไปดิมันต้องฝืนนะมันต้องที่1ไงดิคนจะชนะเกมก็ต้องเอาซะหน่อยยังไงเขาได้ที่2กันแล้วปะถูกไหมสมมติว่าถ้าเกิดเกมนี้หรือเย่ไม่ที่1แล้วไอ้คนที่มันเช็คเมทอีกมัน5คนมันที่1เขาก็ได้ที่2เขาก็ได้เงินรางวัลกลับบ้านอยู่ดิคนดู221กดใจหน่อยครับกดไลค์อ่ะจริงๆฝากอะไรนะครับทุกคนครับ Eternal Flame, good lore and thematic synergy at the very least. You don't need to put 2 dragons here, support item to fill in that niche. Doesn't look like a high cap situation. He would really have preferred some. พึ่งแต่ละคนก็ค่อยไหลไม่ใช่พึ่งดิเค้กเค้กแต่ละคนไหลกันยับมามายองก็เก็บตังค์ขึ้น9แล้วปะโอ้มามายองเขาต้องการเซฟเลือด100ว่ะเขากำลังพยายามหาคาริต้า2อยู่หาคาริต้ากับหาชามSo even on 100 HP, you just need 2 wins. He already got it on stage 4. That's going to be a massive cash out. Is it going to be enough to beat a potential +2 vertical for most of these players who are angling for that? That's the big question. ก็วินสติกเลือด100ยาว What can be in the egg? Let's fill everybody in for กด a ใจอะไร second. กดให้ตั้งเมื่อวานแล้วครับเอ้ยเร็วไปเร็วไปไอ้หนุ่ม There's radiant TGs inside of it. Usually it's much more item components, a gold, and also วารัสไพโลว่ะทำไมสภาพบอลมันเหม็นๆไม่รู้วะ You rarely see that, so it's going to come down to the player if they have that one memorized. I really have mindful one on speed dial for all of these situations. Looking at mid feed, has gone into this pyro line, has already a Briar set up here with the gunblade. Is the Briar Bears combo going to do enough? This is harking back to the start of this. แล้ววันเราไม่ไหวอะดิผมว่าเนี่ยวันเราไม่ไหวตัวระเบิดเป็นเรื่องแล้วมิดฟีดจะ8แล้วโวต้าก็จะ8เหมือนกัน Those radiant items is exactly what you need. Additional items are not good. เงิน100 บาทจากที่1เงินต่างกันที่2ต้อง100,000 เหรียญ เรื่องปกติอะสิ that comes with the Eldritch is the important one. So actually, the Nila is the one you want to pop off and have great items. โอ้ย Problem for midfeed is that this แต่ไทเทิลมาแล้ววะแต่ที่แน่ๆไทเทิลผมมาแล้ววินสติ4ตาถึงแม้เขาจะไม่เคยจับกล้องดูเลยก็ตามแต่ผมเชื่อในพี่ไทเทิลของผมนะเว้ยว่าเขาจะแชมป์อะแคส 6K ด้วยแชมป์ซะIs he wanted the extra go to find that Zera? If he got the Zera on 8, then that's like that. You can go chariot, you can go vertical, but he just didn't find it. So I was paying attention to that, looking for it, didn't happen. Tries to go for the Briar 2, doesn't โห find เขาหาตัวไม่เจอเลยวะโห but still just way too far โค away. ตรซึม One key player to look at is ในนาซา Volta, who now has found the Morgana. All of a sudden his board has a big upgrade. Volta is on 1 life at this point in time. Midfeed I think still at 2, being in stage 5. แล้วโวท่าเปิด8วิได้แล้วปะเจอมอร์กาน่าแล้วมาแล้ววะโวท่าจะคัมแบ็กได้หรือไม่เขาก็8วิเข้าของเขาและเจอกับเกียร์ครับบอร์ดที่อ่อนที่สุดในตอนนี้ในล็อบบี้น่าจะอ่อนสุดแล้วมั้งดูจากสภาพแล้วน่าจะไหวชิวนะเขา8วิคาบแล้วRise, second caster should clean up against Gear PYM, one of the weaker players in this lobby alongside midfeed. ไม่รู้ว่าพี่โบท่าจะคัมแบ็กได้หรือไม่
So huge here for Volta. Only 1 HP, but with the possibility ตัดภาพ here ดี to กว่า ramp up to get us to another game. 8 วิแล้วเกมพีคไหมแต่วันนี้มี8 วิมาล็อบบี้หนึ่งอ่ะแตกบอทแตกได้ที่4มั้ง What ถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่บอทโฟนะที่ on also with the sugar craft. 4และไทเทลมีสติ5 ตาแล้ววอเตอร์ฟอร์ดของเขาผมขอดูหน่อยเถอะจับให้ผมทีเถอะ already, you know. จับไทเทลให้ผมที We're gonna go Long. for YBY1's board now with only 6 HP. ช่วยจับไทเทลให้ผมหน่อยผมอยากเห็นว่าวอเตอร์ฟอร์ดของเขายังไม่เห็นไอเทมมอร์นา2ครับโดย YBY1 There's this change. Wits end on this Morgana. The red buff now, the โอ้ anti-heal, the utility passing on to โอ้ the ชิต right น่ากลั instead. วมากและพี่มิดฟีดรับเคาะ He's gonna run it into his brother in arms mid feed. Only one of them. No, like YBY could be eliminated here. Both players on one life. Tough 1v1 here, and YBY. และไปแล้วครับมิดฟีดตายปะอย่างงี้เอ้ยไม่น่าเลือดเยอะอยู่ ยังไม่ตายมัน HP เกียร์ไปก่อนแล้วครับบอร์ดเค้ก1บอร์ดอุ้ยแล้วไทเทลยัง23เลือดอยู่วิสติ6 ตาคอมโบชูการ์วอเตอร์ฟอร์ดมาชัวไอเทมเยอะด้วยมีสติมแฮกผมเห็นลิเย่เล่นไข่เดเวลผมฟีดละได้เหลือเลือด49ตอนนี้ลิเย่ Tyrell is strong. He's on a win streak ผม right คิด now. 5 บาทกับเวล8เล่นเก่งเกินเริ่มปกติ Again, in dire position, ทำตัวให้ชิน trying to เขาเรียก get สกิลเพลย์นักแข่ง as much as he can. The Briar is doing work, but it lacks additional damage. We need something else here. It's a Briar อยากดู waterfall, ไทเทลเพื่อน but ตัดได้ผม they need to find that upgrade. เฮ้ยไทเทลหน่อย Yeah, the egg is getting เขาไฟลุกอยู่น่ะ hotter สัก and ทีเถอะ hotter. It will be hatching soon. ดาร์เคสครับเป็นบอร์ดฟรอสไพโร Next round, the animations, you can see that maybe it's just a smaller waiting. โอ้แล้วคิดหมอดแล้วนะหมอด3กับนีล่า3แล้วน่าจะมาละ อย่างงี้น่าจะได้แคสไข่นะไข่น่าจะแตกชัวร์ Olaf not ramping up. Good CC from the Nami. Should be the win here for CUA. Darker still alive. โบต้าไปแล้วครับผม Chunk of HP. และดูทรงแล้วดาร์เคสอีกไม่นานก็ไปเหมือนกันแสดงว่าจบที่ตาที่6สินะดูเหมือนเราจะไม่ต้องต่อกันเกมที่7สินะและมาแล้วครับสรุปบอร์ดครับบามยองครับมากับตัวของราคาคาริซ่า2 ดาวแล้วครับส่วนไทเทลครับมากับบอร์ดเค้กที่มีโอ้โหไอเทมโคตรเวอร์คือถ้าเกิดว่าไทเทลไม่มีราคาตัวหนึ่งเกาะอะไรวะน่ะดูเกาะบนวอร์เดไคเซอร์ดิวอร์เดไคเซอร์เกาะระเบิด3 อันมาบีวันครับกับบอร์ดวิดคัพมอร์กาน่าแล้วก็ไรซ์หลีเย่กับไข่ของเขาครับกับ7 เอลดิตแล้วก็ดาร์เคสกับบอร์ดบารัสถ้าไทเทลเจอมอร์กาน่าตัวหนึ่งนะแล้วมอร์กาน่า2นะผมบอกเลยว่าเกมระเบิดและแคร์ไข่ออกมาแล้วครับแคร์เอาไข่โดยลีเย่ And we also see the Assassin's Crown or the Fawn coming in here for the Arcade extra build unit. great there for the Nami. Great scaling and some damage. หรือว่าตอนนี้ลีเย่แชมป์วะลีเย่ก็มีทรงวะมีทรงแชมป์สูงอยู่ไข่แคสหมอด3 We have a single target damage with the Nila. Makes sense this for the UA. Is it enough to go against title? Is it enough to take out the Ferris from Bambion? มอร์กาน่าใส่ระเบิดบ้าบ้าเลยอ่ะแต่ต้องมีก่อนดิแต่ตอนนี้ผมว่าลีเย่น่ากลัวมากเลยผมพูดจริงว่าตอนนี้ใครเจอลีเย่ก็แตกอ่ะไม่น่ามีใครรอดปะ Title is fighting up against YBY1, so possible elimination coming through from YBY1. Dark is still also going to be very close. แล้ว YBY ไม่ใช่ YBY ดิ นาเคสแตกไปแล้วครับ YBY ก็แตกเช่นกันครับแล้วอย่างนี้มอร์กาน่ากับภูอย่างนี้มอร์กาน่ากับภูถึงเวลาของไทเทลถือกำเนิด Which means we're crowning a champion. เอาหน่อยเว้ยไทเทลเอาหน่อยเว้ยชนะลีเย่ทีเอาลีเย่แพ้ลีเย่แคสมาแพ้1 ตาไปเว้ยเคแคสไป1 หน่อยไอ้หนุ่ม And so great to see 8 win streak ผมเปิดเคสลีกันสนามใหม่มาแล้วไวจีต้องแชมป์แล้วเว้ยไทเทลเว้ยไปที่1ไว้เนี่ยเดี๋ยวต่ออันนี้ปุ๊บเคแคสโอ้แล้วรูปหมอด2เลยมา But he might be celebrating today with this absolutely massive cake. Can have his cake and eat it too, maybe at the end of this tournament. But he's got to face up against this Eldritch Forge of ZUA. This Eldritch Horror is coming in, and it's actually able to. คืออะไรแยกล่างสวยเพื่อนไหวชิวเวนกับหมีใครชนะเวนกับหมีแล้วเวนชนะมาแล้วแค่นั้นแหละแชมป์2 รอบไทเทลอ่ะตรงเนี้ย
ไทเทลจะแชมป์อีกรอบแล้ว TFT Global Champion. The setup is perfect. ที่น้องโมรักมันจะเอาแชมป์หรอใช่ Witchcraft per server so huge for everything in the comp. He has so many resources. The plan is set up. มาว่ะไทเทลแชมป์ว่ะ And ต้องแชมป์แล้วล่ะ talking about his items, these are actually huge coming in for the Gwen. You don't usually see Gwen play such an important part, but those are perfect items. Mana Zane, Innervating Locket, also has the Magic Shred, which is typically missing in the composition. แต่เกวนชนะนะ from that Blighting สู Jewel. สีนะไทเทลนิ่งจัดไม่ลุ้นอะไรเลย คนดูยังลุ้นไทเทลเขานิ่งไงดิเขานิ่งจัด He's going 9. He's going 9. มันเดี๋ยวมันจะไม่สูสีเลยเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เคแคทเอาที่ 2002 ก็คือจบเกมแล้วป่ะ And there you have. แล้วก็ถ้าเกิดว่าไทเทลเจอมอร์กาน่าผมว่าก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเหมือนกัน Be the front line for his comp. He switched. Nora Mordecai just is out. purchased Nora pair now as well. Nora 2 could be an interesting upgrade to give that Yumi into one of those melee วอลละ carries 50 to กิฟ have ต์วะ even รอ more เลย damage and survivability in these pivotal next few ไม่น่า fights. ใช่แล้วน้องโมไม่อยู่ด้วยน้องโมอยู่ไหมเนี่ย The hero ไม่ that เห็น we're น้องโมเลย talking about is ฟอร์ดมากกว่า Gwen ไข่ and Golden Cafe finally gonna อังเว้น get แชมป์ a championship here at the TFT. มายองเหมือนกับตัวมายองเหมือนกับเป็นคนที่แบบทำให้ไทเทลค่อยเล่นเรื่อยๆเพราะว่าเขาน่าชนะช่วยแล้วบอร์ดราคา ใช่ปะ เหมือนกับเป็นคนที่ช่วยทำให้ไทเทลมีโอกาสในการแคสเค้กก็ไปตบดีเย่มากขึ้น Huge win streak, but now we're in the back, but it's not seeing enough. the real strongest players in the lobby climbing back up. มาแล้ว What's up he does, Balmium taking 2002 down แพทเอา down to 30 HP. ราคาระเบิดโล่3 อันขนลุกจริง On his last life, the มาแล้ววะ last at the end. Title winning it 1,800 down the stretch, going the 2 entire ที way, and now he has the Radiant item. I don't quite remember how this one works when you have what the forge. Oh, you just get another Ornn artifact. The fish bones. The arcane lore appropriate equipment onto the Jinx there. You love to see it. Title มอร์กาน่ามา the mission. Really did. Good sneak Morgana peek. มา We're going to expect to see potential. Well, exactly after this game. มาแล้วมาแล้ว Morgana, that's going to be a huge way to be able to get just a little bit of extra beef into this board. แล้วเจอร่างผีหมีต่อ ชนะไปอีกหนึ่งตา Zira doesn't look แล้วก็ like ทนได้อีกหนึ่งตาแล้วก็เคแคส much, only a Radiant อย่างงี้ปะ item ถึงปะ onto ได้ปะ the ได้แคสได้แคสเค้กปะ was the visible upgrade. The thing เค้ก is, ยักษ์ you เค้กยักษ์ can't outscale this Gwen. She's 6 sugar crap with tons of stats. How are you going to take her out? It's เค้กยัก gonna ษ์เค้ก be ยักษ์ so มาแล้ tough. ว Balmyeon and CUA are going to actually be fighting it out. The real เอาจะเป็น players 2,300 ละใช้เค้กระเบิดมาว่า The title will remain ไทเทลจะแชมป์เลยตลาดในด้านนั่งเชียร์แทนละกัน versus Balmyeon บอร์ดเย่มันแคปแต่บอร์ดไทเทลคือเก่งขึ้นเรื่อยๆดิ And เอ how อ poetic is สอง this? ตา The two สองตา best แคทเอา players from APAC that didn't even need to play the golden spatula to qualify for Worlds are now duking it out for the ไททัน final น่าจะจบแล้ว global ครับมี championship จะเข้า right ลง here, proving that APAC is without the doubt จบเกม competitive ที่ Full threats for ผม sure. เว้นได้เอาสุดเลยนะเขารู้ว่าวอเตอร์ฟอร์ดเราได้ที่ตีของแสงไม่ต้องกลายเป็นไอเทมโบราณแต่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันชนะหนึ่งตาเลยเท่าชนะหนึ่งตาแล้วจบเลยเพื่อน ชนะตอนนี้ได้คือเคแคทเอาแล้ววินเอาเลย เอ้าแล้วบอร์ดลีเย่ตายไปแล้วนี่ลีเย่แพ้ไปแล้วเหรอ And maybe win it all. Double Shojin gets a big cast. The Eye of the Magus comes out. The trench coat pops. ไม่มีภาพ Is now ไม่มีภาพผมบอกเลยว่าไม่มีภาพอย่างนี้ชัดเลย โอ้โหชัดเลยอย่างนี้ รู้แล้วว่าใครแชมป์ There could be fairy here. This carousel would be huge. บอกเลยว่ารู้เลยว่าใครแชมป์ Win it. There's 2 emblems, เรียบร้อย but ไม่มี no ด้วย fairy. ไม่มีตาแฟรี่ Portal +1, Pyro +1, irrelevant emblems, irrelevant APAC traits วิน in จริง this current 1v1 วอเตอร์ฟอร์ดนึกว่าเซต10ภาพเดิมเหรอภาพเดิมภาพซ้ำ Balmyeon simply has to go for a มันจบแล้ว Looks like he's good for title here. And title's gonna last. he's This gonna is get the behind, the full cake anyway, even if he loses this round. There's too much HP on title. You can't take him down in one loss, and he's too strong for you to do เค้ก so ชนะจริง anyway. งูเค้กหนึ่ง Both ยังจบแล้วล่ะ showing title because of ไง how เกมนี้มันก็จบแล้วยังไงล่ะ What do you do here? He also has the grind สู้ไม่ได้เลยจบแล้ว APAC กับขนมไทเทลแชมป์ครั้งที่ 2 ของเขา repeat championship to happen. คนแรกเลยปะอันนี้คือคนแรกเลยปะคนแรกเป็นประวัติศาสตร์ TFT เลยปะที่ได้แชมป์2 รอบ Title has looked so dominant throughout every single fight in บอก this ไทเทลยอมตาหนึ่งเอาเค้กเหรอไทเทลแอบยิ้มเมื่อกี้เหรอ win streak now. Look at the Fiora. ความเซ็งจัดฟอร์ดโกงเกิน GG It's just too much to deal with. Going to the back line. Title has it down. ไทเทลแชมป์ And title อันดับหนึ่ง ascends to greatness again as your 2-time Tactician's Crown champion. He takes magic and mayhem. Title does it again.
Once again, the GOAT of the APAC region, the GOAT now maybe for all ไท TFT เทอร์ทำเว็บ players. ทีครับผมไม่เอาอะไรนะไม่เอาบัตรหมุดเว็บจานดิสเอาออก You โอ้ know, โห he won the championship. He didn't go ไม่ to เอา Las อ่ะ Vegas. ขอไปเลยเธอไม่เอาดิสโซมละ Lose that star, but he comes back again to be the best player in APAC, and now the ของ best จริง goat, วอเตอร์ฟอร์ดมันพลิกเกมจัด undisputed champion of our esports. You can see the emotion ไทเทอร์ on แชมป์อีกเกมหนึ่ง Title's ว่ะ face, realizing what he has เค้กโนหนึ่ง done. จริง He has absolutely made history for himself ยิ้ม individually มา as รับ a มงอ่ะ player, for his หน้าเด็ก country, มากจริง for his หลุดยิ้มนะเมื่อ region. กี้ You could not have asked for a better เจอได้เค้กสวยๆว่ะ winning his second title. My goodness. Really นอน living up to the name. ได้เห็นไทเทอ I ร์ did ออก not อาการ think แล้ว it ที could be นิ่ง done มานาน again, but here we are, TFT proving that this is not ทำไมไม่ยอมแพ้สักตาแคทเค้กเหรอโอ้โหเกินไป and you can win. เขาก็อยากโจทย์ด้วยว่าไทเทอร์นี่ญี่ปุ่น Just ใช่ไหม wanna ใช่ say ครับ how ไทเทอร์ญี่ปุ่น calm and collected, how killer Give he him a was in that เงิน final เงิน moment, 150,000 นะ because เรื่อง he ธรรม actually ดา held ร้อน up โฮกิฟ50 put แปลก what was it, the ๆดูว่าทำอะไรเขาไม่ได้จริงเพราะถ้าผมดูว่าเขาจะแตกกันนะเว้ยเขาได้วอเตอร์ฟอร์ดทีแล้วเขากลับมาเลย No chances given whatsoever. คนแรกที่2แชมป์ไม่ได้มาว่าโชคช่วยPossibility of our board. We have คนแรกที่ it here 2 on the แชมป์ back, and in the end, we saw a side. We saw ไทเทอร์บอกทุกอย่างถูกคำนวณไปแล้ว inhaling อุ้ยน้องโม full 5 air, กิฟต์ขอบคุณครับ knowing that he ขอบคุณเป็น actually 5 กิฟต์ achieved ครับ it. น้องโม So ข glad อบคุ for ณครับ him. This is so huge for TFT. It's like we're starting to build เล่ a นโป๊กเกอร์ figure ก็ได้แช here. มป์เหมือนกัน Two ตึง times ตึง Tactician Crown winner, title taking the win. He's the main protagonist. We always saw him like this. จะยอมแพ้เพื่อเงินล้านเหรอจริงไม่น่ามีนะ We feel so proud and so enjoyment to have this as our first two-time champion. And I really want to highlight the almost deja vu sensation. Okay. Set 9 when Terry Ford went เปิดตัว to เซต3ไปยังครับเชฟน่าจะยังครับเดี๋ยวรออันนี้จบน่าจะเปิดตัว allowed him to play a line uncontested, allowing no one else to really stop him. Low We saw it player. back then with a double tome pop later in stage 2. We see it again with the late commitment to Sugarcraft. Not a +1 that you really consider with a silver start to be one that can win a lobby like this. There were so many strong enemies in this lobby as well. Bamyang with 100 HP streaking all the way into stage 5. มายองบอกว่าพี่เล่นคาริต้าราคาตั้งนานพี่หาตาแฟรี่ไม่เจอ For him to clutch it out and best มาผม all ก็ the งั้น rest เพิ่ง of อาบ the น้ำเสร็จได้เลย competitors. น้องโม I think it just shows that TFT is a game of skill. There's decision making. There is patience. You have จบแล้วมานั่งดูเซต probability, 13 but ดีกว่า that จริง isn't all RNG. You can ถ้าผมลุกไปห้องน้ำผมจะกลับมาทันปะ found the best possible way amongst ผมว่าทัน all ผมว่าเขายังไม่เริ่มหรอก So เดี๋ยวมา many นะ ways to do it, and he did it with magic. He did it with mayhem. He did it with the cake, with the sugarcraft. You call it out also, David. He was one away from the cake, and I want to take a time here also for the audience and ourselves. As you just mentioned yesterday, was his birthday, so 22 years old for title. The 2-2, 2 times Tactician Crown champion. It's all coming together. It's either written in the stars or it was written in the script somewhere, and we just didn't get a chance to read it just yet. This has been a phenomenal Tactician's Crown. I cannot believe, like, I got chills watching that final fight. Almost speechless in a sense that Title was able to do it again. Especially seeing as everything came together little by little, layer by layer. We saw Title getting closer and closer to that victory. So many players had their own game plans, which I think were equally audacious, equally, brave. But in the end, Title had the unbeatable game plan. Once again, we saw it in set 9. It almost feels like the rest of the players couldn't do anything to stop him from becoming a legendary figure in our esport in TFT history. And coming into this tournament, we actually had a lot of doubts about Title. He had a very, very conservative play style. We weren't sure if it was just the format or was it just his form into it. I think he comes here and he makes a statement. I will play to whatever rules you give me. And he's not only transcended across his peers, he's also transcended across all of the different formats of TFT coming in here. ขอสัมภาษณ์หน่อย 5  นะ times at a Tactician's ถ้าติด Crown. 9 แฟร์จะพีค And you ไหม win 2 out of them? ผมว่าถ้าเราติด 9 แฟร์เร็วกว่านี้ He also had one ผมว่าถ้า second ติด place, 9 แฟร์ so ว่าน่าจะ he พอ was ไหว very ว่ะผม close ว่า to มี getting พลาด a third. In a field now with not just 32 รอชม of เซ the ต best 13 จริง players, 40 of the best เขาเป็นอะไรเหรอครับ 2 สมัยเขาเคยชนะมาก่อนแล้วตอนเซต 9 มั้ง gonna become the champion. แบบตอนก่อนนั้นเนี่ยครับก็เคยชนะมาแล้วทีหนึ่ง I also love ถ้าเป็นคนแรกที่เคยแชมป์ในเกม TFT 2 รอบ ไม่เคยมีใครทำได้ Title was not the favorite. YBY1 was dominating. Title did not look like even a strong player in this เขาเป็นคนแรกที่ทำ2 สมัยได้ Day 2, แต่ไม่ใช่2 สมัยติดกันนะ he was able to achieve in that day 1 really increased his แชมป์ครับดันแชทหน่อยครับผมเขิน really what he had ไม่ได้ the requirements from him were scaling up as well. And day 3, I mean, the rest is history. What a performance on these 6 games. Every time the stakes are higher, he gets even greater. So you just said it. Day 1 wasn't amazing. Day 2
18 more points than day 1. Day 3, he takes it all. So this is what I want. We would love to see from him once again. So I'm sure we have more title in the future. What if we get another title win? Oh, it could happen. I mean, he's so young, only his 22nd birthday. So มีใครเคยที่8-20 เกมติดไหมอ๋อเราเป็นคนแรกเลยครับเดี๋ยวเราไปโชว์ขึ้นสเตจไปโชว์เลยที่8-20 เกมเสียดายอยากเห็นเคสอะยากเลยตอนนี้จะเล่นวอเตอร์ฟอร์ดทุกรอบเลยครับวอเตอร์ฟอร์ดของดีจริงแต่ด้านแชมป์13เอาเกินไป And as a first time, an inspiration to the APAC region, an inspiration to Japan, to their scene as well, and having them now have someone to look up to and to try and emulate when it comes to putting in the work, putting in the hours on ladder in tournament formats, putting in the time to study this game at its absolute deepest level, to see it's not just he played the best lines, he really knows every single combination. That Vanguard Blasters game was really, I think, the first clue into how dominant title would be on this day 3. Getting absolute chills, and another shout out to Japan just as a region. This is kind of crazy, but if you look at the times that they've been to finals, it's actually only behind other much bigger Waterford เค้กคืออร่อยจริง in คือเขาของจริงมาเลย North ไม่จริง America. ไม่ For ของจริง Japan จัด to be in that position, ฉุนแล้ว I just think it's incredibly ยังไม่ฉุนเลยเหรอ it's เกินไป crazy. They are the 4th largest server in APAC. They're not Vietnam, they're not Korea, they're even smaller than the TW server, and yet they pack such a huge punch. And we're seeing like a trend here. แต่ไทเทิลนี่เขาเป็นคนเดียวใน JP เลยปะผมไม่เคยเห็น JP คนอื่นได้แต่ไทเทิลบอกมีทาโร่ปะทาโร่นี่ JP ปะจำไม่ได้ The region is doing well, is performing activity is growing, and that's what I want to see more in the future. Let's go ahead and take this moment, though, to celebrate the other players that had to fall for this to happen, because it was a battle and a photo finish to see which one was going to take the Tactician's crown at the end of the day. Congratulations to all 8 players that made this final lobby, and commiserations as well. This was a very, very hard lobby. โหลีเย่คือแต้มแม่ง38 แต้มอะคือนำแบบจัดๆเลย This second place is so amazing for him and the dynasty of the scene. เค้กไม่ได้เก่งนะที่เก่งคือวอเตอร์ฟอร์ดทาโร่ JP ใช่ปะเมื่อไหร่เขาจะคุยกันเสร็จน่าจะสักพักแหละผมว่าผมไม่รู้ว่าหลังจากจบวันนี้เขาจะเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าจบวันนี้เสร็จแล้วเขาจะมีสัมภาษณ์หรือเปล่าแล้วก็จะไปเซต13ก่อนหรืออะไรผมไม่ชัวร์ด้วยนะมาเป็นวายวันท็อป4เหมือนเดิมเหมือนเซต9ที่ไทเทิลท็อป1 I actually thought that you were going to mention ลีเย่แต้มพุ่งมากใช่ลีเย่แต้มพุ่งจัด YBY1 also another third place APAC Base Region ปะ All said though, that is a showcase of consistency. 2 for 2 for both of these players into the top 3. And I want to give a big shout out to Midfeed, Balmyong, Gear PYM, and Darkest 4 players ไปสกิดไหล่เขาบอกเร็วๆหน่อย of this Tactician's crown. นี่บอกเก็บได้มาทำไมเยอะขนาดนี้เก็บมาได้ที่2ไทเทิลเคยแชมป์เซตไหนมาก่อนถ้าจะไม่ผิดคือ9behind being able to make it here and have to contend with พรุ่งนี้มากี่โมง Giants. น่าจะเวลาเดิมน่าจะ10 ครึ่งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง 4 times here once again the เป็น fifth PDS and 3 times in the มากกว่า He's เซต done it รี again. วิว He's always so เดี๋ยวต้องรอดูว่าอะไรมาก่อน Find someone that's most consistent. It has to be him. So his performance อ๋อ นี่ไง is so amazing. มันก็เขียนอยู่ Stay tuned for the exclusive into the Arcane set review after the winner Where interview you saw a board and he was like ตามนั้น bored. สัมภาษณ์ก่อนแล้วค่อยรีวิว That was his answer. It was just 4. เมื่อวาน 4,000 ปีของ DFT จริงเขาหยุดไว้เพราะไทเทิล ก็รอบ5ไปแล้ว4 คนนะ APAC APAC มาหาแบบเยอะจริงสกิปไม่ได้น้องก็เจสกิปอย่างเดียวเลยสกิปไม่ได้มีคูณไหมมีคูณ8เจอกันพรุ่งนี้ครับผมไปละได้เลยเจ้าทัดน้องเราไม่ดูหรอเราไม่ดูเซต13ไม่หรอหรือว่าค่อยมาดูย้อนเอา of the Magic and Mayhem Tactician's Crown. We have Title with us มาแล้ว Title as well as Victor, our translator. Title. แต่ว่าเอาไมเซตหลีเย่ไปใช้ในการเล่นได้นะความคิดเลือกคอมดีมากเลย How are you feeling in this moment, being a 2-time global set champion winner? タイトルさん、まず10勝おめでとうございます。最初は今の2度目のタクティシャンクラウンを獲得できて、今の気持ちを伺ってもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。อ๋อเขาพูดภาษาญี่ปุ่น言葉が出ないんですが、ผมก็นึกว่าตอนแรกแบบไทเทิลเป็นคนพูด世界王者になれた、世界初の2度目の王者になれたということで、
そうですね。 ชื่อเอาหน้าใครเคยก็ขยายโอ้โห First off, I'm a little bit tired and it's hard to แล้วตอบคำถาม pull กร out รม any การ words. จะ But ได้ดู most เรา of ได้ all, แชม I'm ป์ happy โอ้โห to become the first person to be able to take 2 world champions, and I'm just extremely happy that I managed to pull this off. A lot of people had you เชียร์แปลหน่อยแปลไม่ได้หนุ่ม heading into this ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นอังกฤษยังพอได้นะเป็นญี่ปุ่นทำไง and why เสร็จหน้าจ้างล่ามคนไทยเลยครับแต่ท่านแชมป์เนี่ยเกินไป 評価高い人が、こん多くの人数がいたんですけども、こんそれでもタイトルさん自身この大会出場に関して自身でプレーできたことはできたんですかね。そうですね。タキシャンクラウンの前のタキシャンカップゴールデンスパチャーの方から好成績を残していたので、今回のタキシャンクラウンにおいても自信を持って臨むことができました。 หนึ่งหน้าอยู่ตั้งนานพี่จะไม่ยิ้มเลยเรื่องไทเทล So ไม่รู้ว่าถ้าไทยได้จะพูดไทยหรืออังกฤษก็ได้ไทยอยู่ดี Golden Spatula เขาว่าเขารู้ว่าตัวเองแชมป์ตั้งแต่เกมแรกไม่น่าใช่นะ compositions, and I managed to use them pretty well for this tournament, so I felt very confident going into this tournament. It's great to see the confidence come to fruition, and we've seen overall just a big improvement from the APAC region. Was wondering if you could tell us a little bit about APAC region's strengths and what the Japan community is like. 特にこの大会にはAPAC の実力の成長は เขาจะล่ามไทยไหมครับ 明確に น่า は จะ 現 ดูเดี๋ยว れ ไท て เทลเนี่ยอายุเท่าไหร่ไม่ き รู้ ま อะ したので、そ ไม่ こ รู้ の อายุเลยจ้า APAC の強みと ในใจเขาบอกว่ามันอีซี่มากเลยตั้งแต่เลือกเค้กวอเตอร์ฟอร์ด 強みを伺ってもよろ ไม่ しい ใช่ でしょ ละ うか。 ถ้าโนแชมป์จะบอกว่าเอาไป1 หมัดโอ้โห はい。APAC 地域の強みは、多数のサーバーがそうですね、一つの地域としてまとめられているので、各サーバーのトップのプレイヤーが一つの地域に集まっているということなので、非常に強い地域なのかなと思います。日本サーバーのコミュニティにおいては、そうですね、トップ層開発を行っていた八橋さんやその他チャレンジャーのプレイヤーの皆さんで、日々お互いのプレーを見せ合ったり、そうですね、互いに高め合うことができる関係なので、それがこうそうしたのかなと思います。First off, the APEC community, because all the APEC regions are put together into one region, so all the APEC players, the top players, are put inside one community, and they all practice and play with each other, which kind of take them all to the next level. And furthermore, with the Japan community, there's a lot of top players there as well, such as Yatsuhashi, and everybody in the Japan community is such a friendly and really pushing each other to make each and every play better, and everybody is just trying to get better and share information as much as possible. โอ้ We เขา could บอก really ว่า see that คอมมูนิ come ตี้ through คอมมูนิ with ตี้ของ the EVSC กับ final คอมมูนิ lobby ตี้เดียว being กันที่ช่วยกัน mostly ซ้อม APAC. รู้ But สึก we ญี่ปุ่น know ไปเช่นกัน that there are so many TFT players worldwide that look up to not Title อยู่ only 22 your เรื่อย region, but also you, Title, as an incredibly just น้องโม20เนี่ย innovative TFT player and an เราจะรับเงินยังครับ inspiration. เดี๋ยว I was wondering if ดู you หน้าจริง could, ต้องบอก for ผม your รู้ว่า final ตัวเองไม่แช question, มป์ตั้งแต่เกมแรก tell us maybe นี่นะเด็ก what มา you เลย might ตอนนี้ want เงิ to นรางวัล say อยา to ก the ได้ละครับ people ได้ that ละ are looking up to you and support you. น้องโมห่างชั้นกันน้องโมじゃあ最後にペンはちゃん最後の質問にはタイトルさんあのは尊敬されてるあと憧れの選手には เขาบอกพีเฮดเวดีเจียนไม่ใช่ そこに対してはタイトルさんが ได้กินและโชว์โคบี้เลยนะเจ้านี่ 人 โอ้โห 々とถ้าผมได้แชมป์ผมจะบอกว่าผมโดนน้องโมชกทุกวันทำให้ผมต้องพัฒนาฝีมือเพื่อชกน้องโมคืน แต่ไม่สามารถชกได้เลย お願いいたします。อะไรเนี่ย はい。そうですね。TFT のプロプレイヤーを目指す方の、そうですね、指標となれるよう、特に日本サーバー、ถามเยอะจังอ่ะไปคุยที่บ้านไหมใจเย็นน้อง マイナーリージョンでは、ใจเย็นหนุ่ม プロプレイヤーを目指すプレイヤー自体が少ないので、 ใจเย็นรู้ว่าอยากดูเซต3ใจเย็นก่อน 自信を持って、เขาอุตส่าห์แชมป์2 สมัยให้แอร์ไทม์เขาหน่อยน้อง 存在になれるよう、これからも精進していきます。
within this smaller community in Japan and the APEC region that there is not that many players that are aspiring to become professional players. But also I want to really tell everyone that push and anybody can do it. And last of all, as I will try to keep doing my best to keep being an inspiration for new and upcoming players and continuing to show that a new level of professional play. แล้วผมลืมอีก Thank แล้ you ว so much, Title, for your time. Congratulations on your success and win, and happy birthday! ฮะอะไรวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ$150,000 ประมาณเท่าไหร่ประมาณ5 ล้านปะใช่ไหมประมาณ5 ล้านปะ Happy birthday! What a birthday present! I just want to say, I really think that Zeta Division really signed a monster. เดี๋ยวดูหน้าแชมป์สิว่าอยากคุยด้วยไหมถามจ้ะ They kept the team of ไทโทจะร้องไห้แล้วเพิ่งได้ที่1มาน้ำตาจะไหลแล้วชวนคุยจัง who also have a lot of finals ไทโทที่ experience. คุยดี We จะไป saw ลง those four-man Anybody talk a lot can do amongst it but each not other me and ฮ่า level each other up. ไทโทคะแนนน้อยกว่าลีเย่ทำไมถึงแชมป์ครับ มันเป็นหลักการของเช็คเมทครับ They actually do watch a lot of the CN stuff. คืองานแข่งเช็คเมทอะครับมันคือเราต้องขึ้นไปถึง20 แต้มก่อนแล้วพอเราถึง20 แต้มเรียกว่าการเช็คเมทแล้วหลังจากเราถึง20แล้วต้องได้ที่1เท่านั้นครับเราถึงจะแชมป์ถึงแม้ว่าเราจะได้ที่2ที่3ที่2ที่3ถึงแม้เราแต้มมากแค่ไหนเราก็ไม่ชนะอยู่ดีจนกว่าเราจะที่1 5 ล้าน1 แสนล่าสุดอ่ะตึงๆ Happy Birthday ครับจริงครับ Despite the success, despite the unimaginable level แต่ of ที่ success, จบ1ไงครับ two-time champion. จบ1แล้วมี20 คะแนนเท่ากับแชมป์ One of the finalists here, Balmion, who was inspired by jaywalking. มันเกิดไทเทิลวันที่9ที่ผ่านมาอ๋อเข้าใจละ Now with this second win, เฮ้ยอยากดูเซตใหม่แล้วแก I want to be an inspiration for all พอแล้ว to come. So this is a big open path for TFT for the future. Well, while Title may have put us under his spell with this win at the Magic and Mayhem Tactician's Crown, we are going to graduate and go into a new set of TFT into the Arcane. Let's take an exclusive look at what that set has in store. มาแล้วแกWhoa. What is it? I want to drink it. No, guys. We need นี่คือกล้องมันไม่ชัดแต่ว่าคืออะไรทำไมภาพมันไม่ชัดวะมันเป็นว่าถ่ายที่มืดเหรอว่าจะถูกปะ Hey Tacticians, and welcome to Into the Arcane, a set that lets you recreate, even rewrite arcane stories however you want. Play past and present simultaneously, activate unlikely alliances, or maybe even make everyone friends again. I'm Sean, Into the Arcane's lead designer, here to tell you about what we've been cooking up. This is the most arcane set ever, with a roster full of TFT exclusive arcane characters, traits that pull from every part of the arcane universe, and a mechanic that's, shall we say, transformative. มาแล้วอ่ะ Trade and Champs. First up, we've got a trait we couldn't possibly leave off the roster. They'd come after us if we did. The High Stakes Chimbaran Alliance puts the Eek in streak as you stock up and get powerful and highly illegal items from the black market. This crew is full of TFT exclusive champs, including Pal Silco, the backline blitzing Yordle Smeech, the chainsaw-toting tank Rennie, and our heavy hitter of a 5-cost Sevika, who randomly shuffles through abilities, including a flamethrower, extendo punch, thrash, and a tiny chance of hitting a jackpot. You can also pair Sevika and Vi with their Pit Fighter trait. มีแจ็คพอตด้วยอะไรวะเนี่ย Hits harder. More of a topsider? Join up with the Enforcers to hunt down wanted enemies. This trait gives bonus damage amplification plus more against wanted enemies.
When enforcers catch an enemy, they'll get even more power. This vertical trait has TFT exclusive characters like Steb, a frontliner who will sustain himself in อันนี้เหมือนคล้ายกับคลาวไดเวอร์มั้งที่เพิ่มโบนัสดาเมจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอกับตัวละครที่เป็นตัวที่เราต้องการจับมันจะดาเมจแรงขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าตัวละครที่ต้องการจับคืออะไรสกิลใหม่เกมโดของจริงอะเคลีเป็นตัว5 บาทครับเซนนี้ barraging enemies with physical damage and ปิ้ว dealing อุ้ยโคตรเท่ even more when an unwitting โค enemy ตรเท่ is caught เค in ลิ the นซูม If you'd rather conquer nations than criminals, look no further than Conqueror, which brings Mbessa and the might of Noxus to the convergence. As your Conquerors rack up takedowns, you'll get to open war chests full of loot. The more chests you open, the more powerful the loot gets, and your Conquerors grow อันนี้เหมือน more เค้ก powerful with อันนี้เหมือน each เค้กกับ war chest. อันนี้เหมือน8 บิตปะ Everyone's 8 บิตกับทำดาเมจแต่นี่คือค่าตัวละคร will kick off your comp as 1 costs, and 4 cost Mbessa will อันนี้ส่งท้าย8 บิ gladly ต hold on to the ค่าตัวเราได้ riches เราได้ wrapped ของ up in the late game. In her TFT debut, this Noxian warlord swaps between 2 stances on cast. The first gives her additional range and damage, while the other gives her the ability to dash to the current target, strike in a half circle, and slice everyone in the radius. So yeah, Conqueror's a lot of fun, and as a large vertical for the set, it's even more fun when you can devote more Conquerors to the cause. They don't even have to be Noxy. Garen and Mbessa are both 4 costs for our emissary trait, which only activates when you have just 1 or all 4 unique emissaries, each of whom grant different bonuses, things like attack speed, mana, or an aura of defensive stats. With all 4 emissaries on the board, you'll have achieved Runeterra-wide peace. Just kidding. All bonuses will drastically increase them. Next up, we've got a couple traits for those of you who are in your ungovernable era, starting with Rebels. These blue-haired devotees of a certain 5 cost have traveled from all over Runeterra to give their all to the cause. Upon losing a portion of your team's overall health, their signature smoke signal empowers surviving rebels with things like attack speed, health, or a brief board-wide stun. ก็คือเมื่อเลือดถึงจุดๆหนึ่งจะบัฟจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นบัฟให้ตัวละครในทีม 3 weapons to deal AoE damage with her flame chompers, strike and stun enemies in a line with her zap, and finally fire off a death rocket that deals massive damage toโคตรเท่จริงมีสกิล3 แบบ One last thing about Jinx. Even though she doesn't share a trait with Vi, you can pair up these sisters by using one of our team-up augments, a new type of augment that will bring relationships from the show into the game. And we couldn't forget Echo and the Firelights. Every few seconds, these slippery speedsters dash about the board, attacking while moving and restoring a percentage of the damage they take. Though there are only 3 Firelights, including TFT exclusive Scar, your foes may think there are more with Echo's ability that summons an assault of afterimages. อุ้ยเท่จังวะ We'll also have traits for the scientists, mad or otherwise, but I'll stick to Piltover's version of scientific progress for now. เฮ้ยอะไรอะ Harness the power of knowledge with Academy, a trait that plays like Exalted but for items. This one's for the big brains out there, featuring Heimerdinger, a ramping, rocket-firing carry, and Jace, a 5 cost for our Form Swapper trait. เฟดอะคาเดมี่เล่นเหมือนเอ็กซอลแต่ว่าโยนไอเทมไม่แทนก็คือไม่ได้โบนัสดาเมจแต่ให้ไอเทม The last trait I want to reveal is a bit of a blast from the past, with 3 more TFT exclusive arcane units. ตัวละครอาเคียนอีก3 ตัว Powder and Vander. Violet, Powder, These 3 Vander make up family, a small splash trade that's a great boost to any reroll comp, because family is stronger together. เป็นคอมครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วเก่งขึ้น There หมอ are คอมนิโล so many more traits and champs to discuss, but time is short, so I'll pass it to Singapore to discuss a brand new cosmetic type before we wrap things up with a reveal of our ไม่ second. มีละสแปมจริงพี่ว่าไงน้องชายเมื่อเกวียนลูกรักผมจบแล้วไหนอารีน้องโมไม่นะยังไม่เจอเลย Theo here. ไม่น่าอยู่แล้วดิ The art director for the cosmetics team, and we're so excited to เหมือน welcome ซูเปอร์เฟสไหม an ประมาณ entirely นั้น new style of คล้ายๆกัน tactician to the convergence. Unbound tacticians give us a whole new way to express champion fantasies and cater to a wider variety of player taste. While chibis are the adorable, humorous, and lovable TFT spins on your favorite champions,
Unbound tacticians เซสามมาวันไหนมา purest 20 ครับ embodiment of that champion at the height of 20 เดือน their นี้ power. And who better to let loose alongside a new cosmetic type than the loose cannon herself? Arcane Jinx Unbound will hit the อันนี้ convergence คือสกิน at เนาะ the start ถู of กไหม the set. ตัว This จิง new style brings a champion's เดี๋ unique ยวเวลาเซตถาม power เนี่ยอาลี fantasy อาลีผิด into ทีม every facet of the tactician, from their emotes to their run or cast animation to their splash art. Every piece will be grounded in the ultimate version of a champion's power, personality, and น้อง backstory. จิง The same goes for finishers, where we'll capture a pivotal piece of that character's story in a matter of seconds. In Arcane Jinx Unbound's case, we're reliving an unforgettable scene from the show. ไม่นะ14มาเดือนไหนเดี๋ยวได้ยินน้อง Yeesh, I hope everyone's okay. Anyway, this will be an evergreen tactician type. Who knows, maybe your favorite champion will be next to be Unbound. As for our dedicated chibi lovers, no need to fear. We'll still be releasing new chibis you've come to know and love. In fact, we're going to be releasing more than ever in the future. ทำไมภาพมันดูเหมือนเบลอร์ทุกอันเลยวะ With the launch of Into the Arcane, we'll be introducing Chibi Caitlyn alongside her mythic variant, Arcane Caitlyn. เฮ้ย And new mythic variants ซูม for ยิงโช existing ว์ chibis, เท่เกิน Arcane Vi and Firelight Echo. Absolute cinema. And what better place to hang out with all your chibi pals than our new mythic arena? Ah, the good old days. But this isn't your infallible father's last drop. As the game progresses, เซต15มา this กี่โมงเดือน arena 14มาเดือนไหน transforms แต่ละ not คน one, but 2 times, celebrating one of the most iconic settings in Arcane as we journey through Jinx's emotions in Season 1. Vander's warm, inviting version won't last long, turning dark under Silco's leadership of the Undercity. Finally, Jinx takes over, putting powder away for good, and the transformation is complete. Boom! This arena is for the Arcane fans out there, ไม่ค่อย ourselves included. So ดู we วิดีโอ hope ปี you love 90 it. แม่งดูย้อนยุคมาเลย Last but not least, we have a ผม new ดูจนผมรู้สึกว่า prestige chibi, one who นี่ตา loves มีปัญหา Arcane แล้วทำไมมันดู as เบลอ much as the rest of us do. Chibi Prestige, Arcane Superfan, เฮ้ย and จิมี่เพรสติกอาร์เคนซูเปอร์แฟนแอนนี่ใครเป็นแฟนแอนนี่หรือเปล่า We decided that our original trouble อันนี้ประกาศปิดตัวเกมเหรอครับไม่ใช่ประกาศเซตหน้าครับ super fan of the blue-haired girls. So this chibi and her Chemtectivers is the team's imagined version of Annie, celebrating her Arcane super fandom. she's definitely forcing rebel. โอ้โหเท่เกินแล้วเปิดโชว์ไปหนึ่งทีมุงวิงมากแอนนี่ Alright, I will send you back to the team in LA to walk you through the set mechanic. เมคานิกมาแล้วครับ The Anomaly ครับ Hey everyone, I'm Christy, the UX lead for Into the Arcane. I'm here with Ryan, the design lead for our set mechanic, to talk about how we brought the anomaly into TFT. Every game, at stage 4-6, you'll have a major decision to make. Choose one of your units to enter the anomaly, a powerful force that will transform them for the rest of the game. Just how they transform is up to you. You'll be able to re-roll transformation options for 1 gold, limited only by how much you can spend. Once you're happy with the effect, place your favorite unit in the hex, and they'll come out with the buff you selected. And probably be fine too. Mostly fine. Now you can only transform 1 unit per game, so choose wisely. This will be a permanent strategy-defining decision as you head into the late game. You can send anyone into the anomaly and be able to control, to an extent, how they are changed. Some options offer pretty standard power, tankiness, or utility, while others will have a more specialized, unique effect. Maybe you'll make Savika an assassin in the anomaly. We'll jump to the backline to unleash randomized and mechanized havoc. Or make your unit a bully so they can deal increased damage doubled against units with a lower star level. Take Cosmic Rhythm and your champion will no longer gain mana. They'll instead use their ability every 6 seconds. Those are just a few options of many, but regardless of who you select to enter the anomaly or what the outcome is, every champion in the set will work with every anomaly. With over 50 anomaly effects on release, there will be thousands of potential game-changing decisions. And with that, we'll pass it back to Sean for a hint on what's next. That was a lot. อันนี้คือระบบ But ดวง if ไหม you feel like something or someone is missing, that's because they are. อันนี้คือระบบดวงปะ Like we said in the beginning, Into the Arcane is the place to play Arcane stories, past, present, and future.
And this isn't the last you'll hear มัน from จะเปลี่ยน us. ตัวเป็น As บัฟ the พอ show ใส่แล้ว evolves, ไอเทม so บัฟ will จะ the หาย set. We'll be back soon with มัน more เหมือน updates for you มันเหมือน on กับว่า gameplay, the 4-6 open, ใช่ไหมเมื่อกี้มันคือ and 4-6 ใช่ไหม See you then. 4-6 มีระบบอโนมาลีเอาตัวเข้าไปแล้วมันจะบัฟตัวละครที่ใส่เข้าไป1ตัวให้แล้วเราก็ต้องเอาตังค์ของเรามานั่งสุ่มเหมือนกับห้องอะไรสักอย่างนึงเอาไว้สุ่มตัวว่ะคือเราต้องเก็บเงินไปถึง 4-6 เพื่อโลเลยเหรอไม่ใช่หลังคีฟเลยนะไม่ใช่ตอนคีฟเลยนะมันคือก่อนคีฟคือเราต้องมีเงินระดับหนึ่ง Wow, so much excitement coming out of that dev drop, and I'm so ไม่ excited มีความ to ซัมมอน be หร here อ with น่าจะต้องรอ one ดู special guest อาจจะ we've ยัง got มาไม่หมด with ครับ us เขา in ไม่ได้ส studio. ปอยหมดเลย Julian, one of these set เขาส่วนใหญ่ก็ชอบสปอยตัว designers 5 บาท into ให้ the เราดู arcane. กับเทรด What บาง does เท it รด feel like seeing your set realized on the screen like that? เข้า PB วันไหนน่าจะอีกไม่นานไม่น่าเกิน 3-4 วันน่าจะมาแล้ว We love the show so much, and getting to see the final version of everything it's really been incredible. Well, I love that you say we, because we also have another special guest that we are very excited to be welcoming to the broadcast as well. You just heard from Sean, and now we welcome Sean into the studio too. Sean, how you doing? How do you feel seeing all of that? Oh, it's so exciting. You know, we work in secret for so long, and then it's like amazing when it's suddenly out there for people to actually start, you know, seeing, getting excited for all of that. I'm so giddy. I was, every time I look at this, I get so giddy because I cannot wait to be able to play with those units, play with those traits. Clement, there's so much to break down from that. My favorite game, my favorite show, being married together in one set. I think that is an absolute dream come true for so many players. And I would like to start off by asking both Sean and Julian here, what are the sort of tie-ins we can expect from the show into the game? So this is the most arcane set ever. That's what we said the goal was, and everything we did, we tested against that goal. We have every character you would expect, so Jace and Jinx and Vi, of course they're all going to be here. But we also have 10 exclusive champions. We're so excited. You know, we were really happy when we made 2 exclusive champions in Inkborn Fables and when we made Nora in Magic and Mayhem, but 10, just so you get every shop will feel a little more arcane. It also means we could represent a much larger vast of factions. The Firelights get a trait, Chem Barons get a trait, Enforcers get a trait. It really just feels like every board is a moment pulled directly from the show. คือเขาต้องการให้ทุกอย่างมาจากอาร์เคนเท่าที่เป็นไปได้ก็เลยมีทั้งเทรดทั้งตัวที่มากมาย After seeing all of this, but I would love to นี่ ask จบยัง as ผม well, ไม่ kind ชั of วร์ what ว่ะ was your favorite lore to build ผมว่าน่าจะหมด around แล้ว for มั้ง this set? ถ้าให้ผมเดานะ Oh, I mean, there's so many characters that are just so much ไหน fun. นี่น่าจะคุยเฉย I really loved the way we brought in elements from all over the show. I think I particularly am delighted by how we brought in Powder and Violet and Vander from season 1. And so you get this dramatic contrast of the adult versions of those characters versus their child selves. I don't know. There's so many things that were fun to work on. If I could actually jump in here, the tone is very different for us. TFT sets are funny, they're jovial. Magic and Mayhem had so many great traits like bees. We are doing something completely different here. Arcane is a dark, gritty show, and so if we're making a set around Arcane, it's going to be a dark and gritty set. I think the overall high stakes of the set is going to feel exactly like this show. There's a lot of nail-biter moments. You know, and talking about the set in general, the most important thing I think a lot of people are waiting for are these new set mechanics. We saw a little bit of how the anomaly works on 4-6. มาแล้ว Can พูด you ถึงเซต talk เม to คานิก us about how impactful anomalies are and what do they actually feel like in an มันจะ actual อิมแพคต่อเกม game? มากแค่ไหนก็โหลก Anomalies ที่ชื่อว่า are really anomaly ที่เอาเข้ามา transformative. It's one moment, 4-6, it's always going to be 4-6, where you're going to be presented with an option and you can either re-roll it or you can put it onto one of your champions. And it can take a champion and really make it feel like your own. These are not items that everyone can build. These are going to be super niche effects at times. So Miniaturize turns the champion into an item. Mini-Me's summons 2 little copies and they all attack at the same time. Laser Eyes gives them laser eyes. Wow. And you put them in the front line and you're just blasting people, staring them down. They really break the bounds of what a TFT champion can do. Do you think they would be tied ขอ down สั to บอีก certain ได้ไหมฟังไม่ทัน composition? Because when we first heard it, our first question was 4-6 is a little bit later into the game. You're usually already sort of locked into a specific composition. And the first question from us is, well, am I just rolling for the anomaly that fits my composition? Or is there more chances to kind of pivot? I think there's going to be a lot of skill expression in the anomaly. You don't want to waste your gold. If you're burning 60 gold looking for the perfect buff, you are not going to have any economy in stage 5 and stage 6.
And so the best way to play it is to ask, how can I use the board I currently have and find something for the late game? Of course, putting a buff on your carry that makes them a better carry, very straightforward. Same with your tank. But there are also times when a utility one makes more sense. There's one called dual wielding. It gives you 2 items the champion would use. Super flexible, just take the 2 items and run. There's another one called dramatic entrance, which removes the unit from combat for the first 8 seconds, and then they come in and stun a bunch of units. So you actually want to put one of your tertiary tanks, one of your weaker tanks in, because you don't want your main tank to be gone for the first 8 seconds. So a lot of flexibility there, and I'm kind of wondering maybe what some of your favorite anomalies were to sort of เขาพูดประมาณว่า anomaly เป็นระบบที่เขาแบบออกแบบมาโดยที่มันจะออกมาแค่ 4-6 เท่านั้น I'm excited by how wild we were able to go with them. I think miniaturized เขาพูดอะไรประมาณนั้นนะแบบว่าออกมาแค่ 4-6 แล้วก็เหมือนกับว่าไอตัว anomaly มันจะเป็นแบบว่าเราจะต้องใช้เงินในการหาซึ่งมันก็ช่วยอัปเกรดบอร์ดให้ตัวละครของเรา1ตัวมันจะมีแบบถ้าเป็นทั้งแบบว่าตัว boost damage ตัวแบบว่าตัวได้ไว้บัฟตัวละครบัฟแทงบัฟดาเมจหรือว่ามันจะเป็นแบบ utility ก็ตามอย่างเช่นมันจะมีแบบว่าบางทีก็บัฟให้ตัวละครของเราแบบสามารถยิงเลเซอร์ใส่ตัวที่ไปจ้องตาเราได้หรือว่าจะแบบว่ามีตัวออกมาตัวเล็กๆออกมาช่วยยิงหรือว่าจะเปลี่ยนตัวเป็นไอเทมอะไรประมาณนั้นนะAnd so is there anything else kind of like that you can tease that you were excited about for Into the Arcane? We are really proud of Firelight. Fortici, the animation studio behind Arcane, did such a good job creating these long นั่นแหละแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ต้องแบบว่าขนาดว่าเราจะต้องแบบเอาเงิน50 บาทไปโลเพื่อหา anomaly 1 อันมันก็ต้องแบบว่าพยายามหยิบให้มันแบบเหมาะสมกับทีมเราอะไรประมาณนั้นมันไม่น่าจะ impact ขนาดที่เราต้องแบบว่ากดเพื่อหา BS ให้กับตัวหนึ่ง I do want to talk a little bit about the units and the traits that we've heard so far. Now that you mentioned Firelight here, what is the one for maybe new coming players? They've only seen Arcane, they're just getting into TFT. What is the newcomer friendly trait that you would recommend? Sean? Rebels and Enforcers are both ones where you're going to have an okay time if you just take every unit with it. You know, we try to make everything a little bit accessible, but I would not point them towards something like Academy or Chem Barons. Stick with Enforcers. ใครเข้มเทคเนี่ยเซต9ไหมอ่ะ We got some really interesting details about some of those traits, though, and so I think that's where maybe we up the skill level a little bit. Where is the skill expression going to come in then? If you're going to see some of your maybe top TFT players really get excited about พี่ชายตัดคลิปยังเซต13ยังไม่มีเลย So there are a lot of really high skill expression traits in this set. Academy will present you 3 items, ครั้งนี้ไม่มีเพย์เทส and you need to find the best way to use them. Sometimes you're going to play selfishly and say, hey, Ezreal's an AD unit, I got AD items, perfect. ครั้งนี้ผมไม่ได้เล่นเพย์เทส Selfishly thinking, actually, I think these items could go better on Jinx. เขาให้ปล่อยวันไหนผมไม่ชัวร์เสื้อเขาน่าจะปล่อยได้แล้วนะน่าจะปล่อยได้คนอื่น transformer effect in set 6, but across 4 units. And so deciding, okay, who needs to be a frontliner? Who needs to be a backliner? How do I use these champions? I think Academy is going to leave a lot of expression for players. Also, Chem Baron is our high-risk trait. We are really excited to make a new style of high-risk trait. This one is going to be very different than anything you've played before. It has elements of Underground, but I really think this is going to feel different in the sense of you want to put the items on Chem Barons. They get stronger for every market you skip. And so you have to decide, do I play 3 Chem Baron and keep the items, or do I play 7 Chem Baron for the maximum power? มีชาไหมไม่มีไม่มีราคานี้มีระบบแค่ anomaly อย่างเดียวก็คือชาหายไปแล้ว Taking a step back, we have some of these really fun traits. I wonder what the design goal for this set in terms of the traits and units really were. It does sound like you're trying to add a lot of build diversity into everything, that every game is going to be different. Is that the goal, or จะบอกนะว่าเลขคู่สนุกกว่าเลขคี่ We really wanted the set to feel very grounded in the world of Arcane. So every decision sort of started with how much can we infuse that flavor of Arcane, the characters, the world building into the trait itself. And ครั้งนี้เขาต้องการเอาเซตเอาอาร์เคนเข้ามาเป็นหลัก piece in other elements that you wouldn't see from the show. I mean, that's where I get maybe more excited about bringing the conversation back to some of the heroes that we actually got a chance to see in the preview. I mean, so many exclusive Arcane characters are going to be in TFT. Maybe what was your favorite? That we were so excited, like, oh, I cannot wait to turn so-and-so into a TFT champ. Savika goes through a very 4-6 นี่ข้อระเบิดแน่ใครเก็บไม่ดี
มันขึ้นอยู่ว่ามันต้องรอมากแค่ไหนอยากรู้เหมือนกันว่ามันต้องใช้เงินมากแค่ไหนในการซื้อแบบอันไหนคือดีอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีอันที่มันแย่แล้วก็โลไปแล้วก็ต้องโลผ่านหรือเปล่า We leaned into sort of the slot machine theme really hard, and so every time she casts, there's 3 potential abilities, multiple Jinx mods on top of it, small chance of a jackpot. So just so much can happen. That's a champion that I really fell in love with. I think family, the traits with Powder and Violet and Vander also did really great things for us. We love the first 3 episodes. They're almost a perfect movie if you just watch them on your own. And it allows us to give players their favorite champions. เพราะระบบเซต13เหมือนห้องพอร์ทัลอะไรสักอย่างห้องพอร์ทัลที่มันให้เราเลือกของแล้วก็ใช้ตังค์โหลดไม่คือนั้นเลยแต่ 100% เลยเจสพอเซต9ออกอยู่เซต10เลยไหมน่าจะไม่นะคิดว่าไม่น่าขอแล้วโดน463เว็บมันมาเลติกเอาพวกตัวละครมาลงแล้วใช่หรอ Yeah, but I know what I'm gonna do once I go back. Yeah, that sounds amazing. I did hear that we have a new kind of augment that sort of captures the idea between these relationships. Can you talk a little bit ต้องรอดูอ่ะเพราะว่า46มันก็ไกลแล้วนะเอาตรง So team up augments were an answer to 46นี่ไกลมากเลยนะเว้ยกว่าจะได้ถึง46แล้วเราได้เล่นอ่ะแมคานิกมันเหมือนกับเราเล่นเกมทั่วไปมาตลอดทั้งเกมถึงTeam up augments were an answer to that, where you take an หลัก augment, ของ it ยัดแครี่อยู่ดี unlocks a trait มันต้องรอดู trait, อ่ะ it เพราะ gives เขาบอก you ว่ามันมี advantage ทั้งบัฟ for ทั้ง that เป็นแบบ trait, ยูทิลิตี้ก็ and มี so you have like unique boards that you're getting set up by these team up augments. For example, we were able to bring back sisters ตัวเราได้5 บาท from มาก่อน 46 ผม Gizmos ว่า and โกงเอาตัว gadgets. 5 บาทมา So รับ there's a เออ reason to เป็น put มีโอกาส Vine Jinx on a board together and have them both powering each other up. That's so exciting. So can you tell us a little bit more about any of the other team up augments maybe that you're like, okay, this is one I had to put together. ช่วงเอคอนเรื่องระเบิดพวกหนีบอสโฟOh, please, Julian. Geniuses is Echo and Heimerdinger's team up augments. They are such a fun pair together. Echo's sort of awkwardness around Piltover characters in general. มันจะมีอะไรปะอันนี้คือผมว่าดีเทลลึกๆเมื่อกี้ที่เขาให้มามันหมดแล้วปะมันหมดไอตอนเมื่อกี้ปะไอตอนรอบที่แล้วที่เขาเอาพวกโชว์พวกแชมเปี้ยนตอนนี้มันน่าจะคุยยาวๆ It's so great to play them together. I would also mention one of my other favorites is one that puts Silco and Powder together and lets us tell the really tragic story of season 1. โอ้ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วบอกว่า Giving a reason to put them together. I don't know if any of us are emotionally healed from that. Yeah, at least we can still play Silco in TFT, even if he's not going to show up. Maybe, but when we're talking about augments, there was one big discussion about hero augments that we had from the dev learning article and such. I know this discussion, there has been a lot of pros and a lot of maybe cons about this. Where have the design team landed on kind of the hero augment design philosophy for this set? So we love hero augments. I don't think they're going to go away anytime soon. But with one-cost champions, we are moving them from gold to silver as just a way of saying, hey, look, you should not be relying on a one-cost into the late game for a gold augment's worth of power. They're still very fun. Singed gets to be similar to his Elements version, where he walks around and poisons everybody, but just with less power budget now. เขาเปลี่ยนที่ร่องเมน1 บาทไปเป็นของซิลเวอร์แทนที่จะเป็นโกเพื่อลดความเก่งของมันอาจจะหวังพึ่งเลทเกมไม่ได้จะสนุกไหมนะเริ่มได้กลิ่นดวงคนไฮโลโชกๆไม่หรอกมั้งเซตมันออกมาเพื่ออาร์เคดเลยนะเว้ยมันต้องดีอยู่แล้วบอกว่า I cannot wait to see that actually play out in action. I feel like there's so many unique things that I really want to be able to get my hands on when it comes down to this TFT set. But I'm really interested as well to kind of hear about your thoughts on the kind of skill expression just outside of maybe even making the game easier for new players to get into. We have so many huge Arcane fans that are probably also eager to be able to play TFT. Is there anything else that you might be able to share about maybe ways that you're hoping to make the game บอกว่าในท้ายเซตจะไม่ใช่รีโหลดเหมือน2 เซตที่ผ่านมา in a couple places. Encounters are going to be replacing portals. There's no longer that, oh my god, what are these 3 options? What do I choose here? Hey, 3 prismatic augments, go. And that's going to be a lot simpler for a lot of players. We are also doing a new item bench. So no longer you have to think, okay, I need to reforge, but I have 8 items on my bench. You have 20 item slots now, and reforgers and removers also stack, which makes it so much easier to manage your items. Oh, if you remember in Magic and Mayhem, we ไอเทมเบนมี20 ที่เราจะไม่มีปัญหาเก็บไอเทมไม่ทันแล้ว Good. We are changing it now. If you
hit a monster ใช่ไหม round ผม and ได้ยินถูกใช่ไหม you get a remover. And so by stage 7, you're going to have 7 removers. And we were only able to do that because of the new item bench. Oh, so you can fix all of your past mistakes.อะไรเซเว่นรีมูเวอร์นะผมได้ยินไม่ชัดผมได้ยินไม่ทัน I wanted to ask you about like the most fun positioning maybe that you've seen in the set so far, because that is always, you know, we're at Tactician's Crown. A lot of it does come down to the micromanagement. For those players with fast fingers out there that say this is maybe just a static strategy game, what do you have in store for them? I think the anomaly is going to really push players into a lot of directions. Sometimes you're not going to have your carry at 4-6, and knowing what to do with that is going to be a real moment of player choice. I also think that there are a lot of traits in this set that really do good things, like Form Swapper we mentioned earlier. บางที4-6คุณอาจจะยังไม่คิดแครี่ called Assassin. If you love that trait, guess what? It's back. You can roll for it. แล้วคุณก็ต้องหาทางแก้ปัญหานั้นยังไงล่ะในการใช้ anomaly The other thing that we saw in that dev drop was also being able to see a little bit on the รอตัว cosmetic ที่เหมือน side of ฟิน things. ดา We ต้นเซต gotta 12 talk นะครับ about ว่า these จะโมเข้ม unbound เข้ามา tacticians just a เล่น little ใน bit. ช่องอะไรไม่ทัน If ข you อง had a เต็ม bucket list and you wanted to see one become unbound, what would your bucket list be? Fiddlesticks. I think he's a perfect character for an unbound tactician because, yeah, you could try to make him a chibi, but it wouldn't really feel representative of his character or his power level. I think as an unbound champion, he'd be really, really cool. Sean? Oh gosh, Fiddlesticks is a great answer. I don't know, maybe Scion I พี่ใหม่ think เขา is จี a นแล้วงับ character เย้า who's สวยมาก really fun ใช่หรอ and doesn't really translate to a chibi very well, but would make a great unbound champion. That would be super fun to see. Okay, final thoughts from both of you. I know that everybody is so excited about Into the Arcane, and we have asked you a lot of questions. Wanted to give you the opportunity, though, to share any final thoughts that you are looking forward to sharing with the fans that are eagerly มีอะไรที่คุณอยากแชร์กับแฟนๆไหมครับ Congrats the title. I just wanted to make sure I got a chance to say that. And we've worked so hard on this set. We love the show so much. We've poured our souls into this, and I really hope you all enjoy the show. เราทำงานหนักมากกับเซตนี้แล้วหวังว่าคุณจะมีความสุขกับเซต You นี้ can see the passion from so many different teams, all of who really cared about Arcane and bringing Arcane ไม่ into ได้ the ฟัง game เลยนั่งเล่นอยู่ and มีไฟ letting players ไม่มี tell นา their ที own ลง stories. 5 And ดาวเค I'm สลิ just นเจ really สจิง excited เลอ to ร์ว see อง what วอล players ซาฮา do วา with เด it. ไคเซอร์ลัมโบเซวิก้าแอมเบซ่า Yeah, Sean, Julian, thank you so much for taking the time to join us. Thank you for sharing all of those amazing insights onto our next TFT set, Into the Arcane. Cannot wait to see your brilliance on the game itself. Yeah, thank you so much for your time. Thank you. All right, everybody. I think that's going to about do it here for the, well, Magic and Mayhem Into the Arcane waiting room Tactician's Crown, I think is what's going to happen here. But we want to thank everybody so much for watching the set finale for Magic and Mayhem, and we are so excited to see ผม you รู้แล้ว in the next set. ผมรู้แล้วพรุ่งนี้เรามาทำอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตอนเช้าเรามาอ่านสกิลเซฟ3กันดีกว่าว่าแต่ละตัวทำอะไรได้แล้วเดี๋ยวผมก็สตรีม GS ต่อแล้วกันหลังจากนั้นได้ป่าววะเดี๋ยวว่าผมทำเป็นคลิปแยกดีวะแต่ว่าไม่มีวิดีโออ่ะจะได้วิดีโอจังโอเคแต่จบละเผื่อใครอยากเอาไปอ่านก่อนเผื่อใครอยากไปส่องGBGS มีเคสลีนยาโสคาตาลีน่าครับเปิดเล่นดีกว่าได้เลยน้องโมไปแล้วคุณหนีแล้วทุกคนพักผ่อนดีกว่าวะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับคุณที่มาดูกันเจอกันตอนเช้าจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าหนีละไลฟ์แล้วก็ตัดมาลงคลิปก็ได้ไปแล้วบ๊ายบายครับ